Bora cynta sioe 2026 ac mae di bod yn fora arbennig. Sioe sy'n lleol i'r Sir Nawdd, Sir Frycheiniog, a Sir Frycheiniog wedi croesawu Cymru gyfan. Blwyddyn Brycheiniog yw i. Cyfrifyniad da fyna, yw e? Blwyddyn Brycheiniog. Mae'n anrhydedd enfawr i mi i fod yn llywydd dros Sir Frycheiniog a Royal Welsh eleni. Le arall yn y byd bydde pobl cefn gwlad Cymru eisiau bod oni bai yn Llanelwedd. Let us celebrate Prynhawn, its people, its heritage. Let us honour those whose sacrifices have shaped the communities we cherish today. It is with great honour I now officially declare the 2026 Royal Welsh Show open. Pobl Brycheiniog yn cael ei harwain gan lywydd y Sir Nawdd Gethin Hafard wedi agor y sioe yma yn swyddogol. Da ni wedi cael tân dani. Mae yna wres tân yn yr haul, mi fydrech sicrhau chi, a gwres hefyd yn y cystadlu ym mhob cylch yma yn Llanelwedd. Mi fydd na ddipyn o llgada'n gwylio'r cylch y gwartheg na at y ddiwedd Prynhawn, sgwn i pa fryd fydd yn mynd yn bencampwr y beef unigol. Dyna fydd y gystadleuaeth fawr yn y fan honno. Da ni hefyd yn edrych ymlaen yn fawr iawn at ddiwedd ydi ddifrando ar gôr ffermwyr Hawkston, pencampwyr Britain's Got Talent. Mi fydden nhw gyd yma yn y prif gylch i ganu i ni, a hynny yda ni'n darlledu yn fyw tan 6 o'r gloch. Felly mi gawn ni rannu'r cyfan efo chi. Ond mae yna lot fawr i ddigwydd rhwng rwan a hynny. Mae'n ddiwrnod mawr ynghylch y gwartheg. Mi fydd y limbs yn mynd o flaen y beirniaid cyn bo hir. Yn y sied gneiddio, y dull traddodiadol gyda gwella ydy'r stori heddiw. Ac yn y prif gylch y ceffyla hela i'w marchogaeth fydd nesa. A chofiwch, mae'r thrydia byw o'r cylchoedd unigol, y gogledd, y canol, a'r de o fewn y prif gylch yn para tan ddiwedd y cystadlu. Mi fedrwch chi ddilyn pob dosbarth yn eu cyfanrwydd. Mae'r manylion i gyd ar S4C.Cymru blaenslaes sioe ac mae ar gael yn fyd-eang. Mae'n tîm ni'n brysur iawn yn adrodd stori sioe 2026. Dewch i ni weld beth ydy hanes Eiron Pyw erbyn hyn. Mae yna ddywediad yn does, hiram byd fydd dyn byw, y mwy a wel a mwy a glyw. Ac yma'n ardal y ffymwyr ifanc, mae yna bethau rhyfedd iawn i'w gweld yma. Dwi'n mynd i wasgu fe am hyn, dwi'n teimlo'n fyr rhwng ddech chi gwaith. Pwy o ti? Iwan Lewis. Iwan Lewis. Sean Evans. Sean Evans. A beth ydych chi wedi bod yn neud, boys? Let us entertain you, yeah? Nathach chi entertainio? Well, a few laughs on, yeah. Didn't go quite to plan on that all day. That's young farmers. Oedd nhw'n chwer... Ti'n dweud bod nhw ddim yn chwerthin yn Well, they laughing at me, not with me, then, yeah. Faint oedd yn cymryd i wneud y gwell yn y bore? Oh, true bore. Bore. Doeddech chi off y stage, oeddech chi'n chwysu, oedd ein job galed, oedd hi? Oedd, galed iawn. Gormod egni i amser yma bore. Ond, ne, ddim yn gwybod pam. Chi wedi bod yn ymarfer dipyn? Dipyn bech. Un neu ddau noswaith. Dim ond un neu ddwy noswaith, ond na waith, wneud y costiwms i gychwyn. Ti sydd wedi bod wrthi? Ne. Ffodus iawn o rwy'n yn edrych ar ôl nhw. O ie, da chi'n rhaid shout-out i pwy... Prynhawn Llun. O, mae'n brysur. So hyd i'r bai bod chi'n edrych fel un mewn ffordd? Ie. Bai Prynhawn. Sgidiau fel na. Sgidiau fel na, ie. Lle gys ti afel ar hynna? Ti eisiau'r per? So ddim yn myndio per? Gynna i per sper yn cefn as, isio. Sgyn ti size 10 and a halves? Mae hyn asio blaen. Ti ba? Ti dwi'n yma? Ta beth, do. Dwi'n mynd i drio unwaith. Wali, ni weld pan mae'n edrych. Eita, gan i weld. Helpwch chi, boys. O, na ni. Na ni! O! Blam Mae ti'n mynd tan yno. Ta beth, Ti'n eich uwch, Dyna ni, reit debyg. Ar y dig. A gyda chi hwyl ni, boys, da chi'n joio'r cystadlu yma. Do, good crack, yeah. Young farmers, de. Pe mae'r ifanc, da chi'n siŵr o'n tynnu ref a bethau hefyd? Tynnu'r gelyn, ond dim eich. Ddim yn ysgidiau yma? Ie. Ysgidiau yma, ie. A stio a golod. Mae'n neis bod chi'n gael amrywiad, da chi'n gallu gwneud nonsens ar y llwyfan a'r tynnu ref, pob beth yn y canol. Mae o'n fudiad special, ond dio? Ynddi, ddim byd fel o'n agos. A rhai fi ddweud, bro ddyfu o'n i, dyffryn tanat, da chi,
oeddwn ni'n elynion pan oeddwn ni'n cystadlu stalw. Mae'n Maldwyn dyn ni heddiw. Maldwyn dyn ni heddiw. Wrth gwrs, ie. Ffrindiau, heddiw. Pawb, o'r un beth. Ydyn, hollol. Ffrindiau am y dydd. Ie, am y dydd. A'r nos. A'r nos, ie. Reit, boys, mae gennau gystadleuaeth lenni. Mae gennau... Pidwch â symud. Pidwch â symud. Mae'n job cerdded o'n efo un goes hirach neu llall. Dwi'n cerdded mewn cylchoedd. Mae gennau bodiwm. Dwsach chi am sash yw ffash? Na, ddo, mae hwn yn well anyway. Ia. Podiwm piw di hwn ar gyfer y bobl sy'n fwyaf ffasiynol yn y sioe. A dwi'n meddwl, dwi wedi bod yn edrych ar chi'ch dau, allai ddim gwahanu, felly dwi'n meddwl bod chi'ch dau yn mynd i fod y ddau gyntaf i gamu ar podiwm piw. Felly mlaen â chi, Efo'n gilydd? Efo'ch gilydd, ie. Efo'ch gilydd. Llongfachadau mawr i Sion ac i Iwan. Clap mawr ydyn nhw. A mae'r dorf yn mynd yn wych. Yn mynd yn wych. Top crowd, top crowd. Diolch yn fawr, boys. Diolch yn fawr. A iawn, pob lwc efo... Ai. Efo popeth wythnos yma. Ac i ti gyda gwaith. Gwch chi fynd, dwi'n rhaid i'n drewi. Mae 'na sylwebeth Saesneg ar gael. English commentary is available on this programme and on our main ring webcast. Depending on your device, either press the red button or use the audio selection option. Any problems, contact the SLC Viewers Hotline. Wel, wy'n rhedeg o un cylch i'r gylch arall fan hyn, o un adran i'r llall ynghylch y gwartheg, a mae yna gystadlu penny gamp yma. Y gwartheg gorau dwi wedi gweld yn y sioe ers 10 mlynedd a mwy, a Glyn Howardson o Nant Glyndimbych, fydde ti'n cytuno fo hynna ar draws yr adrannau i gyd. Mae'r niferoedd ar ei fyny ar safon yn anhygoel. Yndi, mae'n job. Allwch chi'n curo sioe Prynhawn am y safon o'r gwartheg yma. Mae anhygoel. Wel, nos ysbyd ar y dosbarth yma, mae o'n dosbarth criw ofnadwy. Ie, nôl gyda'r heffrod limousin ni nawr. Heffrod o bosib bydden ni'n disgwyl bod y rhan fwyaf ohonyn nhw yn cario llom. Bysa, sych chi fel o ran i'r oed yn wan. Bysa, sych chi fel o ran yr oed yma, mae'n power yma'n does ydyn. Mae'n wartheg yr safon o fyma. I ni'n gweld y beirniad Chris Penny o Gwernyrchain Powys yn wr profiadol yn gwybod i stwff dim dwywaith am hynny, ac yr heffer fach yma'r un gyntaf mae'n edrych arno 3-1-7. Bart yn arwen yn dangos ar ran Sarah Jackson. Beth am yr heffer yma te? Sbiwch y power yn ni ar tops ar ni'n de. Na, mae hwnna'n gyfl ond ydi wedyn. Mae'n cerdded yn dda, mae'n cerdded yn rhwydd. Dal i ffen yn dangos un yn y dda, ynddo fi? A'r clysiau lugs maen nhw'n gael hwnna, mae'n dangos i hun y dda, ynddo. Ond mae da ti fachan dan i dangos i. Profiadol, y daes. Mae'n hen goes ar y job, ynddo. Ydy. Mae hwnna'n heffer. Dyna chi lid da honni fyna nawr yn dyfed sefyll. Wrth i ni weld yr heffer nesaf. 388 yw hon, y teulu Jones, Sherry Virginia. Mae hein ydo wastad dangos safon uchel o wartheg. Ond falle'n colli chydig bach mlaen at yr ysgwydd o ran y top o bosib. Yndi, ddim gymaint o pŵar ar un gyntaf na gweis, ond... Yn heffer o safon. Yndi, chwarter ôl dda gen i'n does, mae'n sefyll o dda fan yma. Ydi. O, war teg, mae Chris Penny'r beirniad, mae wedi bod yn slic iawn yn ei waith eddi. Yndi. Mae o'n gwybod beth mae osio, yndi, wedyn. Pan mae gennych chi beirniad preifadol fath o fo, diolch yn hir yn mynd trwy waith. A mae'n ei gwaniaeth pan mae dati rhywun yn beirniadu sydd wedi arfer a dangos hefyd. Yndi. Mae e'n gwybod bod pobl ddim eisiau aros yn rhy hir efo'i gwartheg. Yndi, yn union. O dan y tywydd yma hefyd ar y modau. Yndi. Mae e'n ymwybodol o hynny bod angen, felly. Yndi, mae'n rhaid straen ar y gwartheg. Yndi, mae yn, yndi. Ac yr heffer nesaf, yn mynd i ddod i fyny ato fe. Chi top da i hon unwaith eto. Chwarter ôl na, yndi. Winfield Park dim oedd yn nesaf yn dod i fyny. 389, Jenkinson, Winfield Park, fe Dani. Fer Dani hyd yn oed yw enw hon. Dyma chi effer o steil yn ni. Power yn dos. Beth am y ffordd maen nhw'n cerdded, mae hynny'n hynod o bwysig i'n effrodd ifanc ma'n dwi hefyd. Fydd Chris fydd o'n watcho'r ffordd nhw'n efo'i coesau nhw felly. Yn bwysig iawn cael ni fa, cos mae ddech chi magu o hein. Magu teirw, mae rhaid i'r teirw allan o'n fod yn cerdded y rhwydd. Ie, rhain wrth gwrs i'ch atgoffa chi'n heffrod wedi geni rhwng y cyntaf Awst 2023 a Mehefin 2024. Felly fe nhw'n heffrod fydd yn lloi am y tro cyntaf, sy'n ni'n meddwl bod bob un ohonyn nhw, mae siŵr fel wedi sy'n gynharach yn cario llo. Yndi, sy'n chi fel bob nhw bysa. O edrych ar ei maint nhw, ynddo fe? Bysa. Ond mae hon yn heffer, glwsod nadw. Mae'n llawn yn dydi.
A mae yn llawn. 7 effer yn y dosbarth i gyd, felly tipyn o waith mynd yn y dosbarth yma, felly dewch nôl ato ni am y canlyniad yn y man. Yn rhan ogleddol y prif gylch, adran y ceffylau hela yw marchogaeth, sydd dan ein sylw, ac mi drwy David Oliver a Beth Simons yn gwylio'r cyfan yn fan hyn, ac Beth, i fod yn deg, dosbarth eitha cryf i'r rhai pwysau ysgafn, achos dyn ni'n gweld o flwyddyn i flwyddyn, mae yna amrywiaeth yn y nifer sy'n cystadlu yma yn yr adran yma. Oes, mae yna, a fi'n credu mae hwnna'n rhywbeth i glodfori y beirniad fi'n credu bod nhw wedi denu cymaint o bobl ymlaen a safon hefyd. A mae'r ffaith bod y sioe yn clasio gyda y Royal International fi'n credu hefyd yn effeithio'r dosbarthiadau yma mwy na bydden nhw'n effeithio'r dosbarthiadau Cymreig gan fod lot o gynhyrchwyr y cyffylau mwy yma yn hoffi mynd lawr i Royal International hefyd. Dyna'i prif sioe nhw de. Lle mae gyda ni Ann Cathwar ar y brig ar hyn o bryd gyda Victoria Bertarelli. Mae wedi cael pell llwyddiant yn y cylch fan hyn o blaen fel ceffyl rasio. A nawr yn gobeithio fydd yn aros ar y brig fel ceffyl hela. Mae fe wedi cymhwyso ar gyfer sioe ceffyl y flwyddyn eleni am y tro cyntaf gyda Victoria, ond wrth i bodde wedi ceisio ers sawl blwyddyn, a fi'n siŵr fydd hi'n gobeithio fydd hi'n aros fyna. Maen nhw'n mynd am wac fach, a fi'n siŵr fydd hi'n teimlo'n eitha nerfus ar hyn o bryd. Ti'n gwybod fel mae'n teimlo? Ynddo. Mae'n adeg eitha boenus yn dydi o, os ydych chi'n cystadlu. Ydy'r ceffyl yma wedi bod yn llwyddiannus. Yn diddorol Beth, un llygad sydd gen fo? Un llygad, wedi colli llygad cwpl o flynyddau nôl. Fi'n llawn edmygeth am y par yma, gweud y gwir, achos mae ar ei drydydd gyrfa, mae wedi bod yn geffyl rasio, wedyn yn geffyl hela, a nawr yn geffyl sioia. A fi'n credu mae'n gamp i allu wneud y tri peth de. Mae'n debyg Beth bod o wedi cael ei dynnu fewn yn gyntaf. Do, a mae gwen mawr fyna ar ei gwynebu. Fi'n siŵr fydd hi'n falch tu hwnt, a chi'n gweld yn edrych neu'n troi yn ôl. Fi'n credu fydd e'n disgwyl treat fach, falle na pan mae'n edrych yn ei ffoced. Na ni, oedd e'n gwybod bod e'n bod yn gwybod. Ie, na ni. Chwarae teg iddyn nhw, fi'n bles iawn dros dyn nhw. Victoria Bertarelli gyda'r y ceffyl yma Ann Cathwar. Wrth y march Turtle Island ag allan o Money for Buttons. Wrth gwrs, Victoria hefyd ddim yn gwneud y cyffylau fel swydd, felly mae'n bach yn fwy sbesial eto bod hi wedi gallu cystadlu yn erbyn bobl proffesiynol wedyn i gael y llwyddiant yma. Dyn ni wedi sôn yn gynharach am yr elfen yna Beth. Mae'n anodd iawn i rheini falle sydd yn cystadlu ac yn neud hyn fel hobi i cystadlu yn erbyn rai sy'n broffesiynol. Ydy, mae. I raddau, falle, yn ymarferol de, mae lot yn anos yw achos chi'n gorfod gweithio'r cyffylau rownd y gwaith ac yn y blaen, ond mae Victoria wedi llwyddo bore yma. Victoria Bertarelli yn gosod yr hosglwm goch y wobr gynta yn y dosbarth yma i'r ceffylau hela yw marchogaeth y pwysau ysgafn gyda Ann Cathwar. Llongyfrychiadau gresog i Victoria Bertarelli yn ennill y dosbarth yma i'r ceffylau hela yw marchogaeth pwysau ysgafn gyda'r ceffyl Ann Cathwar.
Croeso nôl i chi at Gylch y Defed ac at bencampwriaeth Defed Bryniau Ceri. Anthony John, chi nôl da fi. Helo. Yn caro llygad ar y cystadlu nawr. Mae hon yn gystadleuaeth gyffroes iawn. Pencampraig, y sioe gyfan swyddefrog yn y cylch o eiddo Eli Owens, y ddafod flwydd. Na fe, mae di ennill y prif campwriaeth y rai fenwod heddi, a mae lan yn erbyn hwrdd blwydd, a hi sy'n perchen hwnna hefyd, so... Diwrnod Owens Woodhouse Henffordd yw i heddi fan hyn yn y Ceri. Definite yn wir, ie. Yeah. A ni'n gwybod mae'r tad Eli John Owens, mae fe'n gwylio gytre yn carw llygad barcud ar y cystadlu, a ni'n dymuno dda i John yn gwylio o adre. Ie, mae'n siŵr watcho'r teledu nawr, a mae'n prowd iawn o'i ferch yn ennill y pencampwriaeth yma heddi. Mae John wedi bod yn bryd o Ceris a'i dad cyn do fe. Mae Woodhouse yn enwog yn y bryd o Ceri, pob un yn abod Woodhouse flock. Fel Anthony John hefyd. Wel, sa'n gwybod beth yna. Dau o hoelion 8 Ceris byddwn ni'n dweud. Sa'n gwybod. Ond y fe, dydd Owens yw i, ond beth sy'n mynd i gael i? Ydy'r ddafa flwydd yn mynd i dal i thir, neu ydy'r hwrdd blwydd yn mynd i gael i? Sim lot rhywun nhw, mae rhaid fi fod yn onest, mae blwyddyn yn hwrdd smart, ond fi'n meddwl y dafod blwydd sy'n mynd i mynd â'i heddi tro fi'n meddwl ni. I feddwl bod hon wedi ennill pencampwriaeth y Ceri yn Sioe'r Ucheldir a'r par hyngfryd, a wedyn ennill prif bencampwriaeth yn Swyddefrog. Mae dal yn edrych yn siarp. Wel, odi, mae'n lwcus mewn ffordd achos mae dim ond wedi dechrau'r season Showground yn ddiweddar, chymod. So ni wedi gwneud y shows gynnar, so felly mae yn ffresh, a fel i gweud, so, a maen nhw'n gwybod fel i gofalu amdano nhw, so ni wedi cael season galed mor belled, ond ar ôl heddi ar gres hyn, falle bydd hi'n waniaeth. Falle fydd hi'n cael ymddeoliad hapus ar ôl heddi, falle. Falle retire on the top, maen nhw'n gweud yn dweud. Reit, geri weld. Na'r fi'n credu bod y beirniad Will o Sir Benfro. Fi'n credu bod e wedi gwneud i benderfyniad. Mae fe'n siarad ar stewardiad, ond dyw e heb rhoi'r rhibannau eto. Na di. Mae dal yn crafu pen. Cadw'r i gyd ar flaen yn trad. Wel, na fe. Be sy'n mor arbennig am y ddafod blwydd i chi? Wel, mae markings i'n byrffeth i dechrau off. Mae siap i ffenni, mae glistedd i lan top. Fi'n leicio y dafod Ceri yn lan rhynt y glistedd, ddim di a pethau fan ni. Sim di yn ei chorffi o gwbl. Mae goesedd wedi marco'n byrffeth. So, sim lot i gweud bod rhywbeth yn wrong i'n arni, chymod. So, chi'n cael perfection yn unrhyw beth. Ond so ni bell off, dwi'n meddwl, i fod yn onest. A hefyd, mae rhaid gweud hefyd, mae Eli, mae da hi dafod flwydd lan ynghylch y Texas yn beirniadu ar yr un pryd. Mae di ennill dosbarth y Defed blwyddi, dosbarth cryf ofnadw. A mae'r bencampwriaeth, fi'n gweld hi'n edrych draw. Mae'n edrych i weld beth sy'n digwydd ym bencampwriaeth y Texas hefyd. Mae Gwen ar ei wynebu, falle mae'n gwybod mwy na ni. Ie, falle Gwen, achos i ni ar penny siar y cylch. Mae'n anodd gweld popeth. Ond os eithi a hwnna hefyd, bydd yn tipyn o fraint yn bydd eich ymwod. Na un peth mae'r teulu yma'n gallu gwneud yw troi stoc o safon. Nelldiol, wedi bod eriod, chymod. Maen nhw'n enwog amdano fe, so. Ond ar safon mae rhaid ni gyd i dod lan ni, chymod. Nhw yw'r, fel mae'r Saes yn gweud, y benchmark. Wel, dyma ni, maen nhw'n cael trafodaeth. Maen nhw wir yn dal lan i nôl fan hyn nawr, yn dyn nhw i feddwl. A maen nhw'n mynd amdani. Ydyn nhw'n mynd am y ddafad flwydd. Pwy a wyr? Cawn ni weld nawr. Ydy we? Odi. Ydy! Diolch o gael ar chi, Anthony. Diolch o fawr. Diolch yn fawr iawn. Eli wedi gwneud i fan hyn yn ennill gyda'r ddafod flwydd wedi gwneud i. Unwaith yn rhagor. Arbennig glei. Sioe i'w chofio i deulu'r Owens. Eli, congratulations! Oh. Wow. I've just gone Texel champion as well. I know, because we've been watching back and forth. So your yearling has won the Texel champion. Yeah, I can't believe it. This is, well, yeah, you don't dream of this because you don't think it'll ever happen. But... And it's happened on the same time exactly then. I know. So a moment. Yeah, it's been a very busy few weeks, but God, it was worth it. How did you do it on? Not really sure. We get on really well as a team, and none of us could do what we do without each other. I'm very lucky, yeah. And I know Dad is watching at home. Yes, yeah, hopefully he's got the TV to work. But yeah, we're keeping him updated with phone calls, and I think he'll be quite proud. So how does it feel? Royal Welsh Texel champion, 2026, and Kerry Hill champion? One would have been lovely, but this is amazing. Yeah. The icing on the cake. Yes. Thank you so much. Well done you. You deserve it.
Mae'n prysuro yn y neuadd fwyd yma, a prysuro neithi, a dda'i sicrhau chi yn ystod y dyddiau nesaf. Dyma gornel cywain, cornel da ni'n hoff iawn ohoni, lle mae yna fusnesau bach yn cyrraedd y sioe am y tro cyntaf. Mae Fion Jones yn fan hyn sy'n gweithio i cywain atgoffa ni o'r math o gymorth da chi'n ei roi i'r busnesau bach yma. Mae cywain yn brosiect wedi ariannu gan Llywodraeth Cymru, a ni'n rhoi cymorth busnes i gynhyrchwyr bwyd a diod o Cymru, cynhyrchwyr newydd, sbon, hyd at cynhyrchwyr sydd wedi sefydlu yn mwy hirdymor. Ond heddi, mae gyda ni 4 cynhyrchwyr newydd o Gymru. Erioed wedi bod yn y sioe fawr o blaen. Dim ond am heddi. 4 arall fori, 4 arall i mercher a dydd iaith o 16 i gyd. Ie, digon i weld. Gynnyrch newydd yma sy'n hynod o gyffroes mewn gwirionedd. Felly beth oedd ni'n ddechrau fan hyn efo'r y Kilted Dragon Distillery. Kilted Dragon. So mae hwn yn distillfa o gas newydd, distillfa o Gymru, ond gyda twist o'r Alban, gan bod un o'r perchnogion Marie yn dod o'r Alban. Marie. Croeso i Gymru. So you're from Scotland? I am originally from Paisley. Moved to Wales when I was 8 because my mum's originally from Cwmbran. So yeah, I lost my accent because no one understood me. You don't sound Scottish at all. Not at all, unless I'm angry or drunk. Oh, and probably this would help. Yes, absolutely. Tell us about the product. Kilted Dragon been going for 14 months. We've tried to introduce both Welsh and Scottish flavours into all of our spirits. Our best seller is probably the spiced rum, which has got Welsh cake in it, and Scottish tablet, which is very different. We've got a Welsh agape, which is tequila, but we can't call it that. So that's filtered through anthracite, which is my Welsh call from Bettersea Coed down in Ammanford. So yeah, so we've got quite a few good things going on. And what are your hopes today now that you've got this stall in the food hall? Just to sell a lot. Just to keep growing and sell a lot, yeah, absolutely. Any tasters? Absolutely. Oh, we'll come back later. It's a bit early for that. We'll come back later. Fion, mae siopio'r poteli yn wahanol ac yn ddifyr. Ydych chi'n helpu fo'r math yna o beth o'n brandio? Ydyn, ie. So, cymorth brandio, cymorth ymchwil y farchnad, cymorth dylunio hefyd, trwyddo i gwerthu a sut i sefydlu ar gyfer sioe fel hyn. A rwan ta, pwy di'r stondin yma? So fan hyn, mae gyda ni Monarch's Cheese Crackers. So gwmni o Geredigion, o Llandysul, a maen nhw'n neud y crackers allan o gaws Prydeinig a Cymraeg. A dychwn ni gael hanes. Hello. Hello. What's your name? I'm Greg. And? I'm Alex. Pleased to meet you both. Nice to meet you guys. I like your hat. Thank you very much. Yeah, you need a hat on a day like today. How's it going? So far, it's awesome. We've been here. This is the first time we've been here, I wanted to say. Yeah. And it's quite exciting. Everybody loves the product. And what are you telling everybody about your product? They are crackers, but these crackers are not cheese flavored. They are made only out of cheese. One ingredient, it's oven baked, and it's a healthier alternative to regular snacks. And is it one particular cheese? We use a variety of cheeses. We even have Welsh cheeses from cow's Kenner. Yep. We have cheddars, red Leicesters, and ones with organic seasoning. And you can find all our products online if you look for Monarch's Pure Cheese Crackers. Great, gwneud yn fawr iawn y bob cyfle fan'na. Pob hwyl i chi yn y sioe. A mae hwn yn rhywbeth yn ddirbryd meislor iawn. A'i fan'na mae'r pwyslais rwan ti'n gweld lle mae'r cwmni yma'n mynd? Ydy, mae lot o bwyslais ar chi'n gweud y berbrydiau, a'r bwydydd mwy iachus, yn dod o polisi, ond hefyd yn dod o gofynion y cwsmer, hefyd pobl yn chwilio am pethau sy'n hynod o flasus, ond hefyd sy'n helpu bach mwy iach hefyd, ond ddim yn compromise o ran blas a safon y cynnyrch chwaith. Ti am blasu? Diolch yn fawr iawn. A Fion hefyd? Lyfli, diolch Alex. Diolch yn fawr. A mae hwn dim ond caws. Na, dim iechyd da. Ti'n dweud cheese. No, of course cheese. Oh, very crunchy and very tasty. Fel o Greg yn gweud, chymod, caws yw yn dweud, just caws, na chi'n rili cael am y blas. O, na'n hyfryd. Sioe dda i chi gyd. Dyma ni lawr yn fanna gan Elfed Jackson yn y cymal cynderfynol ma o'r cneifio gwella agored, cneifiwr arbennig o gyflym a thaclus sydd wedi cynrychioli Cymru ers blynyddoedd bellach. Felly pwysig enno ni yn ei herio fo, wel ar un mae Maureen Cade o Ffrainc, Andrew Mudge o Loegar ar 2, Elfed i hunain ar 3, Clive Hamer ar 4, Rhydian Evans ar 5 a draw yn y pen draw mae
Frederick Bonestro Iseldiroedd ar 6. Felly dyna nhw'r cystadleuwyr i chi. Yr her ydi cneifio 4 o ddefed llawn gwlân penfrith. Felly dipyn o her. Dyma fo, Clive Hamer o fan hyn yn gorffen i drydydd dafad. Ynta, yn dal record byd am gneifio 8 gyda Gareth Owen Cwncloch. Felly dipyn o brofiad yn cael ei arddangos yn fanna yn sicr. Wedi cneifio 397 o 8 mewn 9 awr. Dyna ni lawr a hwnna. A mi fydd yna feirniadu, mae'r beirniadu yn eitha cymleth i ryw raddau. Mae yna feirniadu cyflymdra ar y llwyfan y fan hyn, ond hefyd maen nhw'n beirniadu yn y gorlan ôl ar y diwedd cyn dod i'r penderfyniad. A wedyn mae'r sgorfyrddau uwchben bob cneifiwr yn troi'n goch pa mae'r canlyniad wedi i'w benderfynu'n derfynol. Rhydian Evans ydy hwn, ta wedi cynrychioli yng Ngharfan Cymru dros y blynyddoedd ac felly wedi cael profiad o gneifio ar hyd a lled y byd. Chydig o drawiadau ar ôl genddo fo. Lle mae o arni tybed o'r gymharu ag Elfed Jackson. Rhydian y fan hyn, yr ychydig o drawiadau gawn ni weld. Mae o mewn am un ddafad arall ydy, ond ble mae Elfed Jackson? Elfed Jackson, tra bod Rhydian yn dod a'i bedwerydd ddafad allan, eisoes yn troi ar gyfer yr ail ochr, yr ochr gyflog o'i bedwerydd ddafad. Felly mae o'n hedfad drwyddyn nhw. Elfed Jackson ar 3 ydy hwnnw. Andrew Mudge wrth i ochr o wedyn. Tybed lle mae George Mudge i dad o eleni. Welson ni'r ddau o'n nhw'n herio i gilydd dros y blynyddoedd, ond falle bod George wedi penderfynu rhoi'r ffidil yn y to neu'r gwella yn y daflod. Be bynnag mae hynny'n ei olygu. Andrew Mudge wedyn, ond y llygad i gyd o ran y gynulleidfa rwan, a nine'r camerau ar Elfed Jackson y fan hyn. Chydig o drawiadau ar ôl ganddo fo, ac wedyn mi fydd o wedi cwblhau'r ornest. Pawb yn cadw llygad felly ar gweddill y rhes. Neb yn agos ato fo. Andrew Mudge fel arfer yn crocio ar y drws a'r stondin dau Maureen Cadei dipyn bach ar ei holi ond yn cneifio'n daclus dros ben ond dyna fo. Bwtwm coch, Elfed Jackson unwaith eto, Bryce TD ar y map o ran cneifio drwy'r byd. Elfed Jackson ydy'r enw fan hyn yng nghanolfan gneifio meilion o ran cneifio gwella agored. Wel, dyma ni te, mae'r canlyniad ar y ffordd. Chris Penny wedi bod yn beirniadu'r dosbarth yma i'r heffrod ifanc sydd yn cario llo mewn llo. I ni'n tybio ac i ni'n credu bod y rhan fwy ohonyn nhw yn cario llo ac am ddosbarth. Mae yna 7 o heffrod eithriadol yma o'n blaenau ni. A Glyn Howardson o Nant Glyn Dimbych gyda fi o hyd bobl bach. Mae wedi gwneud gwaith da, Chris, yn hon. Mae yna heffrod o'r safon, does. Dwi'n meddwl oedd ni'n hyn di pigo'r heffer sydd wedi cael ei sefyll yn ail, ond wrach fe bach yn ysgam o ran ar nifel, ond mae'r heffer gyntaf yn eithriadol yn dydi. Teulu Jenkinson, Winfell Park Ferdani, ac yn enw adnabyddus Winfell Park ydyn nhw yn y meysydd, yn y cylchoedd Limousin. Ond hon sydd yn yr ail safle wedyn, ar hyn o bryd, ynddo fe? Heffer Melanie Alford, hwnna'n heffer drws. Ond dyna ni'r heffer sydd yn y safle cynta. A dwi'n meddwl bydd Chris yn newid i feddwl na beth. Na, mae'n cadw i'w... Unwaith mae wedi gosod o, diolch yn newid na wedyn dwi'n meddwl, nachdi. Dwi ddim yn nabod y gŵr bonheddig sydd yn arwen yr heffer yna, 389. Ond mae fe'n ei gwaith da. Ynddi, a Stockman Jenkins yn stio onda wedyn. Sy'n dal i... Mae o'n nabod i waith o dda. Dach chi'n edrych, mae hi'n dangos un anwyd o dda yn dwi, ti'n mo? Oedd hi'n gwylio'r beirniad hefyd, yn dweud. War y teg iddi. Edi, mae'n edrych at stiwardiad. Wel, llonggolchiadau mowr iawn felly i'r Jenkinsons wedi mynd â hi yn y dosbarth yma. Dosbarth arbennig iawn, Glyn. Arbennig iawn, yndi. Heffrod werth i gweld. A wedi cael modd i fyw. Yndi.
Croeso nôl i'r prif gylch, lle mae'n llyged ni nawr ar y dosbarth arbennig yma, sef y ceffylau helaw marchogaeth, i'r cysig a'r adfyrch, 4 o'd a throsodd. Pwysau canolig sy'n o'n blaen ni fan hyn. Y doi sy'n beirniadu, ni'n gweld nhw fyna ar y llaw chwith. Y chwith pella, mae William Moran, neu Billy Moran, yw ffrindiau. Ie, ac wrth gwrs, a Sarah Chapman wedyn yn eitha lleol i ni adre o Llanidloes yn beirniadu'r marchogaeth ac y ddau o'n nhw yn brofiadol iawn ac i fod yn gwbl deg iddyn nhw wedi denu nifer o gystadleuwyr yma heddiw ac hefyd llwyth o rhai newydd ac ansawdd dda hefyd. A mae hwnna wastod yn byth braf i weld pan i ti'n gweld y gwad newydd yn cyrraedd fel ceffylau. Yndi. Wel, ethon nhw i edrych ar yr ail. A mae'r trafodaethau sydd wedi bod rhwng y ddoi yma wedi bod yn eitha dwys, yndyn nhw. Maen nhw'n dod nôl at ei gilydd yn aml, maen nhw'n cadw fynd a cadw i gyd weithio trwy'r cwbl. Wel, yr un sy'n gynta. Mi oedd na ryw drafodaeth rhwng Sarah a'r ddangosreg. Ddigwyddodd rhywbeth yn ystod y beirniadu marchogaeth. Sarah ddim cweit yn hapus efo. A gaethon nhw look bach ar yr un oedd yn ail. Falle fydd na newid, dwi'n cweit yn siŵr. So eisiau golwg arall? Ie, jyst i cael gweld nhw unwaith eto. Da ni'n gweld bod nhw yn trafod ac yn pwyso mesur yna. Yn credu hefyd bod i werth i ni sôn am y gwaith gwych mae'r stiwardiad yn neud drwy gydol yr wythnos pan maen nhw'n cydweithio gyda'r beirniad. Yndi, mae yna llwyth ohonyn nhw ym mhob cylch, pob un a swydd penodol i wneud yn siŵr bod popeth yn rhedeg yn esmwyth. Ac mae'n debyg bod Lisa Jones falle wedi cael ei... yr un yw'r safle, dwi'n meddwl. Lly fan hyn, Cwmeidwy Spring Salw sy'n o'n blaen yn nawr. Dal i bendroni. A dipyn o newid wedi fod. Trwy gydol y dydd yn dos. Oes, chwarae teg. A mae hynny yn ardd y cad, dwi'n meddwl bod y beirniad, bod nhw ddim cweit wedi mynd cystal i'r... Ie. Bod rhai wedi implesio mwy na lleill gyda'r cydymffurfwyr am marchogaeth. Ond mae'n debyg te Lisa Jones, Cwmeidwy Spring Salw, sydd yn mynd ar wobr gynta. Mae Billy Moran wedi bod yn chwarae dyn ni, mae wedi bod yn diosgu het troi yn ôl mlaen. Diosgu het. Wel, dwi'n meddwl yn y byd yma bach mwy mae o'n neud efo'r pob un o'r arddangoswyr. Pob tro mae un yn dod allan, mae het yn dod off yn ôl mlaen fel parch. Wel, Lisa Jones o Old Walls. Lawr ar y gwyr. Felly mae'n derfynol. Cwmeidwy Spring Salw sydd yn mynd ar y wobr gyntaf yma yn y dosbarth i'r ceffylau hela yw marchogaeth a pwysau canolig. A dwi'n siŵr i Lisa yn ples iawn. Mae'r het wedi ddiosg ac yn derbyn y ganmoliaeth a'r gymeradwyaeth. Mae Cwmeidwy Spring Salw, yr adfarch buddigol, llon gyfarchedau mawr iawn yn y dosbarth i'r ceffylau hela yw marchogaeth. A Lisa Jones yn mynd ar wobr gynta yn ôl i'r gwyr. Well, Lisa Jones, we are often at the same shows together, but you are having a phenomenal year. I'm right in thinking you've just qualified for the Horse of the Year show a few weeks ago, and now you've come and won the Royal Welsh. I know, I can't believe it, it's just a dream. You did have quite the fan club here as well. There was a lot of cheering. Who have you got here with you? Husband, son, good friends, yeah. And how much is it to get the horses ready for a show like this? Oh my God, it's tiring, it's exhausting. Yeah, it's a lot of work, yeah, fitness. Worth it with the red rosette to go home with? It is. Well, you've got a championship after the heavyweights now, so many congratulations. A phob luck. Thank you very much. Enjoy it. Thank you. Wel, rhai fi ddweud, un o'n hoff lefydd i ar faes y sioe, mae'n job cadw hwma, ydy ardal yr hen beirianne.
A dwi wedi ffindio dyn ifanc yn eu canol nhw. Diolch am hynna. Edwin, ydych chi'n o lew bore yma? Edwin, wi yn, diolch yn fawr i ti. Da iawn, da iawn. Mae'n diwrnod dda dros ben yn yw e. Mae'n fendigedig yma, gwch chi ddim gwell na hyn. Pawb di gorffen y cnia, tractors nhw nôl yn y shed, ond mae tractors chi fan hyn. O, mae rhain sy'n mynd rawn i checo defed, wel. O, ie. Ond cofiwch chi'n peth, mae wastad fel hyn yn Sir Frycheiniog. Di? O, a ti'n modd, mae pobl, mae'n dda dros ben, ti'n modd, na pa maen nhw'n... Maen nhw'n poblogedd, mae'n dod mas i'r ein i cwrdd ni gyd, a fel maen nhw'n gweud, ti'n modd, os ti'n moyn prynu hwyr, ble chi'n mynd, Sir Frycheiniog? Dych chi'n dweud, dych chi wedi glywed am yn un gyntaf na fo. Mae fatha rhyw sales pitch i'r sir fan hyn. O. Faint o aelodau sydd gennych chi yn y gymdeithas Emberiannau fo chi? Mae boi ti 40 gyda ni. A maen nhw gyda nawr dechreuon ni gyda hwn nawr. Na fe, mae'n mynd, boes fach. Mae'n mynd? Nawr te, mae'n mynd. Nawr te. O, beth. A beth ydych chi'n cwrdd yn fusol? Oden. A beth ydych chi'n neud yn y cyfarfodydd? Just cymaru tractors? Siarad, sortio'r byd mas. Sortio'r byd mas? A ambell waith ni'n mynd am drofach. Gaethon ni lan i Llandysil nawr, sbel nôl i gweld y Joneses fyna. A ddo boi ti 30 o 35 sef e. 30 o 35s? A 135s. A hen ffyrgu bach hefyd. Dew. Hen ffyrgu bach. A then, gaethon ni noswaith a dros ben. Pam bo'ch chi, mae bobl fel arfer yn upgradio i tractors, beth sy'n mor special am yr un tractors mae chi te? Wel, y tractors gorau ni yw'r ein, wel, achos mae dim arian i gael ffordd hyn. Dych chi'n dweud bod chi'n bobl gorau, bod chi'n bobl mwyaf clawd. Dod y fel un, ni ddim yn dangos ar ei gorau, mae'n cadw nhw'n ysgubor yn y fe. Ie. Ond ni'n trial dod i gros nawr i'r llir, achos mae heddi. Faint neu eisiau arian yn fe, ynddo fe? Right. So os mae'n gweld yr hen periannau fel hyn nawr, bydd yn troi ran, wel, ti'n ni roi check i'r boes. Ie. Reit te. Nawr te. Hain ydy y pethau pwysica, maen nhw'n y ffrynt, o hain yn hen. Be di hanes on? Wel, gweud, fi ddim gwybod cymryd a hanes, ond mae'r hanes fel hyn. 1919. Yna. Right. Dyn nhw'n gallu clywed rhan gair, a ni fydd yn bellach yn ôl. Dwch yn fi, Edwin, dwch yn hyn. Dwch yn hyn. Dyn nhw'n gallu clywed. Mae hwnna'n hen. Be oedd ysgrifennu? 1919. Wan, Wil. Odi. Mae yna waith cadw nhw, cynnal a chadw iddyn nhw gan mynd yn oes. Dim ond tractor yna sydd efo, wel. Dim ond hwnna sydd gennym fo. Dod i chain aro ti ôl yna, nawr mae'n mynd yn gwrdd. Mae'n bach o petrol ti fewn. Mae'n sowndo, dda yn diwy. Mae'n swnio'n fendigedig. Briliant. Edwin, mae'n boeth fan hyn. Oes yna baned ar gael ma? Wni ge paned? Cefni rhywbeth nawr. Wni singson, ydych chi'n canu mewn cor, gen i fynd. Cefni. Diolch am y sgwrs. Yna ni'n sylw ni nawr ynghylch y defed yng nghanol yr haul crasboeth. Mae un o frydau cynhenid hynaf y Deyrnas Unedig, y Suffolk. A dwi'n ffodus iawn i gael cwmni tair merch hyfryd iawn o Sir Drefaldwyn. Croeso ato ni chi'ch tair. Anwen, sef mam. Allen ni alw chi'n tair o arrein. O, diolch. Sorry Megan am anon. Ond ie, i chi'n adnabyddus fel teulu am fagu Defed Llun, ond yn gymarol ddiweddar wedi mentro mewn i'r Suffolk Anwen. A babis ti yw nhw? Wel, fi'n credu bod ni gyd, i fod yn onest, ydy Meinir. Ie, yn 2019 penderfynon ni, o'n i eisiau mynd mewn i bryd arall, a ar ôl tipyn o pwyso a mesur, beth o'n i fyny i arwerthiant a prynu 20 dafad. A megis dechrau oedd hynny. Ond mae atgof plentyn dy ti hefyd o'r bryd yma? Oedd Suffolk gyda ni adre ar y ffarm yng Nghaerfyrddin, a ie, maen nhw'n meddwl lot i fi, ydyn. A wedyn, Megan, nawr te, gwed wrtha i, pam i ti'n meddwl bod y bryd yma'n special? Wel, dwi'n meddwl bod nhw'n dal sylw mewn sioe, er enghraifft, sioe Frenhinol, a mae'r pen di jyst yn dal sylw'n syth, a dwi'n meddwl bod yna dipyn yn troi allan yn dda hefyd ar ddwrnod y sioe. A mae'r olew yn sgleinio heddi ar y pen. Manon, beth yw, fi'n gwybod, fi wedi clywed bod chi'ch dwy war, byddwn ni'n gweud bod hwn yn bach o record, yn cystadlu dy mercher yn byrniad stoc o Suffolk. Mae hwn yn ymarfer da, felly. Ond beth yw'r rhinweddau'r bryd? Beth chi'n chwilio amdano pan chi'n byrniadu? Wel, da chi isio pen di smart sy'n dal sylw. Da chi isio
glân sydd ddim efo gormod o ddi. Dych chi eisiau coesau di, carcas da. Ie. Ac mae beth dwi'n dwlu arno gyda'r brydau hyn yw, maen nhw'n lliwio nhw'n wahanol lliwiau, ydyn nhw. Mae fel ni, pan ni'n mynd mas ar nos adron, mae rhai bach o fake-up arno. Ond sut maen nhw'n mynd ati i gael y lliw cywir? Ydy yn anodd? Wel, dwi'n meddwl bod o fwy at pa ddant gan y person, really. Mae pawb yn mynd am lliwiau cymharol debyg, ond eto, dwi'n meddwl bod sy'n siwtio nhw ar steil y defed sgan nhw fyd, dwi'n meddwl, ie. A beth yw pwrpas y lliwio yma? Dwi'n meddwl bod o'n neud y pen a'r coesau i sefyll allan. Os mae'n mwy tywyll, mae'n neud y pen i edrych yn dal sylw. Unrhyw beth chi'n gallu gwneud anwen yn y cylch y fe, i wneud siŵr bod y beirniad yn edrych ar eich dafad neu chwrdd chi, achos, wel, o'n hwrdd yn y fe, dosbarth yr wy'n hyrddod yn un o ar hyn o bryd. Mae dosbarth arbennig fan hyn, a manion bethau ydy e, mae'r lliw yn denu sylw wrth gwrs, a mae'r trimio hefyd, mae'r gwaith trimio wedi wneud yn sbel o flan llaw a'r pwyntiau bach ychwanegol heddi falle cyn twtio a trimio cyn dod allan, ond mae gledd o'n blaen yn ni yn does. A chythau fel teulu wedi cael llwyddiant y llynedd, mentrwch chi lan i'r Alban, fe i celso i werthu harddod, a fe weithio ddech chi? Wel, tro gyntaf eriod i ni fynd, tipyn o beth i ni fel teulu. Gaethon ni tipyn o lwyddiant, gaethon ni prisiau ail a trydydd brith gorau gyda'r 5 pwrdd eithon ni, a hapus dros ben. Ie, gwed mwy? Te'r 7,000 o bunau efe? Wel, diolch beth. Wastad eisiau rhagor, fydde Dylan yn gweud, ond mae'n helpu'r achos, ydy. Ydy, achos mae yna waith caled yn mynd mewn i sicrhau bod rhain yn cyrraedd y cylch cystadlu a'r arwerthiannau. Chi ddim yn gallu just tynnu nhw mas o'r ca a dod â nhw mewn i'r sioe. Beth yw'r pethau chi'n goffo wneud cyn mynd i sioe? Da chi'n gorau golchi nhw, neu siw bod nhw'n lan, trimio nhw, neu siw bod nhw'n daclus. Ie. A mae'r swffog yn enwog am fagu pwysau'n gyflym iawn sydd yn dda ar gyfer ymgylchedd o ran ôl-troed carbon y swffog, a hefyd yn well i'r boced y ffarmwr. Dwi'n meddwl sicr pan da ni yn mynd i marched wy'n tew ar fi marched, fi yn meddwl bod yna lot o ddefyd wy'n swffog yn magu ac yn mynd yn gyflymach na falle rhai bryd eraill achos y carcas a'r pa mor drwm den nhw a'r pwysau dwi'n meddwl sy'n denu'r sylw prynwyr fwyaf, dwi'n meddwl. Maen nhw yn aml yn dweud bod o'n syffog rhyw 95 diwrnod sydd eisiau i gyrraedd 44 kilo anwen. Odyn, mae'n fryd yn arbennig iawn, wyt ti'n gallu croesi hefyd ar unrhyw fryd arall. A mae hwnna wrth reswm i weld yn arwerthiannau yn wythnosol yn seli, mi wyt ti'n gael y pwysau yna. Mae'r Sais yn dweud, maen nhw'n tyfu fel mushrooms, wel, ti bron yn gweld nhw'n tyfu, ti'n gwybod, a mae'r rhwng y carcas a'r hyd, mae gen ti hyd arbennig efo syffocs hefyd, a yn fryd da i groesi. Wel, tra bod y beirniad yn mynd wrthi nawr i sicrhau bod e'n gweld nhw'n cerdded yn naturiol o amgylch y cylch, mae hwnna'n bwysig yn dwy'n i weld nhw fel la. Odi, mae'n bwysig iawn gweld nhw'n cerdded ar diwedd y dydd, wy'n herddod i'r rhain, bydd rhai o'n nhw'n mynd i weithio nawr nes ymlaen eleni, mae'n bwysig iawn bod y coesau'n sgwar yn mhob cornel ac yn symud yn dda. Wel, fe gawn ni weld yn hwyrach mlaen. Pwy fydd Andrew Reid o ddyfnaint yn gosod yn y safle cyntaf? Dewch nôl i gael y canlyniad. Pedwar o fan hyn,
cyfle ni ddysgu mwy rwan am ddau stondin arall yma ar stondin Cywain. Bragdy cleddau, Rhys, sydd o'i ti? Iawn, da iawn, diolch. A Brandon, ti'n iawn? Iawn. Da iawn. Mae hwn yn dipyn o lwyfan i chi fel cwmni. Odi, mae bendant. Diolch yn fawr i Cywain am rhoi gwahoddiad i ni i ddod. Ni yw'r unig bragdy yn Pryden sy'n bragu cwrw llawn cryfder a cwrw llai alcohol ar un rysait. Achos mae hwn yn datblygu, ni'n clywed yn ddiweddar, mae mwy a mwy o bobl yn gofyn am gwrw di-alcohol neu efo alcohol isel, ond maen nhw dal eisiau'r blas, dydyn? Ydyn, yna beth yw'r holl pwynt o'r cwmni. Dechreuon ni ar gyfer bragu cwrw llai alcohol, ond neud yn teimlo, tasto fel cwrw llawn cryfder. Sut does ti mewn i'r byd yma te? Wedi bod yn bragu ers talwm. Probably mwy hir na beth dylen ni fod wedi bod yn bragu fel plentyn mwy tebyg. Ond nawr wedi troi hwn mynd i'n busnes. So fi'n neud gyda'n fab Brandon a mae'r teulu cyfan yn glwm o fe. Mae'r pecynu, mae'r canu yma yn edrych yn drawiadol. Ydy Cywain di helpu chi o safbwynt golwg a diwig y cynnyrch? Beth yw'r help ych chi wedi cael? Wel, ni wedi cael help arbennig wrth y Cywain, ond Brandon sydd yn neud y branding i gyd. Wrth bod y caniau gyda'i gilydd, mae'r cleddau ar afon cleddau yn rhedeg o'r tarddle mas i'r môr dros y ddwy can. A lle ydych chi yn bragu? Yn Doc Pembro, yn y dociad Prynhawn. Bydd hwn yn steddfod mewn pythefnos, felly bydd e? Bydden, mae doi ddornod yn y steddfod. Felly, deitha fi be di'r gwahanol ganu yma? So mae cwrw coch gyda'n mynd, cwrw coch Cymraeg, mae da ni pale ale, eitha tropical, mae da ni lager, ni wedi gael o'r lager yn Langham, cos na ble ni'n byw yn Langham, a mae da ni wedyn IPA, so mwy traddodiadol, IPA mwy traddodiadol. Cwrw crefft ydy hwn? Ydy, cwrw crefft sydd wedi bragdu weddol bach, ond ni wedi gorffod nawr, dechreuon ni mis Chwefror, cwrw cynta mis Mawrth, a ni wedi dwblu'r processing, so ni wedi mynd 2 archfarchnad, ni'n mynd i Hong Kong yn mis Tachwedd, a gyd o gyda'r support o Cywain. Ac yn fan hyn, mae'r lolfa fusnes yn ei grisia, a mae'n gyfle i chi gyfarfod? Ydy, ni wedi bod lan y capit, o gloi bore yma. Pwy sy'n yna? Yr archfarchnadoedd facha, a'r gwesta? Ie, pawb. Mae hwn yn cyfle da iawn i cael i fed cwrw crefft llai alcohol. Mi fydd yna lot o bobl eisiau torri syched heddiw, felly dwi'n siŵr byddwch chi'n brysur. Byddai'n un o'n Ddoi nôl y fi cyn diwedd y dydd. Pob lwc i chi'ch dau, diolch yn fawr. A rwan ta, da ni'n mynd i Sir Fôn o'n at Mr Holt. Da ni gyd yn gyfarwydd â Mr Holt yr Academy Felys, oedd yna raglen ar F4C. But you don't really look like the Richard Holt I know. No, that's my son. Okay. That one's my son. Right. I'm not you used must to be very TV. proud of him. We're all very, very proud of him. He's a great guy. Yeah. So where is he today? Well, he's grafting, as he always does. At this time of the year, Richard starts work any time up to 1 o'clock in the morning, making his monuts. He's now world famous monuts. Yes. And he works very, very hard. He'll finish at the mill, and quite often we'll go off to the chocolate factory, maybe to do some development, maybe to do some escape rooms. This is Melin Llun, near Llandeisant. So he works at Melin Llun, the last working windmill in Wales, we're proud to say, where we're now making flour as well. What are you promoting today? So today we're making... Sorry, I haven't asked your name. My name's Richard Holt as well. Really? Yeah. So I'm now Mr Holt's dad. Well, basically. No, you're Mr Richard Holt number 1. Well, I'm actually number 3, oh, but let's not go into that. No, okay. So during COVID, basically, we started to make chocolate at the windmill to keep our staff employed. Richard retrained all his staff to become chocolatiers. It went really well during COVID, so much so that we couldn't keep pace with the demand. So what have we got? And so the result was we decided to build a proper chocolate factory. Wow. So we now have a chocolate factory which is SALSA approved on Anglesey in Llanelwedd, and we make wonderful chocolate there. All our chocolate has 34% cocoa solids and no palm oil, which is important, and is all in the Welsh language. Yeah, I'm loving the title. Clasur, so, Legend. That one's named after me, of course. Of course. A goody who. A goody who. A goody who. For the owl. Who's Ellen then? Ellen is a character along with Iago from a children's book, Elin ar Felin, that Richard also wrote. Can you do everything?
I don't, but Richard does. Elin ar felin, dyma hi fan a'r giraff. A mae y giraff, mae gyda fo chocolate. Yn Cymraeg, hefyd. Oh, sorry, yn Gymraeg, wrth gwrs, Elin ar felin. Ar ferchog. A hiraeth. Hiraeth. That's a lovely word, isn't it? It's a gorgeous word. And this one has a hazelnut filling in there, and it's absolutely gorgeous. A Richard, rwy ti'n dysgu Cymraeg yn dwyt? Oed. Dysgwyr ydw i, ond dwi'n dim yn cyffyrddus i siarad efo chdi on the telly. Ie, ond ti wedi gwneud joban dda iawn. Dwi'n swyl. Na, ti'n swyl. Oed. Mae wedi bod yn hyfryd dy gyfarfod i. Wel, diolch. A lle ti'n dysgu Cymraeg? Yn Coleg Pencraig yn Sioe. Yn Llangefni? Yn Llangefni, ie. O, ti'n siarad yn arferchog. Pam sa ti wedi gwneud y cyfweliad mae gyd yn Gymraeg? Tro nesa? Tro nesa. Ti'n addo? Da iawn. Arferchog. Diolch yn fawr iawn, Richard. Diolch i ti. A phob hwyl i'r Richard arall hefyd. Deud bod ni'n deud helo. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Golygfa wych sy'n blaen yn ni fan hyn yn y prif gylch rhes o greaduried bendigedig yn Rhanisha y cylch yn y de. Y cobia Cymreig tan gyfrwy a'r cysig dros Bederod. Wrth yn ochr i, mae Rob Jones. A Rob, ni wedi mwynhau edrych ar y dosbarth arbennig yma. I ni'n gweld y cryfder, ac i ni'n gweld y cydweithio arbennig sy'n rhwng y ddoi sy'n beirniadu, sef Catrin Bigley yn edrych ar y cydymffurfiad, a Gary Pa yn edrych ar y marchogaeth, y ddoi fyny ochr yn ochr ei gilydd. Ie. Odi, mae wedi bod yn diddorol gweld y ddoi nhw'n ferniadu, ond pleser fyd wedyn ni iddyn nhw gael dosbarth mor gryf yn dyfa. Yr cesig, fel wedes ti, yn gynharach ar hyn o bryd, a i fod yn glir wrth gwrs, maen nhw wedi bennu ar berniadu, a felly bydd newidiad i gael, ond o'r hyn o bryd wedi dod i'r brig ar dechrau berniadu oedd Abi fel High Love, ac yn ail oedd Menai Sian Elin. Ond, fel arfer, tam bach o densiwn. I ni wedi gweld tipyn o newidiaeth yn ystod y bore. Mae yna sawl newidiaeth wedi bod ar draws y cystadlaethau i gyd. Os, wyt ti'n cofio beth mae'r ddoi ferniad hyn? Oedden nhw wedi newid rhywbeth? Fi'n credu bod nhw. Odyn. Felly ni gael gweld falle bydd yr un peth yn digwydd y tro yma. Tipyn o grawd fan hyn, achos wrth trafod a rhoi'r pwynt na, mae'r rhaid bod nhw'n iawn. Mae'r rhaid fod y maths yn iawn. Os. A dyna le mae'r stiwardiad yn neud i gwaith yn bennig amp hefyd. Mae nhw fel creigiau, dyn nhw. Odyn, a mae'r rhaid. Ar diwedd dydd, mae'r rhaid i'r ddoi feirniad checo tingbo beth mae'r paparau'n gweud. Ni wedi cael dros y blynydde ambell i mistake yn ambell i sioe fawr, a mae'n achosi tipyn bach o drafferth. So, werth halat yn bach o amser i wneud siŵr bod pethach yn toto lan de, ynddo fe? Mor anodd yw hi i'r eini sy'n cystadlu. Odi, ond o diwedd dydd, bydde ti ddim yn moyn cael dydynnu mlaen, a wedyn bod y papur yn gweud bod ti ddim wedi ennill, ynddo fe? Mae hwnna wedi digwydd yn y blynydde cynt. Fe welon ni gyffyrddiad bach rhwng y ddoi feirniad, Catrin, Bigley a Gary Parr yn rhyw fath o roi arwydd i'w gilydd bod nhw'n gytun. Odi, ie, yn gobeithio bod nhw. Achos os na, ni os di nhw yn dod yr un marciau, yr un sydd yn marchogaeth sydd yn mynd ar marciau uchan, dy fe. Ac yn cael y penderfyniad ola. Mae'r het ar fi'n cael ei ddiosg? Gewn ni weld os fydd na newidiaeth neu aros fyddan nhw. Mae ddyla bod yn sefyll yn gyntaf nag yn ail, bydd di'n... Tensiwn. Dyward yn mynd nôl. Na, dyna ni. Wel, ie wir. Nicky Ashcroft yn cadw y goron wrth cael ei dynnu mewn ar dechrau'r berniadu yn gyntaf, a mae wedi cadw y safon a Abi fel High Love. Ond mae newid wedi bod yn yr ail spot. Katie Mariette Payne, wy'n nabod y ferch sydd yn ei marchogaeth. 1-5-3-5. O na, dim newid. Menai Sian Elin. Gewn ni egluro. Wy'n bles iawn i Nicky. Merch ifanc, wy'n deall yw ar eich efenni. Ie, Abi Feil, High Love o'r march. Dyn Fali Cream Boy ar gaseg Abi Feil Scarlet Rose.
A rhaid cofio beth sydd y tu cefen i ennill yma yn y prif gylch. Gyment mae hwnna'n golygu, gyment mae'n gynnig hefyd. Nid yn unig i'r creadur, ond rheini sydd y tu cefen i ddangos y ceffyl ar ei orau. Mae fe gwaith blynyddau mewn i'r foment hyn wedyn ni. Mae'r ceffyl, mae rhaid bwydo fe, paratoi trwy'r flwyddyn, a tipyn bach o waith i ddysgu fel i fynd yn y cylch fyd. O, newyddion da i Abigail Love. So congratulations to you, and we now move on to special port of that. Mae'n waith blinedig, mae'n waith heriol, ond werth e bob tamed. Os mae chi sy'n hawlio'r safle cynta, a dyna'n union yw hanes Abigail Love, llon gyfarchiadau mawr iawn, a hefyd Scarlett Rose Whitest y marchogaeth yn 40 oed ac yn dod i'r brig. A hynny'r cesig dros 4 oed ac yn sicr yn pleisio'r gynulleidfa fan hyn yn y sioe fawr. Fantastic. We'll have to cheer there out to Well, Scarlett, can I just ask, first of all, how old are you? 14. You're 14 years old, and you are coming out having just won the Royal Welsh Ridden Welsh Cup Mare class. Can you even put that into words? She's incredible. Incredible. I think you're both pretty incredible. Many congratulations. We have got Kelly here with us, who, of course, you bought the pony off, and she's been a great support to you. Llongyfarchiadau mawr iawn i chi, a phob lwc yn y pencampwriaeth. Thank you, diolch. Well, boys, you've done it again, Stephen. Nigel Owens, garden goch yn dy lawd i boi. Dyn da ti ôl, Sian, na fydde. Nawr den. Ie, diolch yn fawr, ie. Trenni ti ddim ond yn y clas, o nei. Garden goch. Sio deimlad yw i boi? Ie, gret bys i ma llynedd gyda Tricia am y tro cynta, ti'n bod? Felly, dath i bedwarydd yn clas o beth i 7 neu 8, felly, na, mae'n, Sa'n gwybod wedi cael y bug to, cofio, ond na, fi'n credu bod ti, a hon wrth gwrs wedi magu gytred a ti ar y ffarm. Wedi magu gytred, oyster las yw hon, ie, so mae mam i gytred, so Tricia wedi, popeth ni wedi siow, mae'n cael ei magu gytred, ti'n bod? So wedyn, so bydd hon yn cael ei cadw na, bydd hon yn aros yn y hyrd gydred, ti'n bod? O, mae'n hethau'r bert ofnadw dy ti, boi. Mae'n dechrau, mae'n neud jobyn da si, mae'n mor y teg, fe. Mwy o gystadlu ddod? Os mae un arall yn y clas nes mlaen, fit, os wedyn, mae'n i Paul Show yn y ddoi, mae'n i bod lan yn y 3 counties yn y Yorkshire, dych chi'n drydu fyny, felly, so na, fi'n joio fe, mae'n fi wyd. Pob lwc i ti nes mlaen, Nige. Diolch yn fawr i ti. Neis iawn i weld ti. Ti siawr o beth? Na, gwyd, dwi'n yn unan. Trydydd. Ei, fi'n clywed, ti David yn y studio yn ysfercher? Ydw, fi yn disgwyl mlaen. Edrych mlaen i weld. Pob lwc nes mlaen, Nige. Diolch i chi, boes. Da iawn, Stephen. Llagwrchiadau, boes.
Groes yn ôl i chi at Gylch y Defed ag at ddosbarth yr Wyn Harddod Suffolk. Anwen, Megan, Manon. Nawr, mae'r amser pwysig yn agosáu. A dipyn o line-up fan hyn yn dod e? Oes. Mae'n edrych yn debygol bod yn dechrau'r pen pella. Ar hyn o bryd, Georgia Delves sydd yn y safle cyntaf. Welon ni'r o'n hwrdyn pan oedd y cystadlu'r stock judging efo nhw, cwpl o fisoedd yn ôl, a oedd e'n sefyll allan pryd na, mae rai fi weid. Mae'n andros o hir. Mae hyd dychryn yn yr o'n yma, mae'n smart, mae'n sefyll, mae'n dal sylw yn dwi. Mae hi wedi cael tua 5,000 o bunnau am o'n hwrdd lan yn Lanark yn go ddiweddar, ond mae wedi gweud mae wedi cadw'r un gorau i'r sioe am y fe yn un da, dwi. Odi, mae nhw wedi cael cryn llwyddiant dros y brynyddau. Mae 2 diadell gyda nhw erbyn hyn nawr hefyd, gyda Paul a gyda Georgia, wrth gwrs. A odyn, mae nhw'n gwneud yn wych gyda'r 2. Lot o seli ddod hefyd, ond mae nhw wedi cael llwyddiant yn barod lenni. A mae'r tad, Paul Delves, mae fe'n berchen ar gwmni dŵr yn dwef, dŵr Trefaldwyn? Ydy, ers brynyddoedd bellach a sawl busnes arall hefyd dwi'n credu, ond na, chwarae teg, maen nhw wastad yn troi David a Harddod allan yn arbennig o dda. Ydy. Ac ar hyn o bryd, ferched, Cira a Lucy, greini o Sir Fynwy yn yr ail safle. Ie, mae'r 2 yn y blaen fan dal sylw efo'r pened i dal llawer o sylw, dwi'n siŵr, y beirniad. Ti'n cytuno gyda'r drefn fel mae ar hyn o bryd? Ynddo, mae y 3 sy'n yn y top 3 yn, mae gen lot o steil ag... Ond dal all llygad yn amlwg iawn dyn nhw anwen. Wel, llwn i weid nawr, achos maen nhw wedi gosod nhw yn y drefn, ond na, chwarae teg. O ti di llygadi'r o'na ysbel, a ti deall rhywbeth yma'n amlwg anwen? Es i adre gweithio Dylan, mae gen nhw oen hwrdd arbennig o dda nôl y mis Maes, felly... Nes ti brynu fe? Wel, nes i gael chat bach, ond nhw'n gweud bod nhw'n mynd i gadw fi'n credu, felly gewn ni weld. Georgia Delves yn gyntaf o Trefaldwyn, ail i Lucy a Cira. Greini o Sir Fynwy, a wedyn Delves eto yn drydydd. Diolch yn fawr iawn, ferched, na i fynd i weld shwd mae Georgia Delves yn teimlo ar ôl ennill y dosbarth. Amazing! Yeah, Happy? another one. Yeah, no, I was nervous. I was really nervous, but yeah, no, first year of my own sheep, isn't it? But we won with Dad's last year. Yeah. So and I spoke to you yesterday. You were nervous yesterday. I was nervous because I had quite high hopes for him. I love him, and obviously, but you come the here. The judge loved him too. Yeah, well, the judge loved him as well, and he made me nervous to start with when Dad's was first. So you beat Dad. I beat Dad. That's the main thing, isn't it? The important thing is done. Yeah, tick. Yeah, exactly. Just beating Dad. Well done. Yeah, thank you very much. Thank you. Doedd dim rhaid bod yma i fwynhau'r sioe. Ymunwch yn yr hwyl dwi'n dilyn ni ar Facebook, Instagram, X a TikTok. Ar Facebook ac X, chwiliwch am y sioe i wylio clipiau o'r holl arlwy y cystadlu a'r crwydro. Ewch i Instagram a TikTok S4C am gipolwg tu ôl i'r llenni o'r sport a'r sbri ar faes y sioe. Ac am fanylion hysbysiad preifatrwydd S4C, ewch i s4c.cymru. Wel, un o'r brydiau mwyaf niferus yma yn y sioe eleni ydy gwartheg yr ucheldir, yr Highlands wrth gwrs. A dyma nhw yn cystadlu tu ôl i ni fan hyn yn pen pella cylch y gwartheg. Ydw i'n cael cwmni Llunos Ford o Lanfrothen yn wreiddiol, Llunos. Ie, na chi. Ond erbyn hyn yn gweithio ac yn ffermio lawr yn Sir Gar. Ie, na ti. Ffarmio ar ffarm Godro Mawr nawr. Yn neud beth yn fyny wedi? Magu lloi, so bach wahanol i gartre, ond mi'n joio mas draw. Ond adre wrth gwrs, o'ch chi yn cadw y gwartheg yma, o'ch chi gwartheg yr ucheldir? Mae rhyw 6 neu hanner dwsin dyn ni gartre nawr, ond da godro fi'n gweithio da on a day-to-day. A fel wedes i, y bryd bron iawn un o'r brydiau mwyaf niferus yn yr adran y gwartheg eleni. Pam hynny ti'n meddwl? Maen nhw'n tyfu mewn poblogrwydd bob blwyddyn, yndyn nhw? Maen nhw yn tyfu mewn poblogrwydd a mae mwy a mwy o pobl moyn dangos nhw off. Beth sy'n mor arbennig amdani nhw te? Wel, chi'n gweld y gwallt, y cern, maen nhw jyst yn edrych fel showpiece yn barod. Ond fel rhywun sydd yn amaethu dy hunan nawr, fel ffermwyr, pam ti'n meddwl bod mwy a mwy o bobl yn troi at frydiau fel hyn nawr a bryd yr ucheldir yn benodol te? Wel, maen nhw'n cynhenid, so felly'n helpu mas da rhai o'r grantiau. A maen nhw mor hawdd i gadw heb gorfod pesgu gormod.
Mae mwy o cost yn mynd mewn i'r anifeiliaid yma, so mae llai o gorfod pesgu yn really, chi'n ennill fatha ffarmwr, yn cael da fel hard dros y geian, dyn nhw. Maen nhw'n gallu ymdopi efo amodau, wel, lan ar y topiau ar y mynyddoedd, wrth gwrs gwartheg yr ucheldir o ucheldir yr Alban yn wreiddiol. Maen nhw'n gallu ymdopi gyda geiafau caled yn dyn nhw ar tywydd eithafol yna. Wel, na'r peth, sy'n angen shed i hein, mae pobl sydd ddim bosib dar tir ond ddim yr shediau, maen nhw'n gallu cadw hein, maen nhw mor hawdd i fynd, fel ti'n dweud, mas ar yr ucheldir. Ti'n gweld nhw jyst yn poris nhw unrhyw le mas draw, a mae o'n help mawr i pob ffarmwr. Y peth mwyaf sy'n eisiau ti fod yn wyliadwrus amdani yw'r cyrnau yna, pan wyt ti'n yn ei trin nhw yn y siediau, pan oes angen rhoi bach o feddyginiaeth mewn nhw, mae rhaid ti fod yn ofalus o'r cyrnau yna, se? Ie, maen nhw yn dysgu i peidio defnyddio'r cyrnau, ond ti yn cael bach o damwain weithiau, mae fe yn neud doler. Ac yn y dosbarth yma nawr, y heffrod, wel, blwydd sydd ni mewn ffordd, y heffrod bach ifanc. Mae yna 20 o heffrod yma i gyd. Mae'n ddosbarth eithriadol o gryf, yn dweud? Yndi, mae fe'n mor neis cael gweld y dosbarth yma wedi tyfu o flwyddyn i flwyddyn, a chi'n gweld gymaint o fridwyr gwahanol yn y dosbarth yma hefyd. A'r beirniad ydy Donald McNaughton o'r Alban, o Fife yn yr Alban, a dyna ni Donald fan hyn yn wr hynod o brofiadol. Wedi cadw y buches i hun fyna yn ucheldir Alban dros 50 mlynedd a wedi beirniadu wel, dros y wlad i gyd yn y sioe mwyaf, a hefyd wedi bod yn beirniadu allan yn yr Almaen yn ei sioe cenedlaethol nhw yn fyny, felly mae'n wr hynod o brofiadol yn dweud. Ie, mae fe yn, a ti'n gweld bod job uffernol o galed da fo ma heddi am fod y dosbarth mor gry, ond yn yr sioe brenhinol, ti angen beirniad sydd wedi wneud o'r blaen, a maen nhw'n gwybod yn iawn be maen nhw'n edrych amdan mewn dosbarth. I ni gweld yn cael ei ddwylo arnyn nhw fan hyn nawr. Pam bod e'n gwneud hyn? Am be mae e'n chwilio fan hyn nawr, pan ni'n gweld e'n edrych ar yr y peth ydy efo bryd efo'r gwall, chi'n gallu cuddio lot efo'r gwall. So be mae fe'n neud efo rhoi di ddilo dros nhw, mae fe yn checio amdan fod yr hips yn iawn, fod yr asgwrn cefn yn iawn, am fod gwall arnyn nhw, a maen nhw wedi fflwffio lan, ti'n gweld mae fe yn... maen nhw'n gallu cuddio lot, so mae fe'n checio fod nhw ddim wedi cuddio gormod. Ac hefyd am hwnni, o gofio bod e'n heffrod ifanc, mae'r ffordd maen nhw'n symud mor bwysig hefyd yn dywech, achos mae'n neud yn mynd i fy mlaen i fod yn wartheg sydd yn magu ac yn gweithio, yndyn nhw? Wel, na'r peth, fatha pob ani fel pob buwch sy'n dangos yma, mae angen cael coesau da, trad da, mae hein yn mynd ar y mynydd, mae angen cael yr essentials yn gywir o flaen. Chi'n gweld nhw'n sefyll, fatha, mae'n mynd dros yr ysgwyddau, mae fe'n checo bob dim yn gywir. Arbennig iawn, wel, tipyn o ffordd i fynd fel ydych chi'n mynd 20 o heffrod yn y dosbarth, felly dewch nôl ato ni yn y man. A mae Eiron ar y bêl. Sorry, Tristan. Dwi'n neud ffwl o'n i fan hyn. Ti'n iawn bore yma? Iawn, siwr ti? Iawn, diolch o fawr i ti. Tristan, ti sydd yng ngofal y tîm gwych mae ti'n ôl ni fan hyn, ie? Ie. Gwalia United. Dyna ni. Sut os di ynglwm mae hyn te? Nath Gwalia, mae'n hanner camlwydd oed, a 2 flynedd yn ôl, nath perchenog boedd yn gweithio fel prif weithredwr Cardiff City, benderfynu plannu'r clwb, a greu fryd mewn tua 10 mlynedd chwarae yn y Women's Super League. Felly mae'r tîm, bod e'n hanner camlwydd oed, wedi ail ddechrau tua 18 mis yn ôl. A gyda chreuwyr newydd, gyda enw newydd, gyda kit newydd, popeth newydd. Alle mae Gwalia United wedi selio? Ar y foment, ni'n chwarae Montepridd. Montepridd, ie. Ond mae'n bryd ni ar creu stadiwm rwle ar y corridor M4 o fewn y 5 mlynedd nesaf hefyd. Mae gennych chi uchelgais fawr te. Oes, mae bobl tu ôl y clwb gyda'r arian a gyda'r gobeithio gyda'r brwd mwyn cyrraedd y top. Ie. Mae'n wych yn dweud, achos mae pêl-droed, mae gennau i ferch sydd yn frwd iawn dros pêl-droed, a mae'n cael cyfleoedd, a mae eisiau tîmau. Da ni'n clywed am Wrexham, da ni'n clywed am Gaerdydd, mae eisiau Gwalia, yn does? Wel oes, ni'n chwarae, dyn ni ddim yn chwarae yn yr adran, dyn ni ddim yn chwarae byn Wrexham, Abertawe, Caerdydd, dyn ni'n chwarae byn pobl fel Wycombe Wanderers, Bournemouth, Plymouth Argyle, felly ni'n chwarae yn gyngrau'r
gydraddoldeb o ran League One yn Lloegr. Right, dwi'n gweld. Felly ni'n chwarae erbyn tîmau o Loegr, a ni'r unig dîm o Gymru sy'n chwarae yn yr gyngredd yn Lloegr. Ydych chi'n cynrychioli gwlad yn ogystal â Phont y Bryd mewn ffordd? Dyna pam ni wedi galw ni'n gwalia, mwyn cynrychioli o wlad yn Lloegr. Ie, ynddo. A dyn nhw'n ferched hawdd i gydweithio fan nhw? Yn lwcus, dyn nhw ddim yn hyfforddi diolch beth, achos 2 goswydd sydd gyda fi, ond na, maen nhw'n arbennig i fod yn dig. Mae yna griw o hyfforddwyr o'r safon uchaf, dwi'n siŵr. Os mae Cori yn reolwr ni, nath i chwarae dros Gymru, oedd Jess Fishlock efo'r chwarae'r tîm, Gwennan Harris efo'r chwarae'r tîm. Felly, mae hanes gref gyda'r tîm, a mae Laura fan yna ar hiw golgeidwad Cymru, byddai wedi mynd i'r Euros blwyddyn hyn, ond gath i anaf. Felly mae safon y chwaraewyr o'r safon uchel gallwch chi gael yng Nghymru. Mae'n fan cychwyn i chwaraewyr rhyngwladol a household names. Dyna beth yw e. Reit, wedi colli meil, dwi'n mynd i'n ôl. Gai fenthyg y bel am funud. Reit, mae Imi fan hyn, ti'n iawn Imi? Ne, iawn, diolch. Da iawn. Wyt ti'n chwarae efo gwalia? Ia. Pa safle? Position? Midfield. Midfield. Ers pryd? Since when you've been playing? Christmas. Oh, you're new to the team. Yeah, Nadolig, yeah. Do you need a team? Are you making a team week in, week out? Hopefully. Hopefully. Right then. I don't know if there's a place on the subs bench. Let's have a keep here. Peds, iawn. Pen, yeah. Go on then. Oh. 2. Go eto. 1, 2, oh. Imi, come on. 1, 2, 3, 4. Sa ddim byd i weld fan hyn, thank you Imi. Diolch yn fawr, Trystan. Diolch, thank you. A pob lwc i gwalia. Mae'r i gynnes i gadw bel yn rawyr. Mae yna ganlyniad arall ar y ffordd i chi o gylch y gwartheg. I ni yma gyda gwartheg yr ucheldir. A mae yna gystadlu o safon wedi bod yma chwarae teg. Y dosbarth yr heffrod ifenc. Dosbarth 6-1-8. 2 ar 10 o heffrod o flaen y beirniad. Sydd wedi teithio lawr o ucheldir yr Alban o Fife, sef Mr Donald McNaughton. A mae Llunos Ford gyda fi'n gwmni o hyd o Lambrotten yn wreiddiol wrth gwrs Llunos yn dyfe fel o'n i'n trafod yn gynharach yn bellach yn gweithio ar fferm Odro lawr yn Sir Gar. Ac yma neis i ti gael brec fach i ddod i'r sioe, ydw i? O, mae'n lyflu. Wthnos yn y sioe? Wthnos yn y sioe. Neis iawn, da iawn wir. Ac yma gyda'r teulu hefyd, yn ni'n gweld y teulu. Mae pawb ma. Mam gweithio ar stondin y gwartheg yr ucheldir. Yndi. Mae hi'n edrych ar ôl y stondin. Yn enwedig pan maen nhw'n dangos i'r pobl sydd yn dangos cael brec a cael fod yn hollol ar y ring. Mae nhw'n edrych ar ôl y stondin yn iawn. Da iawn wir. A chi o lygfa? Ie, wel chi'n gweld yn yr llinell yma, sy'n bwys ar y lliw, mae lot o oren i gael, ond mae'r du a'r blond wedi cael ei tynnu mas yn y ffrynt. So, i'r beirniad, John bwys pa lliw yw'r gwallt, na beth sy'n cyfri yw beth sydd o dan yr gwallt i gyd. A mae wedi tynnu 3-4-5-9 i'r safle cyntaf ar hyn o bryd. Yndi, mae'n edrych... Ian College. Bosib bod o'n edrych am yr garden. Ac ie, wir. Donald McNaughton yn aros gyda'r drefn yna, 3-4-5-9 yn mynd ar garden goch. Ian College, chwarae teg. Yn dangos fed mae'n golygu'r arddangoswyr yma yn dywe pan ych chi'n cael garden goch. Mae'n wefr anhygoel yn dywe Llunos i ennill fan hyn yn y sioe fawr. Yndi, hwn yw i rhan fwyaf o perchodwyr Cymreig, hwn yw'r sioe fawr. A chi'n gweld y gwynebau hapus, maen nhw moyn ennill yr wobr a maen nhw wedi cael yr cyfle. Pan bod wedi mynd am hon, ti'n meddwl? Mae hi'n hyther cyfartal iawn trwyddi. Chi'n gweld digon o dyfnder yn ei chorffi, sy'n gormod o lled rhwng yr coesau, mae'n sgwar neis, cyrn, gyfartal, mae jyst pob peth amdani jyst yn gyfartal i gyd. Mae'n gywir iawn yn dywi. Mae'n gywir iawn. Arbennig. Llongyfarchiadau mawr iawn felly i bawb yn y dosbarth yna. A ie, mwy o gystadlu i ddod.
I ni falch iawn felly gweud bod na ganlyniad yn rhan ucha y prif gylch. A dyma ni, dyma lle ath y garden goch a'r hosglwm. Ceffyle helaw marchogaeth yw'r adran i'r cesig neu'r adfeirch 4 o'd a throsodd pwysau trwm yw'r dosbarth. A'r enillydd, Holywell Boss. Llongyfarchiadau mowr iawn allan o'r march, contendro a'r gaseg screamo dancer. Wrth yn ochr i, mae Rob Jones, yn gwmni fyne, Heledd Cynwal, a Holywell Boss. Ie, o'n i jyst yn cypipar i wadau. Contendro yw'r mab, rhywbeth tramor yw hwnna, a screamo'r dancer y fam yw erfon nhw dyn ni, Irish Draft, sydd yn naturiol. Mae'r caseg yn gallu twli'r trwch ac yr asgwrn a'r camau sydd yn holl bwysig yn y dosbarth hyn. Dosbarth yr cyfle pwys. O'n i'n sôn am ceffil mor fawr yn symud mor rhwydd ac yn ysgafn ar ei drad. Wyt ti'n gweld e, Heledd? Do. Ac yn edrych yn gysurus hefyd. Odi, gyffyrddus. Matt Ainsworth, profiadol iawn ar ei gefen. Wel, dim ar ware bach mae rhywun yn ennill yn y sioe fawr yn Llanelwedd, ond dyna'n union yw'r stori fan hyn. Llon gyfarchiadau mowr iawn i Holywell Boss yn ennill gyda'r pwysau trwm a cyffyle hela yw marchogaeth. And ridden by Megan Williams, and in 6th place we had 1604. Well, Matt Ainsworth from Hereford, no stranger to success here in the Royal Welsh. Does it ever get old getting that red rosette? No, not at all. We're very fortunate that we do it with quite a lot of different horses. I've got a very strong client-based team from Wales, so it's good to come and support it. We are indeed, the Welsh. We're very strong. Well, congratulations. I know you've got the championship, so I'm not going to keep you any longer. We'll have a go. Llongyfarchiadau. Canolfan gneifio meirion ydy'r lleoliad, rhywbeth rhyw chydig bach wahanol ar y llwyfan yn fan hyn ar hyn o bryd. Cneifio gwella traddodiadol o wyn. Ac mae hwnna yn taflu nôl ni mewn hanes i'r adeg lle oedd pawb ar ôl cneifio'r defed, mynd ati gneifio'r wyn yn nes ymlaen yn y tymor. Ac mi welwch chi sawl arddull yn cael ei arddangos o fan hyn, ond yn sylfaenol 12 munud sydd gennyn nhw i fynd rownd yr wyn yma a chneifio'r glân i ffwrdd. Dydy y glân yma ddim yn dod i ffwrdd fel cni, mae'n dod i ffwrdd fel darnau, achos wyn ydyn nhw, a dyma'r tro cyntaf ydyn nhw gael eu cneifio yn eu bywydau. Pwy sydd wrthi yn cystadlu? Wel, yn gyntaf mae gennon ni Owain Jones, ac wedyn wrth i ochr o mae Susie Parish, Thomas Meirio Jones, ac wedyn Deio Jones wrth i ochr o, a mae'r ddau yna yn ddau frawd, a mae hwn yn rhywbeth hanesyddol i'r sioe fawr, deud y gwir, a mi wna'i gyfeirio a esbonio at hynny yn y man. Wedyn mae gennon ni Richard Till, wedyn y chwedlonol Gwynros Jones Hendred Olwydd Elan, ac wrth i ochr o Emlyn Roberts o Rhydymain, wedyn Robert Edwards o Fawddwy, Reinald Hughes, wedyn Elgar Hughes, ac yn y pen draw Meirion Jones. Rwan, beth sy'n ddifyr fan hyn? Chi wedi clywed yr enw Jones ar hyd y carled y restr yna. Wel, mae Deio a Thomas yn fab feibion i Meirion, ac mae Meirion yn fab i Gwynros. Felly mae gennych chi 2 cenhedlaeth o gneifwyr gwella yn arddangos i crefft ar y llwyfan yma ar hyn o bryd. A dwi ddim yn gwybod pa mor bell yn 80au mae Gwynros Jones, ond mi ddyla fo fod yn falch iawn o y ffaith bod o'n gallu sefyll fyny fan hyn, cystadlu efo 2 genedlaeth arall o'i deulu. Mae o'n beth gwych i weld yma ar lwyfan y sioe fawr. Cneifio i hun yn rhywbeth traddodiadol. Gwelleiddiau yn cael ei gwneud yn benodol ar gyfer y grefft gan gwmnïau fel Burgon and Ball. Mae yna welleiddiau ar gyfer gwahanol ardaloedd i'w cael. Allwch chi brynu gwella hiraethog, allwch chi brynu gwella wddyn, os allwch chi ddod o hyd iddyn nhw. Dwi'n credu erbyn hyn
Mae rhywbeth hanesyddol ydy'r rheini, ond maen nhw yn bethau prin ac yn bethau gwerthfawr iawn. Ac mi oedd yn had yn un o'r cnifwyr yn ei amser ac yn cnifio gyda gwellau arbennig. Felly, 12 munud i gnifio oen ydy'r gamp, a wrth gwrs, yr her ydy bod mor daclus as i bosib yn 12 munud yna o amser. Sut mae'n edrych lawr yr rhes ar hyn o bryd, cnifio taclus iawn i fyny ac i lawr yr rhes. Dyma chi olwg fanna ar ystodiau dwytha. Fan hyn, pwy sy'n gennon ni yn fanna rwan? Ai Dio Jones oedd hwnna, Rheinald Hughes ydy hwn yn mynd rownd yr ail ochr yma ar hyn o bryd. Robert Edwards wrth i ochr o yn dal ar yr ochr gyntaf. Cneifio ar hyd yr asennau. Maen nhw arfodau ydy'r trawiadau yna'n cael ei galw. Ac mae yna lot o hanes yn cael ei arddangos y fan hyn. Dyma chi Elgar Hughes yn hamddenol braf yn eista ar ei fainc yn cyflawni'r grefft. Mae braf iawn gweld hyn yma yn y sioe fawr a hir y parhaid y traddodiad yma. Mae o bron iawn yn unigryw drwy'r byd ac yn werth i gadw mwyn cael ei weld yma. Mae maes y sioe yma yn Llanelwedd yn datblygu ac yn tyfu o flwyddyn i flwyddyn. 2003 mi gawson ni bentre gledd y bwyd y diod yn y gwylodion. 2004 wedyn, pentre gerddwriaeth hyfryd. 2005 llynedd, pentre ceffyla Trymian. Ac eleni, mae gennym ni Cynefin, pentref y defaid. Ac un sydd wrth i fodd yn gweld bod y pentre wedi cyrraedd ydi Alwyn Rhys fan hyn yn is-gadeirydd y cyngor a wedi bod ar flaen y gad i sefydlu'r pentre yma, Alwyn. Da ni wedi cael gweithgor rhwng yr NSA a'r gymdeithas i sefydlu'r pentre newydd yma. Mae'n diwrnod balch iawn heddiw bod y pentre defaid cynhenid yma wedi agor. Ac os ga i ddeud, mae'n drawiadol iawn hefyd. Beth am ddechrau fo'r cerflun godidog mas i fan hyn? Wel, oedden isio rhywbeth i dynnu sylw ac i werthfawrogi y mynydddir, yr hwrdd mynydd Cymreig, sef Cynefin y Carlwm a'r Cadno, ond Cynefin y Ddafad, Cynefin dyn a bywoliaeth a'r iaith a bob peth arall. A pwy sy'n gyfrifol am hwn? Yn rhoi celf hyfryd? Oes, mae wedi cael ei greu gan Seraj Goa, sef gweithgor o Llandeilo, a mae wedi gwneud llawer o waith gwych arno fo. Da ni wedi rhoi darna o dirlun mynydddir Brycheiniog, cerrig Brycheiniog a Sir Feirionnydd i efelychu y tir mae'r ddafad gynhenid Gymraeg a Chymreig yn byw. Hyfryd iawn, ie. Henref yr hebog a'i ryw. Ie, yn sicr. Ydy am ganu? Na, dim yn hesail y moelydd unig. Ond am bentra hyfryd, beth yw'r gobeithion ac i bwy? Pwy ydych chi eisiau ei denu mewn yma? Mae hwnna'n gwestiwn teilwng oherwydd mae wedi bod yn bentre i sefydliadau defed a holl gymdeithasau defed ac yn dal i fod felly. Ond mae'r weledigaeth ar y ddafad yn mynd ymlaen, mae yna gant o gnyfiau glân yma heddiw sydd yn llawer iawn sydd wedi bod o blaen. Mae gennym ni Moredym heddiw sydd erioed wedi bod yn y gymdeithas o blaen. Mae nhw'n sefydliad sydd yn edrych ar wahanol broblemau o fewn afiachedon y nefaid a maen nhw ar flaen y gad felly, a mae yna ffyrdd newydd gyda nhw o ffeindio hynny. Felly mae o'n fan yn amlwg ar gyfer pobl sydd yn fugeiliaid, felly pobl sy'n gweithio'r tir, ond da chi isio ymwelwyr yma hefyd? Yndan, a fel da ni'n pasio, mae yna nyddwyr fan hyn o Frycheiniog sydd yn nyddu holl weithgareddau a'r holl liw yma sydd yn mynd i werthfarogi be mae'r ddafad yn gynhyrchu felly, a roed o i'r cyhoedd. Mae hwn hefyd yn rhan o weledigaeth y gymdeithas am hwn yn dydy mwyn esbonio sut da chi'n trin y tir a be sy'n digwydd felly. Mae yna fwy fan hyn yn ar ddafad. Mae o am y tirlun, mae am y bobl, mae am y cynefin, mae o am beth sy'n digwydd pan mae lai o ddefaid, llai o ffermwyr, llai o fynydddir yn cael ei roed fewn i ymwybyddiaeth, yn cael ei adael yn ddiffeth. Fel mae'n rhan o'r diwydiant a'r mynyddoedd yn ddiffeth ar hyn o bryd, a'r effaith amgylchyddol ac ar yn traddodiadau ni a'n iaith a bob beth arall. A mae siŵr gen i fod y tywydd poeth mae'r hyn da ni wedi weld yn digwydd yn Sychnant yn ddiweddar yn Bryder Mawr. Mae hwnna'n enghraifft
perffaith. Dwi'n gwybod bod y cnesu byd eang yn broblem, ond hefyd mae'n broblem aruthrol sydd ddim yn cael ei fynegi'n aml iawn fod na yn dan boriant a dim poriant mewn mynyddoedd. A felly pan mae mynydd sydd heb i bori yn mynd ar dan, does na ddim terfyn iddo fo. Fydd na wleidyddion yma heddiw yma siŵr dwyt? Mae yna gynrychiolaeth greu o'r Llywodraeth Cymru yma. A fydd na groeso iddyn nhw, dwi'n siŵr? Mae yna groeso arbennig yno. Allai ddeitha chi bod yna dros 30 o'r aelodau newydd o'r Senedd yma heddiw neu fori neu di Mercher. Maen nhw wedi cael gwahoddiad a maen nhw gyd, mae yna 60 yma. Mae yna rhyw hufen ia special ma ni'n cael? Oes, mae yna hufen ia fan hyn. Ia. Sydd wedi cael ei gynhyrchu allan o laeth dafad. Un o dim ond 4 yn y wlad. Ti di flasio? Na. Dyna nawn ni nesaf felly, Sioe. Gan diolch am y croeso, a phob dymuniad da i Cynefin ynde. Diolch fawr iawn. Os da chi'n dod i'r sioe, dewch chi ymweld. Diolch fawr iawn. Diolch Alwyn. Hufen ia nesaf. Ia. Wel, ar ddiwrnod braf iawn fan hyn ar Prynhawn Llun yn y sioe, mae'r cystadlu yn adrannau y gwartheg beef yn parhau. Ac i ni draw erbyn hyn gyda'r Cementals ac Angharad Jones o ffarm Pantrefel fyna ynghyfyrddus i Dafi. Wel, Llanfynydd yn dyfe, Sir Gar. Siwr wyt ti Eni? Fi'n iawn, diolch, Ifan. Mae'r hael yn tywynnu arno ni a safon arbennig o wartheg Cemental. Mae bryd wrth gwrs i chi fel teulu'n abod yn dda iawn. Odyn, mae wedi bod gyda ni ers 1985 yn Sir Gar. So odyn ni wedi bod yn
bridio nhw am llawr o blynyddoedd nawr, a mae'n neis i weld bod sawl un wedi troi lan Lenny i supporto'r bryd. A dy frawd a'r teulu'n cystadlu Lenny hefyd? Odi, mae bach o bopeth yn yma Lenny, rhwng Defed a Da, so ni'n cadw ni gyd yn fynd, ond ie, bydd Anwen a Arwel a Dad siŵr o fod yn y ring heddi nawr yn mynd yn nhw rhwng fyd. Arbennig, o'n i'n gweld nhw tu allan yna'n gynharach, wedys ti, mae yna darw ifanc bach ar y ffordd gyda nhw nawr i'r dosbarth nesaf, ond sôn am y dosbarth ni'n gweld fan hyn nawr o'n blaenau ni yng Ngharad, dosbarth 5-2 yw hwn i deirw blwydd wrth gwrs, a mae yna 5 tarw smart iawn yma yn does. O, sy'n safon uchel wedi dod mae Lenny. Mae 5 tarw ifanc yma. Wedyn ni bod 4 o nhw wedi dod draw y Lloegr. So... Yn darw da fan hyn yn dweud. Odi. Joe Weed yn beirniadu. Wyt ti'n abod Joe Weed o Staffordshire? Stafford? So mae Joe, mae just i gael dispersal o'i fiches ef, fall herd o dafe, rhywbeth eitha special amdano Joe Weed, gwerthodd tarw mas i Australia. Do fe wir? Wyt ti'n teimlo falle bod y bryd ddim yn cael y gydnabyddiaeth mae'n heiddi falle yma yng Nghymru? Mae y fryd sy'n mor boblogaidd yn yr Alban er enghraifft, yn fe'n cael ei groesi ar y gwartheg ling, wedi gael y simlings ac yn y blaen. Wyt ti'n teimlo falle bod e ddim yn cael y gydnabyddiaeth mae'n heiddi fan hyn yng Nghymru? Fi'n credu mae lot o bobl yn defnyddio nhw, ond cadw nhw i croesi ma nhw. Mae llawer o bobl lawr yn Sir Gar yn cadw'r semental, ond jyst ddim yn cadw nhw'n pyr i bridio. Pam hynny ti'n meddwl te? Achos mae'r fuwch yn mor dda, mae'n cynhyddu llawer o llath, mae'n cynhyddu llawer o cig iddyn nhw, so mae'n rhaid i'r sacla caw yn dweud. Ydy, wrth gwrs. A lot yn penderfynu croesi nhw wedyn, falle i cael twtch mwy o siap o bosib, falle i mewn iddyn nhw, fel ys ti, mae yn fuwch leithog dros ben yn diwy, a maen nhw wedi bwysau da. Odi, a maen nhw'n croesi wedi, jyst i gael nhw i benni just bach yn gynharach, byddwn ni'n gweud. Oes tarw wedi dal dy sylw di fan hyn nawr, achos maen nhw'n deirw blwydd fel wedys i, ond bobl bach maen nhw'n deirw mawr, ond fydd y ffordd maen nhw'n symud yn bwysig o gofio maen nhw'n deirw ifanc, ti eisiau bod rhain nawr yn gweithio am blynyddoedd, yn dwyt? Mae 5 special mewn na, mae yr un sy'n dod lan fan hyn nawr, gyda Callum Croft fyna, yn Holloway Cementals, bydde hwn di dod o. Tarw smart, ifanc, siapus. Mae hwn yn darw siapus yn dweud. Darw hardd dros ben. Ac yn dal i hunan yn dda fyna nawr yn dweud. Mae'n dangos steil yma, mae'n clistio ymlaen, sy'n edrych yn bert iawn. A'r beirniad Joe Weed yn pwyso a mesur yn cael ei law ar y tarw yma. Mae'n rhaid ei siŵr bod e'n popeth yn ei le arno ga. Os edrychwn ni wedyn i'r tarw tu ôl sydd yn sefyll fynco nawr yn syth o'n blaenau ni. Mae hwn yn darw smart hefyd yn dweud, ni'n gweld yma nawr. Tipyn o hyd iddo fe yn does? Mae hwn yn dod o Woods Pope Cementals. Wastod tarw siapus a mae lot o stoc dda yn dod o Pope Cementals. A tu ôl wedyn i'r tarw yna, mae 3-2-3-dim y teulu Young, 4 Cross Saturn yw enw hwn. Mae hwnna yn darw siapus iawn, darw cryd, pwer na'n dos e. Symud yn dda hefyd. Ond mae yna 5 tarw arbennig fan hyn nawr, a tipyn o waith o flaen y beirniad o hyd felly. Dwch ato ni i adran y Cementals yn y man.
Croeso mawr iawn I chi nôl ata I fan hyn mhrysurdeb y cylch gwartheg ac I ni draw gyda'r Cementas ac Angharad Jones gyda fi'n gwmni o hyd o fferm Pantarefel Llanfynydd Sir Gyfyrddin wrth gwrs ac Angharad yna ddosbarth eithriadol o grif yn fan hyn nawr y beirniad Sioe wedi cael tipyn o ben tos, lot o grafi pen di bod ma'n does. Os, mae fe'n leino nhw lan nawr, sa'n siŵr os ta hwn bydd y final decision ond maen nhw'n dod mewn. Le wyt ti'n meddwl mae'r garden goch mae'n mynd I fynd os un o'r 5 tarw ifanc mae wedi dal dy sylw di teir o blwydd un wrth gwrs yn dyfer rhain? Mae hon nawr sydd o flanu un ar y pen fan hyn, y tarw mwyaf ifanc yn y clas byddwn ni'n gweud yw hwn, ond mae fe'n dangos yr un mor gymaint o power ar pob un o'r lleill sydd yn y clas fyd, so mae'n un special iawn byddwn ni'n gweud. Tarw o'r teulu Young yw hwn yn wedi enni te diwedd Mawrth 2025. Ac yn anodd credu fel maen nhw wedi pryfio wrth gwrs y teir yma I gyd wrth gwrs yn deiro o gwmpas y blwydd oed yma. Wel, maen nhw'n deiro cryf yn nhw. Bydd, a mae dim ond tyfu bydd nhw'n wneud fyd, so bydd tarw mowr yn dod mas o'r clas hyn. Ie, rhodi rhyw 2-3 mis eto I rhai nawr ynddo fe. Ond y beirniad Joe Weed yn crwydro draw at yr un yn yr ail safle ar hyn o bryd, sef 3-2-2-9. Hwn eto'n darw smart eithriadol teulu Evans. Ond yn ôl i'r canol ma fe, ond dwi'n meddwl bod e'n mynd I newid I feddwl, yna gyw. Un edrychiad bach eto. A mae yna bwer dychrynllu fi'n a pwysau yn does. A mae'n neud yn siŵr, mae'n mynd rhwng pob un I neud siŵr mae'n neud y job yn iawn. Ydy. Mae'n dipyn o lun fyna nawr o'r 5 ohonyn nhw. Ti 5 darw arbennig? Ydyn. Safon arbennig yn dysau, anhygol. Gwaith galed gan y beiriad fan hyn. Teirw o fri boes, y 5 ohonyn nhw. Ond yn edrych ar y stiwardiau, y garden goch yn nosbarth 5-1 felly yn mynd i'r teulu Young a 4 cross Saturn y 5 ar hugen sydd wedi mynd â hi. Ella wedi mynd I rywle bron iawn yn fyna yn gallai. Bydd. Ond llongorchiadau mawr iawn iddyn nhw a diolch I ti Angharad hefyd am y tro. Diolch o galon. Dim problem, diolch. Mae heddiw yn sicr yn ddiwrnod o benawdau ac yn ddios mor tywydd wedi bod yn y penawdau yn do yn ystod y cyfnod diweddar. Mae dewch I ni fynd draw at yn meteorolegydd ni yn hunan, Steffi, fel beth yw'r rhagolygon? Wel odi ni mae ddi yn parhau gynesu fan hyn ar y maes yn Llanelwedd 24 gradd Celsius ar hyn o bryd ac yn eang ar draws Cymru mae'r tymereddau yna wedi cyrraedd yr ugeiniau. Heb lawr o fyddirodd y gorllewin ar gogledd lle mae wedi cyrraedd 18 neu 19 gradd Celsius yn eto'n parhau yn ddigon braf. Nawr, machlud hael bendigedig am mynd I fod ar draws y wlad heno a dros nos o wedyn ni o ganlyniad fydd yn aros yn sych ac yn glir ledled Cymru. Y gwyntodd yna yn aros yn ddigon ysgafn hefyd. Pocedi niwl yn mynd I fod yn ffurfio ar hyd y dyffrynnoedd a tu ar mewn diroedd wel y tymheredd yna yn disgyn I ryw 9 gradd Celsius ar isaf, ond yn aros yn y ffigurau dwbl wedyn ni ar hyd yr arfor diroedd. Yn ddechreuad digon oer felly peth cyntaf bore fory yn gyda'r hael yna yn codi ac yn cynnesu. Mae ddi yn mynd I fod yn cynnesu yn ystod y dydd yn ddigon tebyg I heddiw I ddweud y gwir yn sych gyda chyfnodau braf I bawb erbyn Prynhawn fory. Eto gwahaniaeth yn mynd I fod yn y tymheredd rhwng y dwyrain a'r gorllewin. I'r gorllewin y tymheredd rhwng 20 a 24 gradd i'r dwyrain ar y ffin gyda Lloegr fel allwn ni weld o'r lliwau coch ar y map. Y tymerydd yna'n cyrraedd rhyw 26 neu 27 gradd Celsius felly eto yn yr ardaloedd hynny mae ddi yn mynd I fod yn teimlo yn ddigon cynnes. Edrych mlaen I ddydd Iau wedyn ni a diwedd yr wythnos wel gwasgedd uchel fydd yn parhau ddylanwadu ar y tywydd felly ar y cyfan fydd yn ars y sych gyda chyfnodau da iawn o heilwen ond mae yna ffrynt oer yn bygwyth croesi'r wlad o'r gogledd orllewin sy'n golygu erbyn hynny o bosib fydd i'r rhywfaint yn fwy cymylog ond byddai'n dod ar y diweddarau I chi ynglŷn â hynny yn ystod gweddill yr wythnos. Wel dwi'n falch am y tro cyntaf erioed I glwed y geiriau ffrynt oer. Fi'n gwybod a finne. A ni ydi, gai ofyn pa meth di i'r byd yma meteorolegydd? Wel, mae'n gwestiwn mowr, ond rhewlifegydd I fi, glaciologist yn y bôn, a wedyn ni mae hwnnw wedyn yn naturiol yn plethu mewn I astudio'r tywydd ac yn wneud gyda ardaloedd oer y byd, felly'n amlwg rhewlifoedd yn cael ei effeithio gyda y dywydd cynnes di newid hinsawdd hwnnw I gyd, felly mae I gyd yn plethu gyda'i gilydd, mae I gyd yn faes diddorol, ond mae hefyd yn rhoi cyfle I ti deithio'r byd.
Diolch. Da ni'n teithio o fan hyn rwan hefyd. Os y newyddion naw nesa ar S4C. Diolch de. Pnawn da i chi o Downing Street. Mae gyda ni brif weinidog newydd. Y bore yma fe gyhoeddodd Sir Keir Starmer yn swyddogol i fod yn ymddiswyddo. Fe ath at y brenin ac yna fe gafodd Andy Burnham wahoddiad i fynd at y brenin i ffurfio llywodraeth. A dyna'n union mae wedi gwneud. A mae eisoes wedi traddodi i araith gyntaf fel prif weinidog. Fe dath lawr y stryd fan hyn tu ôl i mi i gymeradwyaeth enfawr. Mae llyged y byd wedi bod ar Downing Street heddi. Mae'r lle yma wedi bod dan i sang. Jacob Morris. Ydy, mae'n olygfa gyffredin mewn blynyddoedd diweddar. I'm about to visit His Majesty the King to offer my resignation and close the book on my time as Prime Minister. Dyna ni, Keir Starmer yn traddodi araith olaf efo prif weinidog cyn mynd i'r palas i ymddiswyddo yn swyddogol. A Phryden felly, ar fi'n gweld i seithfed prif weinidog yn chydig dros ddegawd. Ffarwelio ag un ac mewn chydig dros awr croesawu un arall. I have just come from Buckingham Palace, where I have accepted His Majesty the King's invitation to form a government. Heb bodiwm, mewn gweithred ac mewn gair efallai, ceisio cyfleu y bydd na wleidyddiaeth newydd gyda fe wrth y lliw. I will bring forward a new plan for Britain, a 10-year plan, laying out a path from where we are now to where I believe we all want Britain to be, wherever we're coming from, whatever party we support. Ond sôn am yr undod ac efallai'n fawr y syndod chwaith, mae yna deimladau cymysg gan un o gyfeillion Cymreig Keir Starmer. Keir shouldn't be going today. We shouldn't be in this position. 2 years was no time at all. Keir needed to have finished his term and to lead us into the next general election, but that wasn't to be. So I will support whoever is the Prime Minister of my party, but my loyalty is to Keir. Weddill y dydd, mae'n disgwyl iddo ffurfio'i gabinet newydd, gyda'r drws enwog di yna unwaith yn rhagor, yn cau ar un ac yn agor ar un arall. Wel, mae'n gwmni fi nawr, mae'n gohebydd seneddol ni. Catrin, ni wedi cael 2 araith fawr dros yr oriau diwetha yn dod. Beth yw'ch argraffiadau chi o'r araith ddiweddara gan Andy Burnham? Wel, oedd honno'n araith llawn hyder yn sicr ac yn weledol felly hefyd, heb y nodiadau, heb y podiwm arferol. Ond hyder hefyd, mae'n neges bellach sy'n mor gyfarwydd gan Andy Burnham. Yr addewid na o newid a gobaith. Mwy o sefydlogrwydd gwleidyddol, bydde fe. Llai o fynd a dod prif weinidogol yn rhif 10 hefyd yw i o bethau. A chynllun 10 mlynedd i newid bywydau bobl Pryden. Oedd e'n dweud bod e'n deall, bod pobl wedi cael llon bol ar y ffordd mae gwleidyddiaeth wedi bod yn ddiweddar. Ond tra bod ei bwyslais ar agryfwyno gobeith i bobl Pryden, mae'r addewid na o newid wedi cymell a chiro sawl un sydd wedi bod yma o'i flanau, a heb rhyw lawer o fanylion o ran polisi heddi. Mae'n anodd gwybod yn union beth i ddisgwyl yn hynny o beth, ond nath addo y bydden na fesurau ar daclo costau byw yn cael eu cyhoeddi mor gynnar ag y fori. Ynghyd medde fe, ag esboniad o siwt mae talu amdanyn nhw. Tra hefyd, fel mae addo yn blaenorol, i barchu rheolau cyllidol i ragflaenwyr efo yn rhif 10 ac 11. Ie, gobaith oedd y neges mawr yn dyfe, ond nawr mae'r gwaith caled wir yn dechrau. Ie, ti'n gwneud herio i flanau. Un nod sydd gan Andy Burnham yw uno y blaid lafur. Dyna'r holl gwmpa mas sydd wedi bod yn ddiweddar i ben, ond haws dweud na dweud i ddyn sydd newydd i sodlu un arweinydd llafur sydd wedi bod wrth y lliw am dim ond 2 flynedd. A un o gefnogwyr Keir Starmer heddi, yr aelod llafur Cymreig yn wir Carolyn Harris, yn dweud wrthon ni dan deimlad dyle Keir Starmer ddim fod wedi mynd. Nawr, dyna neges canran fach iawn o'r blaid lafur ar hyn o bryd. Sym rhyw lawer yn dweud hynny yn agored iawn. Ond gyda'r awgrym o rai newidiadau allai fod yn ddadleuol, enghraifft, mae nhw drafod trwyddedi rhagor ar olew a nwy y môr y gogledd, gallai hynny herio'r undod na. Mae'r gwaith o lywodraethu'n dechrau nawr, ond mae yn mynd i fod yn heriol sy'n mame. Mae wedi bod yn gwpl o oriau prysur iawn fan hyn yn Downing Street. Ni'n disgwyl i fod yn brysur dros yr oriau nesaf hefyd, fel nath Catrin sôn wrth i aelodau'r cabinet gael i penodi. Dewch nôl ato ni am hanner awr wedi 7 pan fyddwn ni'n crynhoi'r cyfan. Pnawn da i chi.
sioe 2026 wedi hen ddechrau, a llywydd y Sir Nawdd, Sir Frycheiniog, Gethin Hafart wrth I fodd yn estyn croeso I Gymru gyfan. Yn braf I gweld yr holl egni a brwdfrydedd sydd yn dod oddi wrth y bobl ifeng. Le arall yn y byd, bydde pobl cefn gwlad Cymru eisiau bod, ond I bai yn Llanelwedd. Mae'n gwreiddiau praff yn ddwfn yn neua'r ddoi a braint un sir yw estyn nawdd i'r sioe. Geiriau John Mary Edwards yn brifathro yn Ysgol y Banau yn y gerdd groeso. Blawn da, mae'n braf iawn cael eich cwmni chi unwaith eto yma'n Llanelwedd. Does dim dwy waith, mae pobl Sir Frycheiniog yn ymfalchio yn y ffaith mae nhw sy'n arwain y gân yn y sioe eleni, sioe 2026. Ac o'n i'n sôn bore yma, mae yna hen hanes I gynnal sioea yn Sir Frycheiniog, y cynhalwyd y sioe amaethyddol gyntaf un yn y Deyrnas Unedig yn 1755. Ond edrych ymlaen da ni rwan ar gyfer y pnawn, a mae yna lot fawr I ddigwydd rhwng rwan a 6 o'r gloch. Cyn bo hir cyffro'r cystadlu a'r chwysu o'r ardal goedwigaeth. Troi at y trin gwlân fyddan nhw yn y sied gneifio. A chyrraedd penllanw cystadlu'r cobia Cymreig tan gyfrwy. Ar bwletin diweddara gen I, dwi wedi gweld sawl aelod o gor ffermwyr Hawkston. Maen nhw wedi cyrraedd, mi fydden nhw'n perfformio yn y prif gylch tua hanner awr wedi 5 o'r gloch. Do'n ni'n sut gantorion ydy'n tîm ni. Wel na, mae gen I syniad go lew fod ambell un yn gallu canu reit da fel mae'n digwydd. Ond dewch i ni weld be di hanes. Wel, dewch i ni ddechrau fo Ifan. Mae frodyr o'n gallu canu, dwi'n gwybod yn iawn. Mae ynta hefyd. Ti'n iawn pnawn mae Ifan? Dwi'n dda iawn, ia. Plis paid gofyn I fi ganu, yn cael modd I fyw fan hyn ar ddydd llun cynta'r y sioe. Wrth gwrs, y gwartheg beef di bod yn hawlio'r sylw, di bod yn mynd o adran I adran, wedi bod yn gwylio y cementals, maen nhw dal wrthi'n cystadlu, ond yn gynharach heddi, welon ni, wyneb cyfarwydd iawn fan hyn yn cystadlu'n Llanelwedd. Nigel Owens wedi rhoi ambell un o'r rhain i'r chwaraewyr pan oedd e'n ddyfarnwr rygbi, carden goch I sawl chwaraewr, ond heddi, Nigel yn derbyn carden goch a gynte mewn dosbarth hynod o gystadleuol. Dim ond fe oedd yn cystadlu, ond mae'n dda bod neu fydde yna ddim dosbarth na fydde. Braf iawn gweld Nigel yma nawr ac yn taflu hunan I fewn I gystadlu dra gwahanol i'r meysydd chwarae wrth gwrs. A mwy o gystadlu I ddod prynhawn yma. I ni dal wrthi yn gwylio'r cementals fel wedys I, gwartheg deddyfnaint a'r salers ac yn y blaen. Ond nes ymlaen wedyn heddi, I ni gyd yn edrych ymlaen at y brif bencampwriaeth beef. Mae yna wartheg eithriadol o dda. Mae gorau dwi wedi gweld ers 10 mlynedd a mwy. Felly mae yna edrych ymlaen yn arw iawn at y linia nes ymlaen pnawn. A ddechrau wedi chi Ifan, wel rwan ta, beth am Eiron Pyw efo I bodiwm. Sawl un sydd wedi sefyll ar y podiwm hyd yn hyn, sgwni? Wel, allai gyhoeddi ni a mae 2 o'r blynyddig os yw'r drefaldwyn oedd y 2 gynta ar podiwm Pyw. Ac oedd nhw'n siwtio'n iawn yn eu high heels pink hefyd. Dwi wedi cael bore prysur ofnadwy, gath Myrddin James bore i'w gofio yn y cylch moch, y moch Cymraeg yn rhagori yn fanno. A dwi wedi bod dros bob man a dweud y gwir, ond nesa dwi'n mentro I ganol y bwyellau yn ardal Goedwigaeth. Wel, cymer ofal yn fanno, da ni'n cofio, mae di mynd I ben y polion yn fanno. Llynedd oedd hynny dwch, mae rhi boeth I wneud rhyw giamogs felly fyswn ni'n dweud. Da ni'n mynd eithaf nôl rwan I fwynhau'r cystadlu. Dewch I ni fynd i'r prif gylch na at y ceffylau. A dyma ni. Dyma bach o densiwn yn y prif gylch yn beirniadu bencampwriaeth y cyffylau hela o dan y beirniad. Sarah Chapman ag Billy Moran. Pwy geiffi? Pwy geiffi? Billy a Sarah yn cadw siarad. Mae'r het wedi disgyn. A dyma ni. Os oeddi'r cof yn iawn, mi'n credu y cyffel trwm, yn dyfe? Ie, felly Holywell Boss fyna, gyda Matt Ainsworth, wedi dod draw ddim yn bell iawn o Sir Hereford bore yma. A wedyn Anne Cathwa, sef y cyffil ysgafn, gyda Victoria Bertarelli, y 2 yn wen o glist I glist fyna. Matt, wrth gwrs, wedi codi y brif bencampwriaeth yr cyffil hela llynedd hefyd, ond gyda cyffil gwahanol. Ie. A nawr yn ôl a wedi wneud yr un gamp eto chwarae teg iddo fe.
A fe ath y ceffilyn yn dda fyd, ti'n gwybod, mae rhaid cofio, mae ceffil hela dyle fod tym bach o balans, ti'n gwybod, mae eisiau natur da, camau da, a ni'n gweld Matt yn cael dim trafferth o gwbl yn eistedd yn ysgafn ar y ceffilyn, achos o dim rhaid wneud lot o waith i fod yn deg. Mae'r gwaith wedi wneud, sy'n ni'n gweud. Ar ben. Ar ben. Na wir. Perchynog, Mes Dams Hwcym, Berry ag Andrew. Tipyn o dîm tu ôl y ceffil hyn. Wedi cael ei fagu gyda John Gavin. A'i wadau yw Contendro y tad a sgrim o'r dancer. Caseg facha. Tym bach o wad i werddon wedyn ni, Irish Draft fyna, ynddi fe? Sy'n ni'n gweud. Wrth gwrs, Sioe Hwcym wedi bod yn berchennog i Matt Ainsworth ers talwm, a maen nhw wedi cael perthynas go lywyrchus gyda'i gilydd, gyda hi yn berchen ar gyffyle arno fe am sawl blwyddyn nawr, a yn enwedig yn sioe ceffil flwyddyn ac yn Windsor fi'n cofio y ddau yn ennill, ond nawr ceffil newydd. Mae fe'n smart. Mae fe'n smart, mae rhaid gweud. Am geffil, ceffil trwm yn dyfe, drych ar y quality sy'n y ceffil na, mae'r asgwr, mae'r corff yn naturiol yn drwm, ond mae fe'n disgwyl yn pictiwr yn sefyll fyna, yn dywe. Sefyll mas, dewis da. A dyma ni Holywell Boss, Pencampwr, adran cryf y flwyddyn hyn, y cyffyle hela, yn dwylo profiadol. Matt Ainsworth, adrych ar y pictiwr na, dangos pam fe yw'r boss y cylch. Well, Matt Ainsworth, the early start this morning from Hereford has definitely been made worthwhile. Very much so. Made even more special. My owner, Sue Hookham, who owns this lad, has owned some of my best horses, and she's never actually won the championship here. I think we've been reserve about 7 times. Oh, gosh. I did hear as you came past here, you went, finally! Yeah. And that is what it means. And she deserves it more than anyone. She puts everything into the sport, and good on her. Well, many, many congratulations. Llongyfarchiadau mawr iawn, and have a brilliant rest of your week. Thank you very much. Mae yna sylwebeth Saesneg ar gael. English commentary is available on this programme and on our main ring webcast. Depending on your device, either press the red button or use the audio selection option. Any problems, contact the FOC Viewers Hotline. Y sir nawdd wrth gwrs eleni yw sir Frycheiniog, a gallan ni fyth osgoi bryd sydd wrth galon y sir yma, sef y sifiot bryniau Brycheiniog. Ac yn drew i'r bryd ers erioed, Sian, pwll. Ie, Tre Castell. Nawr, mae'r bryd yma yn bwysig iawn i chi fel teulu. Odi, mae'r bryd sydd wedi bod yn pwll erioed ers fi gallu cofio. Ie, odi mae an. A beth sy'n mor arbennig am y bryd? Mae'r dafad, mae'n dafad mynydd. Mae'n pori ar y mynyddau y Brycheiniog. Mae'n mwy na jyst dafad mynydd. Mae'n gallu gwneud gymaint mwy. Mae'n fri i'r Blue Place Leicesters sy'n gwneud y Welsh News. A wedyn ni, ti'n gallu croesi nhw gyda Suffolks, gyda Texels, a ti'n gallu cael o'n tew 50-60 kilos, heb feddwl o bwyty fe. A mae'n dafad llaethog, mae'n mam dychyllid, a mae'r confirmation dy ti ar dafad smart. A mae'n troi bwyd sal y mynydd mewn i gig meithlon. Odi, wrth gwrs. Odi, Sy'n bwysig. Odi. Nawr chi wedi cael 2 flynedd, brysur iawn fel Sir Nawdd, a chi wedi bod yn glwm gyda'r gweithgareddau i gyd. Odi, ni wedi, ie. Wedi enjoyo mas draw, wedi dod ar cymuned i gilydd ar ôl Covid, a bobl ddim yn cymdeithasu gyment, mae rai fi gweud, ond oedden gyda'r teulu Hafards a pob un yn Brycheiniog, ni wedi bod yn fysi a ni wedi enjoyo pob munud a'r llwyddiant fy'n credu oedd y moliant y maes neithwr, a gobeithio bod ni wedi codi'r tro. Wel, yn sicr oedd y canu wedi gwneud ni, heb os na goni bai. A mae'n leisiau da yn Sir Frycheiniog. Ie, yn credu bod pob un wedi tynnu at y gilydd. Arweiniad Lynn Griffiths, a wedyn ni oedd Conway yn ni hefyd, a wedyn ni David o Pontenni hefyd,
ar y organ, so, ie. A nabod Conwy, Morgan, i Mr Morgan i fi, oedd arfer dysgu cerddoriaeth i fi yn ysgol Tregi blynyddoedd yn ôl. Ie. Yn talented iawn, ond mae wythnos fi sydd â fe hefyd gyda'r ceffiliau yma hefyd. Odi wir. Wel, mae hon wastod yn ddosbarth a chystadleuaeth bywiog iawn yn dweud, achos un o'r unweddau'r bryd i gweld nhw'n redeg yn siarp yn dy fe, mae hwnna'n bwysig. A ni natur nhw. Ddim fod ar coler, na dim byd ffyrna. Ond dwi ddim fel natur i perchynog nhw, dwi? Nad. Nhw sy'n codi natur i perchynog yn aml iawn. Mae Defed yn hoff iawn o'n neud nawr, dyn nhw? Maen nhw yn, ar brydiau, wrth gwrs. Pan chi'n trafod Defed gyda'r gŵr adra, mae eisiau tipyn o mynedd. Ond mi'n credu bydde fe'n gweud un peth nôl. Ie, fi'n siŵr. Ond fel teulu, i chi wedi cael llwyddiant yn y dosbarth yma, ni'n dosbarth y ddafad flwydd, a chi wedi ennill y gystadleuaeth yma, dwy waith yn y gorffennol? Dwy waith, ie. Blwyddyn tro diwetha oedd yn 2022. A ni dim ond wastad dod â Defed flwyddi, so ni'n dod â cwrdd nid yn byd arall, dim ond i sgwrt o'r Shivia Society, cael y classes i cadw nhw fynd yn y sioe. Mae'n stori ddiddorol fyna, achos chi yn enwog am gynnyrchu harddod o safon, ond chi byth yn dod yn o'r sioe, pam hynny? Amser yw e. Fi ddim yn credu bod nhw wedi dyblygu digon i dwngos nhw amser hyn, a mae'n neis i cadw rhywbeth i'r sioe yn September yn Ponsenni. Mae'r sioe yna yn special i pob un yn Brycheiniog. Mae'r siow yn y bore a wedyn i'r sale wedyn ni. Ond mae rhaid roi'r amser na, iddo mi fi'n credu. Mae rai bobl yn lwco dod â blwydd i mas. Os dim lot o bobl yn lwco dod o un blwydd hwrfod mas. Na, so, ie. Cadw nhw, tan bod nhw ar ei gorau ar gyfer yr arwerthiant. Ie, fi'n credu, bydd y pob un yn cytuno da, mae fi siŵr. A bod nhw'n ffres wedyn ar gyfer yr arwerthiant. Ie. Mae rai brydiau gallu neud fel brydiau eraill. O, fi'n credu bod dan i gynlyniad. Oes, mae. Fi'n credu bod chi'n gwagos i'r brig eich hunan fel teulu. Fi'n credu. So, Caryl sydd wedi dod yn cynta. Karen Howells, ie. Ar Dafod Ierling, a wedyn ni Hanna Pwll. Merch chi. Ie, wedi dod yn ail myna. A wedyn ni Chrissy Joseph, wedyn ni, partner Caryl, wedi dod yn trydydd. A wedyn ni pedwerydd yn ail ferchi, Maria Pwll. Maen nhw gyd yn dyn nhw o fewn ar dalgylch fach iawn. Maen nhw yn, mae pob un yn, ie, yn agos. Ardal, Llandeisant, Tricastell. Ponsenni, gyd ydy mae yn, ie. Sef cartref y bryd yn dy fe? Wel, greiddiol. Wel, diolch yn fawr iawn, Sian. Na i wedi cael sgwrs cyflym iawn y Caryl. O, Caryl, Sian, gyfarchiadau. Diolch yn fawr iawn i ti. Ie, is-ben Campwriaeth Llynedd. Do, yn yr adran Yn yr adran yma? Do. Ti'n mynd amdani, Leri? Wel, gewn ni weld. Mae cael ennill y dosbarth yma yn fraint, ac mae fi'n dosbarth prif iawn. Yn eich ddim yn mynd fan hyn llynedd gyda Cas yr Menw. O, hwnna'n dda, bod wedi dod nôl a neud yn dda unwaith yn rhagor. Odi, dyn nhw ddim wastad yn. Mae wi'n mynd nhw'n altro a dyn nhw'n wastad yn dod mlaen. Ond na, mae dosbarth da iawn yma. Odi glei, a mae hon, mae'n beth yn dwi. Odi, mae wedi tyfu a mae cot neis yn ynddi fyd. Ond ti di ennill y bencampwriaeth fan hyn sawl tro yn y gorffennol? Odyn. Maen nhw'n agos iawn i'r galon? Odyn, nhw'n meddwl y byd o'r diadell becnog, maen nhw'n byw ar y mynydd a dyna'n bywyd ni. Da iawn ti. Diolch.
Dyma ni te yn parhau ar cystadlu ffyrnig fan hyn yn y cylch gwartheg I ni draw gyda'r Cementals ac Anghara Jones gyda fi'n gwmni o hyd o fferm Panterefel yn cadw Cementals gatref ar y ffarm wrth gwrs a'r teulu'n cystadlu a dyma ni dy frawd fan hyn nawr, ynddo fe? Odi, mae'r tarw ifanc sydd â fe fan hyn yn dod o'i hen Showground Dyfed Harlequin, so fi'n credu oedd neb arall yn mynd I mynd ar y pen o'r tarw na heddi. Dim ond dy frawd oedd fod arwen hwn. Yeah. A mae rhaid I fi weid, fydden ni'n gweud y sut yma neu beidio. Mae'r top sydd gyda fe'n yn arbennig iawn a pen bach smart ofnadw dygau hefyd yn darw ifanc hwn yn dwi. Odi, dal yn tyfu ma fe, so bach mwy o gig arno fe wedyn ar ôl ben I tyfu a byddai'n tarw smart iawn. Mae fe'n llawn potensial am yna nawr. Ware teg. Pob lwc I chi fel teulu. Wawr. Ond wrth gwrs, y dyn sydd ar penderfyniad ydy Joe Eid. A 3-2-3 yw'r tarw bach ifanc sydd o'i flanau ar hyn o bryd. Sef tarw y teulu Wood. Teulu Wood sydd â pob Cementals. Maen nhw'n Siowan dros y lad I gyd. Maen nhw jyst I benni yn y Great Yorkshire trefeili straight lawr I Royal Welsh Youth Supporter Show. So da iawn nhw. Lot wedi gwneud y daith yna eleni yn does. Mae wedi gweithio'n dda yn hynny o beth bod pobl wedi bod yn y Sioe Nefrog a wedi dod syth lawr I fan hyn wedyn yn dyfe. Odi, yna un o'r pethau sydd wedi cadw'r Cementals nôl bach yw mae wastad wedi bod yn clasio gyda'r shows mowr eraill lan yn Lloegr fanna, ond maen nhw wedi newid pethau rown bach lenni a ni wedi cael y support nôl ma lenni. Arbennig I weld hynny. A dyma ni te, dyma dy frawd. A dy dad wedi nefyd tu ôl? Ar un o dad yn dilyn tu ôl. Job da ge nawr, neu siŵr gan yn sefyll yn sgwar. Just cael ei drod i'r gani a just coes yn bob cornel dyna be mae'r beirniad eisiau weld wrth gwrs. Sefyll yn dda fyna nawr yn dwi. Foster's Solicitors LLP. And they are delighted to continue their sponsorship. Tipyn o stretch iddo fe, fyd yn does I ni'n gweld y llun fyna nawr. Bydd farw hir. Rural Enterprise. A mae rhaid I gofio, mae'r rhain yn deirw ifanc iawn. Gymaint o dyfu ar ôl I wneud gyda'r rhain ac allan nhw mas hefyd yn dyfed, ti'n bod? A mae rhywbeth amdano, ti'n bod y lliw y Cementals, rhwng y coch a ti'n gael y rai golau fel hwn. Mae rhywbeth yn dilyn llygau bob judge yn dyfa. Oes. Beth sy'n weld y tîm bersonol? Fi'n hoffi rai golau. Fi'n credu mae jyst rhywbeth amdano nhw. Mae dad yn hoffi rai coch. Pawb at y beth o bo. A gewn ni nôl te at y tarw sy'n dod nesaf sydd yn fwy tywyll I liw. Yr coch tywyll na arno fe ac yn darw hardd iawn. 3-2-3 dwi'n meddwl yw hwn. 3-2-3-3 meddwl gyda fi y teulu Francis yn dyfe. Rhys a Neren Francis sydd yn ei fan hyn nawr o Abergorlech gyda tarw bach pistill. Rhy'n peth a ni, mae Neirin wedi bod yn bridio Cementals yn llawr o flynyddoedd. Mae wedi cael lot o lwc yn y sales a'r sioiau yn y cwbl o flynyddoedd diwetha. Gwrthau pistill Kingsman lan yn cael ail. So mae wedi cael lot o lwc yr ein. A lwc yw'r gair. Lwc sydd angen, dwi, pan mae'n dod I gystadlu mewn sioe fel hyn. Dim ond un beirniad sydd, tast y beirniad yw I. A mae angen bach o lwc yn does. Os. Ac wedyn ni'n taro bach ar ôl yn y dosbarth yma I ddod ger bron y beirniad. Taro o ardal brechfa fyna yn Sir Gar yn dyfedig. Gethin Lloyd sy'n wrth pen y tarw bach ifanc. A ni het cowboy. A'i spectol hael. A ni fyna ma fe yn y cornel yn barod I ddod. Fi'n credu Caris Davies sydd y perchenog o'r tarw bach. Ei ferch fyna sydd yn mynd tu ôl. Just I dechrau fiches ei hunan yn y Cementals. Sy'n braf I weld. Y tarw lleia mae'n siŵr o ran maint yn dyfe yn y dosbarth, ond yn darw cywir dros ben a gethin a'r teulu wedi bod mor gefnogol dros y blynyddoedd i'r sioe ac yn y blaen, ond yn darw bach smart ofnadw yn dyfe, wrth I ni weld yn cerdded fyny fan hyn nawr. Odi, mae'n tarw siapus. Wedyn ni bod e'n lot yn ifancach na'r tair yn o'r flanau. Newydd, wel, dyw e ddim yn flwydd eto. Na. Dyw e ddim mis nawr fydd yn cael ei flwydd, felly war y teg yn darw arbennig o dda hefyd o gofio hynny. Mae'r penderfyniad I ddod wrth gwrs a tipyn o ffordd I fynd, felly am y tro, ewn ni grwydro dewch nôl ato ni yn y man I gylch y gwartheg.
Wel, dwi'n dal i grwydro ac erbyn hyn, dwi wedi dod un o'r llefydd poetha'n sicr ar faes y sioe, ardal goedwigaeth. A mae'r cystadlu ar un gychwyn a mae gennau gwmni. Ddim y dyn o Del Monte, dyn o Bala di hwn. Dwi'n iawn, Dewi. Mae dyn o Bala'n deud ie. A wedyn, Mae'n barod i fynd, so mae gennym ni 8 cystadleuwr o fama wan. A be di'r cystadleuaeth ma? Y pren syth o'n i'n galw o, yn Saesneg y standing block. Bloc yn sefyll mewn ffordd. Ie. Pren syth. So hwn sy'n efo lychu disgyn coeden yn goedwig efo fwyall os lici di. So maen nhw'n torri hanner o un ochr, hedeg rownd a torri'r hanner arall. So mae gennym ni Robbie Culliver yn pen draw, mae o'n ifanc, a Billy Gore, mae o di ennill ail yn bencampwriaeth Prydain. Ifanc ydyn nhw'n de? 17, dwi'n gwybod beth i oed y pella, ond dwi'n llawer mwy na 17. Dyma mae gennym ni Rowan, mae o'n bach gwell, mae di ddechrau. A dwi'n meddwl mae hein, dwi'n gwybod sy'n mynd i jympio i farc, neu maen nhw wedi ffwndro fyny. Ond sbiwch, maen nhw rownd y barod, sbio hwn yma, ond di Craig byth di cychwyn. Diolch yn mynd i ddal fyny, wan. Wel, gewn ni weld, mae o'n dda, ne, gyda ddiawl o job dal hwnne, Mae hwn jyst a trwad. Mae hwn jyst a gorffen. Mae Billy rownd. Mae boi ar y pen yn cymryd i amser. Iasgob. Mae hwn... Mae'n agos iawn, dwi'n meddwl. O, hwn! Oedd o'n jympio ddwy farc, siŵr, do? Dwi'n meddwl siŵr. Tyler Owens di hwnne. Ond mae Tyler yn fab i Rob Owens, sydd yn un o'r stiwardiad yma heddiw. O, reit. A dyma oedd i cael ei ddysgu pan o'n ifanc iawn, ond mae Craig o weindio i fyny wan. Ond mae Billy dal yn mynd i ffwrdd. Diolch, mae'n fantes bron, oedd o dipyn ar ei holi. Yndi. Ond ti weld pan maen nhw'n gwneud pencampwriaeth, maen nhw gyd yn mynd ar 3. Ond efo hwn, efo'r handicap maen nhw'n gael efo. So, y mwyaf ti'n ennill, y mwyaf dydd y farc di. Reit, dwi'n deall. So, os ti'n dechrau am 3, a wedyn, os ti dal i'm yn ennill, ti ar 3 am yn hir. Oedd un o ti'n dechrau ennill, mae'n atio 3 eiliad. O, dwi'n gweld. A wedyn 2 eiliad os ti'n cael ail yn y ffeinal. Dim ond yn y ffeinal, de. Dim ennill y cymal, de. Ti'n gorau ennill ffeinal i atio amser. Ie. Mae'n gymleth efo, dwi. Ni wedi fod yn games ymwyl. I ddeud y gwir, dwi wedi gwneud o sowndio yma chi'n gymleth, ond i ddeud y gwir, mae'n syml iawn. Dedau be, dewi. Nw'n ni drio'r hyd nesaf to, nw'n ni drio symleiddio fo i bawb adre. Ie, os ti isio. Ie, drio ni to, diolch o fawr, dew. Iawn. A nôl i'r de, i cystadlu yn y Cobyn Cymraeg o dan gyfrwy, a dyma'r dosbarth diwetha yn yr adran y meirch o dan gyfrwy. Beth sy'n ar y brig ar hyn o bryd? Wel, ar hyn o bryd mae dyn ni trehewid Cardi, a mae fe'n gaffil bach sydd wedi ennill tipyn dros y blynydde. A mae'n gaffil bach fi'n eitha ffond ono fe, fi'n credu. Mae fe wastad mynd wrth i waith yn edrych yn eitha hapus ac yn gwneud jobyn bach digon da o'i waith, felly. Ond fi'n credu yn anffodus iddo fe. Mae'r beirniad falle wedi sylwi bod e ar ryw adeg yn ystod y dosbarth wedi pigo ryw fath o anaf bach lan, a maen nhw wedi penderfynu gadael y cylch sydd yn hollol dor calonus iddyn nhw. Ond diwe, i gael pwl i'r brig ar dechrau'r beir... tiw. Mae hwnna'n drist, ond diwe. Odi, mae fe. A mae fe'n gaffil bach sydd ddim o reidrwydd wedi cael weithiau o'n rannu beth mae fe'n heiddi, ac eto heddi na siom gweld bod e ddim cweit yn cerdded yn iawn o'r cylch. Na, yn balch fel bod e diwe ddim yr rhy glwfft, os dim danwen wedi bod. Diolch yn amlwg o gwbl yw e. Na, ond Catrin Bigley wrth gwrs yn berniadu'r part na, mae hi wedi gweld rhywbeth a digon o brofiad gyda hi. Neu falle Gary sydd wedi teimlo. Falle fe sydd wedi teimlo, ti'n reit, ynddo fe, ie. Dyna drynu. So, mae hwnna'n gadael. Pwy sy'n ar y brig nawr te wedi dod o'r ail, ond i fod yn glir dim ond dechrau. Dim dechrau'r berniadu yr pwl cynta. Felly Llwyn Helig Masterclass sydd nawr ar y brig o dan Gemma Tucky fyna gan Glantraeth Masterclass allan o Llwyn Hywel Superstar. Mae'r berniadu yn dod i ben.
dim y dosbarth mwyaf o feirch. Na, dyw e byth y dosbarth mwyaf o'r tri. Fi'n credu achos falle bod merch tym bach yn anos i'w trin gatre falle, sy'n cymaint o bobl moyn i cadw nhw. Dych chi ddim mor reidrwydd mor barod i just rhoi shot arni os maen nhw bach yn ifanc, just a gwybod bod nhw'n setlo. Ond fi'n credu bod yn drist mewn ffordd, achos o'n rannu, lycan i weld merch yn neud swydd. Ac yn dod mlaen. Ac wrth gwrs... Dyle'r ein bod yn bridio ac yn bod yn rhyw fath o... Wrth gwrs, dylen ni wedi, wrth gwrs, mae yna adran fan hyn am y cobyn a'r adran C, yr adran D, yr adran C, ond wrth gwrs fe gewn nhw sians arall, mae'n adran, yr ail adran, maen nhw'n gallu cystadlu yno, ond a hynny yw, tymod, dosbarth sydd yn cynnig y tocyn bach na i fynd i sioe ceffil i flwyddyn, so falle bod rhai'n trio cadw am hwnna a gweld bod hwnna mwy pwysig, beth ti'n beth i dyfarn di? Os o bosib, fi'n credu, o'n rannu, o'n i wedi cyfresu ar gyfer y ddau, achos fi'n credu mae deuddydd rhwng y ddau, a mae digon o amser wedyn iddyn nhw gael cysgad fach mewn sabal Odi, mae'n wir. Ail ddeffro mewn ffordd, Odi, wir, Mae'r ddoi feirniad, dwi'n gweld Gary wedi seino'r pishin o bapur i atgofio, wrth gwrs, mae'r ddoi feirniad yn goffo troi marcs, maen nhw'n cael 15 yr un, am y corff a'r marchogaeth, a ni jyst yn gweld Gary yn abeiron i law yn sein off bod e'n cytuno bod y marcs yn iawn, achos dyna beth bydd yn penderfynu pwy sy'n mynd i ennill y dosbarth hyn. Ddau wrth gwrs yn gofod seinio bod nhw'n cytuno gyda'r marciau, bod nhw'n hapus. Bwysig bod nhw'n iawn. Ni wedi cael tipyn o drafferth yn y blynyddau cynt a ambell i fystic, a mae hwnna'n gallu achosi tipyn o drafferth yn diwe. Odi ma fe. Fi'n credu ni'n gweld un fyna wedi cynhyrfu tym bach. Fi'n credu taw Heig Moll Llywelyn sy'n fyna wedi cynhyrfu, a gwir. Ond fi'n mynd siŵr. Ond mae glantraeth, dim glantraeth, mae Llwyn Helig... wedi ennill? Llwyn Hywel, masterclass, wedi ennill fyna. Felly, llongyfarchiadau Gemma Turkey yn y cyfrwy. Mae'n edrych wrth i bodd. Mae'n addagrau fi'n credu. Os. A Taylor Evans, wrth gwrs, sydd wedi magu fe. Odi, emosiynol iawn. A'i gofio, wrth gwrs, oedd y ceffil, oedd yn gynta. Wedi goffod gadael y dosbarth yn drist. Ag... masterclass yn dod. Lan i sefyll ar y brig. A dyma ni. Fe fydd Gemma Turkey yn bles iawn ar diwedd beirniadu. March gorau yn yr adran y cobyn o dan gyfrwy. Llwyn Helyn masterclass sydd wedi dod i'r brig ar ôl dosbarth. Haled, anodd i ferniadu wedyn ni, ond eto fel i ni gweud, mae'r poni bach hyn, y cobyn bach hyn, wedi rhoi masterclass sy'n fel i ennill. Llwyn Hywel masterclass, and he has exactly given that this morning, a masterclass. How does it feel to win the Royal Welsh? I've never competed here before. This is my first time ever, so I'm literally ecstatic. And it was quite an interesting class, wasn't it? We had a couple who had to come out, and I'm sure the tension was rising for you all. It was, but I'm just, honestly, it's amazing. He's my love, but I'm just so happy. Well, we love seeing the emotion. Many, many congratulations. I can't keep you any longer. They're about to call you back in for the championship. Oh. Thank you. Many, many congratulations. Ydy, mae mor braf bod yng nghanol y dathliadau yn dydi, ac fe welwch chi holl enillwyr y prif gylch ar ein darllediad ni. Da ni'n darlledu yn fyw heddiw yma tan 6 o'r gloch. Mae yna bobl yma, mae yna brysurdeb, mae yna wyrgylch hyfryd yma, sgai ddeud, yn Llanelwedd heddiw yma. Mae'r ffrwd byw o'r prif gylch, mae hwnnw wedi dod i ben. Bellach mae'r ffrwd hwnnw yn y sied gneifio, felly mi fedrwch chi wylio popeth sy'n digwydd yn y sied gneifio yng nghwmni Alun Elidir a Will Hendres Eifion hefyd. Mi fydden nhw'n cadw chi brysur yn y fan honno. Dwi'n edrych ymlaen rwan at weld pwy sy'n ennill un o brif wobra Cymdeithas Amaethyddol Brenhinol Cymru, sef gwobr Sir Brynner Jones.
Fe ddaw honno a gwobr Emrys Evans hefyd, dwy wobr fawr ar Prynhawn Llun yn y sioe. Felly dwi ar y ffordd draw i ardal y cyngor i weld pwy sydd wedi ennill ac i longyfarch mwy o bobl. Ewch eithaf wneud rhyw banad a dwch yn ôl ato ni ar ôl yr egwyl. Wel, maen nhw'n agosau at ganlyniad fan hyn yn osbarth 5-2 yn adran y gwartheg simental ac yma Nghara Jones gyda fi yn gwmni o hyd o gyfyrddin Llanfynydd yn wreiddiol, yn byw'n cyfyrddin erbyn hyn ac yn gweithio gyda llaw yn dyfe o ddydd i ddydd i gwmni Winsty, gwmni nwyddemaethyddol Winsty. Gwaith yn brysur iawn i ti Ngharad. O di bod na am 16 mlynedd nawr, so maen nhw'n cadw fi'n fysi iawn. Ie, llai credu, ac yn gyfrifol am lot o, wel, am ardal eang te, a lot o siope gwahanol, ie? Edrych ar ôl y siope i fi, o Newquay, lawr i Hwlffordd, Grosi, Llandyfri, so maen nhw gyd yn cadw fi'n fysi iawn. Tipyn o deithio. Ie. Ond nôl at y dosbarth yma nawr, dyfrawd wrth gwrs yn y dosbarth yma yn cystadlu, a'r beirniad nawr Joe Weed wedi tynnu tarw fewn, ac yn ddiddorol iawn wedi mynd am y tarw ifanca yn y dosbarth sydd ddim yn flwydd eto, a fi o'n i'n trafod yn dod fyna ble mae ymni fynd, achos mae yna dipyn o wahaniaeth yn does, y gwannol teips o deirw fan hyn, ond mae wedi mynd am yr un bach ifanc yma ar hyn o bryd yn dweud Ngharad i weld, ta beth? Mae'n tarw, mae'n smart iawn, siapus i gyd, ond rhwng y
peder o'n nhw, mae'n clas galed, achos dim un o'n nhw'n really matcho i gilydd. Na, ti'n iawn. Ond ai dyma fydd y penderfyniad terfynol. Pwy a wyr? Mae 3-2-3 yn con y pellter teulu Wood. Dy frawd wedyn, drws nesa. Dy dad, 3-2-3-2 ac yn dod... Mae'n edrych ar tarwr teulu, cryn dipyn yn angharad yn yw e. Fi'n credu mae'n trial gweithio mas nawr ble mae fe'n mynd i mynd nesa. Wel, os mai dyma fydd y canlyniad, mi fydd Gethin a'i ferch Carys. Wel, byddan nhw wrth i bodde. Byddan. Byddan nhw. Llynedd, nath Gethin dod â 2 tarw ifanc a cipiodd prif wobr 2 tarw ifanc. So. Mae wedi cael cryn lwyddiant mewn ffordd teg gyda'r cementals. Ac yn cadw nhw, ti'n bod, mewn ffarm wedi bod yn ffarm Gethin blynedd o. Mae'n ffarm uchel. Dwi'n yn ffarm llawr glad, ti'n bod, mae'n ffarm mewn lle agored uchel fyna'n dwi yn brechfa, felly ffordd teg. Mae'n troi stoc arbennig allan. A pwy sydd yn dod fewn nesaf i'r ail safle? Teulu Wood, dwi'n meddwl dod fewn i'r ail safle. Dy frawd fewn i'r trydydd safle. Dwi'n meddwl mae fel hyn y bydd hi. Cyn i yn gweld y gwahaniaeth mewn maint fyna nawr, ond wrth gwrs chwilio falle am potensial mae fe am darwyr dyfodol yn dyfe, ti'n bod? A mae rhaid edrych amser ni'n beriadu arno, ti'n bod, beth yw'r dyfodol o rhywbeth. A ti'n bod, just achos mae oedran yn wahanol i rhywbeth, os mae rhywbeth bach, mwy ifanc special, mae rhaid cymryd hwnna. Achos dim maint sy'n wastad fwyaf pwysig. Na. Dwi'n ffaith bod y lleill falle'n fwy pwerus, dwi'n ni ddim yn cyfri yn fan hyn nawr, a jyst wedi cael ei sefyll yn gywir eto. Mae e wedi cymryd at hwnna'n sicr. Dyn nôl unwaith eto. Ond na, wy'n credu mai fel hyn fydd hi nawr. Dyma fydd y canlyniad terfynol yn y marn ni. Os dwi ddim wedi newid nhw o'r blaen yna ddo. Unwaith mae wedi tynnu nhw fewn i'r safle hyn, dwi ddim wedi newid nhw o gwmpas yna ddo. Na di, ond mae'n sbio arno'r ddoi. Yn credu mae'n mynd i crafu ben bach. Ydy mae e'n edrych unwaith eto, yn dyma? A oes na newid am fod. Am siom bydde hynna i Gethin o'r teulu. Mae rhaid ti gadw i fynd tan yr eiliad ola yn does. Nes bod y garden goch na'n dylawdi, mae rhaid ti dal i gadw i ben, mae ti cadw nhw i edrych yn iawn yn does. Pan o'n i'n gweithio'r plant amser o'n i'n neud yng Nghandles, mor gynter y ti'n cerdded mewn i'r ring na, mae rhaid y pen bo lan, a so ti'n stopo tan bod hi wedi mynd mas o'r ring. Even ar ôl ti gael dy garden, Cytuno. Chi dal yn siowan. Ti dal yn dangos ar y nifel ar ei ore. A na, dyna yw'r canlyniad. Mae wedi edrych ar ystio ar y garden goch. Yn mynd i Gethin ar teulu, a mae e wrth i fod. Bydd rhaid mi fewn am sgwrs fach. Ac Ara, diolch o galon i ti. Dim problem, diolch ti fan. Wel, Gethin achan. Llongyfarchiadau arbennig iawn ar ferch Carys wedyn. Llongyfarchiadau Carys. Diolch yn fawr i chi. Ie, wedyn, TCB a fe, beth yw'r hanes te? Ie, partner i Gethin, ie. Ers faint i chi wedi cychwyn y fichus te, Carys? Tua 3 blynedd nawr. Ie, so hwnnw un o'r ail homebreds ni da, ie. Mae'n dipyn o brofiad i ddod yn y sioe ac i gael carden goch. Good stock. Do, dechrau o do. Oedd i a good stock. Wyt ti Gethin yn cadw'r cementals ers blynyddoedd? O'r un. Gilon ni'n blwyddyn ddaw nadw fan hyn llynedd i gwpla bethau off a mae'n carw fynd. A siwr yn rhoi tipyn o bleser i ti nawr i weld bod Carys a'i partner yn cymryd at y bryd. Se Jo'n gwybod siwr mae'n nghywisau i'n crynu. Fe wedi dod yn gynt. O'r un mae'n nes i weld bod y to ifanc yn carw fynd yn yw. Ac i ennill y dosbarth yma, mae'n deg i weid, oedd na deirw mwy yn y dosbarth, ond mae yna rhywbeth special am hwn yn does wedi tynnu sylw a wedi tynnu llygad y beiriad. Mae stael yn fe, mae pen bert yn o, mae lled dreid trwy ddo, llo bach yw e. Ie, da'r peth. 11 mis. Dwi'n meddwl flwydd eto. Nadi, a mae gorteri ôl dad fe, a mae'n ceriad, mae'n dangos un yn y dda. A Carys, edrych i'r dyfodol nawr te, ti siwr di dal y byg nawr ôl cael y garden goch ma, do? Falla. Wedyn ni gyn dod na nod again, ond ie, bydd hwnna'n newid bethau, definitely, ie. Wrth gwrs bod e. Llongorchiadau, beth yw'r cynllun adeiladu'r fiches nawr? Trial, ie. Slow bach, ie. Cam wrth cam, mae llongorchiadau enfawr. Dipyn o stori. Da iawn chi, boes. Llongorchiadau, Gethin. Diolch fawr. Da iawn.
Croeso ato ni ganolfan gneiddio Meirion. Ar hyn o bryd, da ni'n nghanol rhagbrawf y dechreuwyr ar drin gwlan. Rwy'n yna 2 ar dafod yn y gorlan, 2 gneiddiwr dan ofal 1 person. A'r person sy'n taflu yn fanna ydy Lowri Lewis. Wedyn ar y canol mae Josie Howells ac yn y pen draw mae Izzy Scott o'r Alban. Felly dyna'r tair fydd yn herio i gilydd y fan hyn. Ac unwaith eto y gamp ydy bod mor daclus as i bosib, bod drefnus as i bosib o fewn amser cyfyngedig. Y cyntaf i orffen yn sicr fydd yn cael y pwyntiau. Rwan ta, dafad yna lawr y twll a Jack Fagan wedi gorffen cneiddio ar gyfer Lowri Lewis. Pen arall, da ni'n cael golwg ar Izzy Scott. Rwan ta, y tafliad yn fanna yn y canol gan Josie Howells yn holl bwysig. Mae'n golygu bod ti'n gallu cael gweld trwy yr ochrau a'r canol o ran y cni, weld os yna wlan di, os yna faw, os yna unrhyw beth o ti eisiau dynnu allan cyn lapio y cni yna mor dyn as i bosib a'i roed o mewn yn y blwch i fynd i'w ferniadu i lawr yn y blaen y fan hyn. Mae'r lliwiau, mae coch, gwyn a gwyrdd o ran y lliwiau yn herio i gilydd y fan hyn o ran y bwcedi a'r basgedi. Taclus iawn yn fanna cael cwlwm destlus gan Josie Howells yn y canol ac i mewn i'r blwch lle mae Izzy Scott arni. Izzy Scott hitha yn lapio'r glana yn daclus a glân y gwddw wedyn yn ymestyn i greu cwlwm i wneud yn siŵr bod posib i'w gario heb iddo chwalu. Dyna sy'n bwysig yn fanna. Yr cneifio i gyd wedi darfod, felly tafliad da iawn yn fanna gan Izzy Scott. Ond lle mae Josie Howells ar ni mae'r ychydig bach ar y blaen ydy Josie Howells sydd yn edrych y cyflyma ar hyn o bryd, ond mae'n dibynnu wrth gwrs sut mae hi'n mynd ati i decluso unwaith mae'r cni diwetha yma o y trydydd cni wedi cael ei glymu. Felly chydig bach o eiliadau ar ôl ganddi hi, golwg wedyn ar Lowri Lewis yn fan hyn, unwaith eto glân gwddwna yn dod i'r cyrraedd a hi yn ei ddefnyddio fo i wneud rhaff fach i wneud cwlwm. Draw yn y pen draw Izzy Scott yn clymu'r cni diwetha. Wedyn mae rhaid clirio'r llwyfan. Hon yn rhan o'r dyletswyddau sydd gan trinwyr gwlan. Mae i gyd sef gwneud yn siŵr bod y safle yn lan ar gyfer y ddafod arall i nesa i ddod allan gan y cneifwyr. Rwan ta, i gyd sydd ar ôl rwan ydy dewis a dethol yr odment. Casglu y gwlan ma yna i gyd at ei gilydd. Roed o mewn un y twr i ddechrau a gweld oes yna rhywbeth yn fanno sydd angen cael ei ddosbarthu i 1 o 4 bwced yn dibynnu ar ei ansawdd nhw. Os ydyn nhw ddim ond yn wlan man, wel digon teg mewn i'r un bwced yn nhw. Os yna fawr le, neu os yna rhywbeth efo bach o nod arno fo, bwced gwahanol. Felly, chydig bach o amser ar ôl rwan a dwi yn ama y bydd Josie Howells y cyntaf falle i godi i llaw ac i dweud na hi mae'n cymryd chydig bach o amser i ddidol ac yn y cyfamser ydy Izzy Scott yn achub y blaen ar hyd y bed nac ydy Josie Howells o eiliad o ddiwrth Izzy Scott a chydig ar ei ôl hi Lowri Lewis yn cwblhau'r dasg. Felly, tybed pa un o'n nhw fydd yn mynd trwad i'r rownd gyn derfynol.
yn sgleinio yn y cylch defed ar hyn o bryd. Mae bryd sydd yn dod ac yn deillio o ardal hyfryd yng Ngogledd Cymru, sef y llun o Ben Llun. A dwi'n ffodus iawn i gael Anwen, Megan a Manon nôl gyda fi yn mwynhau'r cystadlu fan hyn. Ni wedi bod yn gwneud y Fox gyda chi, ond nawr y llun. Ac yn draddodiadol, dyma'r bryd i chi'n gysylltiedig â. Ie, ni wedi bod yn cadw David Dylan y Gwr a'r teulu, wrth gwrs, ers blynyddoedd 1919. 1989, yn anffodus, sori, dwi'n gael hwnna'n iawn. Odyn, a dal i gadw nhw, gadw 600 o ddefyd llun adre. Ac yn reiddiol, maen nhw'n adnabyddus y bryd yma am gael ei godro bod nhw ansawdd llath anhygoel. Odyn, a maen nhw dal, y fafad llun dal yn cael ei odro hefyd ar ambell i le. Maen nhw'n ffamau arbennig o dda, digon o lath, a'r gallu fagu dau o'n yn hwylus dros ben. A sio mae'r llun gyda chi adre? Yn nhw'n bihafio neu yn eitha gwyllt? Wel, maen nhw'n reit wych. Ond na, y siŵr y ffefryn i fi, bersonol. A beth ydyn nhw ti, Manon? Y llun neu'r syffoc? Cwestiwn mawr fyna nawr. Dwi'n meddwl bod y lluns efo fi, jyst yn mamau da, mamau da, ac dwi'n meddwl maen nhw efo lot o steil, Anwen, wrth edrych lawr y cylch nawr, ni yn osbarth yr David sydd wedi bod yn magu wyn. Odyn, neis gweld bod tipyn yma chwarae teg a neis gweld bod rhai bridwyr newydd yma hefyd am y tro cynta. Mae'r beirniad wedi gofyn iddyn nhw gael i gollwng allan yn rhydd nawr, i gael well golwg arnyn nhw. Odyn, neis gweld pas da yma. A'r beirniad, bydd e ddim yn hir yn mynd trwy nhw chwaith Alan Bennett. Mae fe'n gwybod yn gwmws beth sydd angen mewn llun dda. Odi Alan yn feirniad neilltuol a wedi bod yn cadw defyd llun ers blynyddoedd mawr bellach. Ridiwr da, bydd e'n edrych am dafad sy'n dal sylw, dafad y ffram da, a gyda rhywyddo'r bryd i gyd wrth gwrs. Alan Bennett o Plas Eitha Powys, a nhw hefyd yn enwog am fagu texels, ond maen nhw'n berchen ar record y bryd yn dyn nhw fel y pris, ond ar y cyd gyda chi, gweud mwy am hwnna. Yn anffodus iawn, yn 2012, yn anffodus o'n i ddim yna, gan bod Manon newydd gael ei geni, ond lan yn Carlisle, daethon ni dod i ben a gael y record wrth y cyd wrth gwrs gyda Bennett. Amser maith yn ôl erbyn hyn. Faint oed ti'n nawr, Manon? 14. Mae amser yn mynd yn gloi. Fi wedi gweud i ni na byth ddim mynd i sêl eto yn dyfaru hyd heddi bod fi roi'r plant yn y car a just mynd. A ti wedi gwneud tipyn o hynny yn ystod y fywyd y gweithio'n galed yn ogystal â magu'r plant? Wel, mae yna nifer o bobl yma sydd yn chwarae teg wrth bod nhw'n arddangos a gwaith gytre wrth gwrs. Mae wedi rhywun o falu am y ffermydd adre. Mae yna dipyn o waith gyda pawb yn paratoi ar y sioe yma chwarae teg. A drychwch ar mae yna dorf yn dod ynghyd i wylio'r gystadleuaeth a mae'n ddyrnod twym ofnadwy i ddangos anifeiliaid yn dywe, ond maen nhw'n lwcus iawn, mae'r ffaniau i gyd yn y siedau, unwaith maen nhw'n ôl yn y sied, maen nhw'n hapus braf. Do, buon ni am wac gynner o'n y sieds i gyd a chwarae teg. Oedd e'n hwylus iawn mewn na, mae'r fans yn mynd fel ti'n deud, a mae'r ddigon o ar, a mae'n iachus iawn i'r stoc, sy'n bwysig yn dweud. Mae yna hen hanes i'r bryd yma. Maen nhw'n dweud, cyn y rhyfel byd cyntaf, nhw oedd y 5 bryd mwyaf poblogaidd. A fel mae'r pethau wedi newid, y trends wedi newid, yn dweud? Odi, mae lot o fridiau yn mynd a dod wrth gwrs ac yn ffasiynol, ond mae mor braf gweld mae'r bryd yma. Mae'n ddafad wyt ti eto yn gallu croesi gyda sawl bryd. A mae'n fam mor dda neith i fyw lawr glad lan ar y mynydd, heb gymaint o ddwysfwyd a llawer o fridiau eraill. Felly, o ran mam, a'r gallu fagu dau o'n yn hwylus, geid i ddim gwell. Wel, ar y nodyn yn Anwen, byddwn ni ar dosbarth yma i ben ac fe. Da ni nôl i weld pwy fydd yn ennill dosbarth yr ddafad 2 flwyddyn neu llun yn hwyrach mlaen. Mae'r brif eisteddle yn llenwi a does dim rhyfedd chwaith gyda'r olygfa sy'n yn y prif gylch. Wrth yn ochr i, mae Rob Jones yn cadw cwmni i fi heleth cynwal ac yn edrych ar brif bencampwriaeth y cobiau, yr adran de. Ydy, mae'n uchaf bwynt yr adran o dair dosbarth, yr adfarch gorau, y gasau gorau a'r march gorau. A edgofio, yr adfarch gorau Llanelwedd Mr Jones, y gaseg Abigail High Love, ac y march fe welon ni'n ennill,
y dosbarth ni oedd llwyn Howell Masterclass. A mae rhywun timlo y tensiwn yn cynyddu ychydig bach yn fwy pan mae'n dod i'r bencampwriaeth, achos mae yna rhywbeth o fewn cyrraedd yn dys e? O, sa gall rhywbeth ddigwydd hyd. Ie, yn yr eiliadau ola. Ie, wyt ti'n edrych ar y manylion fan hyn nawr, ti'n does dim neb yn gwybod i fod yn sicr beth mae'r beirniad yn mynd i wneud. Ac yn gofio mae'r ail yn gallu dod nôl, a gelle ail fydd i cynta fel sydd wedi digwydd yn flaenorol. Mae wedi digwydd digon fyd. Ond mae'n disgwyl bod Catrin Bigley ddim yn cyrraedd gormod. Falle bod hi wedi penderfynu pwy mae hi moyn i ennill, a mae wedi garu mynd i gael cip golwg bach eto i atgofio. A edrych i fod yn deg, fi'n credu mae fe yn moyn bod yn siŵr bod y corff yn iawn. Dim byd yn erbyn Catrin. Mae fe moyn cytuno am ben unan, yn Wyt ti'n a thimlad, neu am bwy il y ti? Dire? Mae dwlen i wel adfarch yn ennill. Ie. Dyw e ddim yn aml yn digwydd. Mae'r meirch yn lwcus iawn yn y gystadleuaeth hyn. Ond we've hoff iawn o'r gaseg Palomino tu flan i ni fed, ond ar pen y llinell na mae'r adfarch yn disgwyl yn bictiwr, a gallai fod yn farch mewn ffordd. Mae'n bert iawn. Dyr ni gael gweld leaf. A dyma ni. Ie. Adfarch sydd wedi cael ei. Da iawn, Rob. Sarah Parker. Gyd i ddod nôl fori. Da iawn, Sarah Parker, wir. Yr aros ar ben. Ydy, Sarah Parker yn ar gefen Llanelwedd, Mr Jones. Adfarch, fel wedon ni. Rhyw 10 o oed wedi cael ei fagu gyda Taylor Joneses. Wrth y march, go bell. Telynor ag allan o Llanelwedd sydd am ddi. Ac wyt ti'n gallu gweld pam nath Gary Pa a Catrin Bigley fynd am... A mae'r gaseg. Yr adfarch. Mae'r gaseg yn is bencampwr fyd. Fi'n bles iawn i weld y gaseg Palomino yn ymlaen, ond y gorau o'r adran wedi penderfynu, wedi coroni, yw Llanelwedd, Mr Jones. Siŵr taw Sarah Parker, mae hi'n yn broffesiynol, mae'n trafod a reid o cyffle i bobl eraill, ond wydd ddigon sicr yn siŵr taw hi sy'n berchen ar ynni fel hyn. So bydd hwnna'n plesio i fwy falle, ynddi fe? Dornod gwych i Llanelwedd, Mr Jones. Breuddwyd pawb sy'n cystadlu ac yn dangos yn y prif gylch i'w gael tasgu o flaen yr eisteddle. A na'n union yw hanes Llanelwedd, Mr Jones, llon gyfarchiadau mowr iawn yn ennill pencampwriaeth cobiau Cymreig tan gyfrwy. Diwrnod i'w gofio yn sicr i bawb. Sarah Parker, Royal Welsh champion in the ridden section Ds. Now, you're no stranger to success throughout the season, being a big producer up there in Whitchurch. But I can see this as something different. This means so much more. Yeah, it does mean, and he is special because he is mine as well, which is very rare. But yeah, these big wins, they mean a lot. Now, you've just said to me, before we came on air now, you said the boys aren't here because your sons do ride this pony. Owen, your eldest, does compete him as well. So he's a real family pony. Yeah, he really is. I mean, he was going around some Park Farm ride last week. Yeah, no, we all ride him. Even Thomas, who's 8, rides him. Even as a stallion, he's just such a good boy, and his temperament is just amazing. So when Owen, your eldest son, sees you've won this now, do you think you're ever going to get the ride back, or is he going to steal the pony full time? I mean, I struggle anyway to get the rides off him. He's pinched my other pony as well, so no, probably not. He's got him at Hickstead this week. I might get Thursday's ride. Well, many congratulations. I look forward to hearing how the phone call to Thomas goes when you tell him, but many congratulations and good luck for the rest of the week. Thank you very much. Well done. Wel, da ni'n dal yma nghanol y llwch lli a'r coed, yma na sŵn a cyffro, a yma na hoglen neis ar y pren yma, fes Dewi. Dwi'n licio'r arogl yn yr ardal yma. O, mae'r fath o tar, yndi. Mae'n rhai bobl licio oglau tar, does. Torri glaswell. Anyway, torri coed, da ni. Torri coed, da ni wan. Da ni'n ôl ar y pren sydd, ac da ni yma wan. Mae gyda ni Mateus Pen yma, hwnna'n un o pencampwyr Gweriniaeth Siec. Dipyn o foi. Yndi, mae o dipyn o foi. Fo di'r bac marcar ar 28. Ar 28? 28. So mae gen ti pen acw, yn ti fachgen ifanc ar pen acw Finley. Mae o'n ddechrau'r dri, swn i'n meddwl. Mae gen ti fachgen ydyn o Swistir,
Dominic. Dwi'n cool dŵd hwnna i gap ar un ôl. Wel, ie, dyna fo, ynddo. Dwi'n gwybod sy'n cool dŵd, mae'n edrych yn dda, anyway. Pwy sy'n gyda ni wedyn? Mae gen ti Emlyn wedyn, a wedyn mae gen ni Harry, Gerald, y mama fo'r bafr. Edrych yn hwnnw'n gadael cool iawn, swn A i'n mae dweud. gen ni ffrind da i fi, Osian Williams, o Ddimpych. Do. Mae o yma. Sam, maen nhw wedi dechrau cyfri. Maen nhw ffwr. A watchwch chi wedyn, Mateus Kilma, a 28. 28? Fi ddim fori just y byd yn 28 gyrraedd. Ie, ond gwachio fo mynd. So mae hein yn dechrau wan. Mae'r boi ar yr... Mae Osian i ffwr. Mae Osian di dechrau. Mae boi cap, mae o jyst iawn y cyrraedd hanner ffordd. Yndi. Ond i asgab, mae ar fi'n cychwyn, dych O, mae ni, watchwch hwn wan. Gan i weld, sbia, mae boi ma'n... Yn beiriant. Mae jyst iawn yn mae rown, sbia. Mae'r cynta i droi, a fyna di i waldio fo. Na, wel... Be di enw hwn ar y trydydd, mae hwn jyst agor. Gerald, ond mae gen o lot o waith, sbia, mae di gadael gormod o ddod i wneud. Mae hwnna'n di bas... O, gadael fyd. Mae'n y teg i Gerald. O di gael eich Harry. Mae hwnna di cael i fynd. Mateus. Gafail do. Mae o'n y rownd efernol wan. Wan wel o hynna yn gyflym. Ia, mae bach yna. Mae o'n dod yma ers 7-8 mlynedd. A mae'n grŵp yn dod o Gwerinedd Siec. A mae nhw'n boes da. Dyn nhw'n siarad Cymraeg. Dyn nhw'n siarad Saesneg. A mae nhw'n chwerthin a gwenu a ffrindiau efo bob yma. Mae chwerthin yn gweithio am bob iaith, yndi? Dyna beth o? A gwenu. Ie. Dewi, diolch. Awn i mlaen i'r nesa. Iawn i'r Manon, Megan a Anwen, dwi'n credu fod na gynlyniad yn y pen draw fyna. Oes, Wyn bron allu mynd â hi. O Bwlleli? Ie. A Manon, pwy sy'n wedyn? I fab ie, Adam? I fab yng Nghyfraith? Ie. Wyth ti gael hwnna'n iawn? Ti cytuno gyda'r ddwy gyntaf yna? Ynddo, i fod yn dig, mae gen nhw lot o steil ac digon o hyd. Edrych yn dda. Wel, maen nhw o'r un stabal Anwen. Odyn, a war y teg, mae teulu sy'n gefnogol iawn o bob sioe chwarae teg. Neis, maen nhw'n gallu pyn o lwyddiant mae heddi hyd yn hyn. Da iawn Bronallt. Ie, gle, a maen nhw wedi bod yn driw i'r byd ers Odyn, Ac yn drydydd wedyn. Welsh o Aberteifi sydd yn drydydd, a Fons o Twfton yn Sir Benfro yn Bedweri. Trwetha weles i teulu'r Welsh, oedd e mas yn Balmoral yn beirniadu. Odi, chwarae teg. Bydde fe'n feirniad wych, maen nhw'n cadw stoc arbennig o dda, chwarae teg. A dyna ni te. Canlyniad dosbarth y llun 2 flwydd neu hun. Y wobr gyntaf a'r ail yn mynd i Bwlleli.
Wel, croeso nôl ato ni I gystadlu cylch y gwartheg ac I ni dal yma gyda'r sementals achos mae yna bencampwriaeth gyda ni ar eich cyfer chi, bencampwriaeth y teirw a pobl bach. A chi darw yw hwn, rhif 3224, tarw'r teulu Wood, yma Anghara Jones gyda fi yn gwmni. O hyd y diolch I ti Angharad hefyd am aros gyda fi. Mae'n anodd falle I chi werthfarogi adre pa mor fawr yw'r tarw yma. Mae weld yn y cnawd fan hyn. Mae'r dymder a'r pŵer o'r tu blaen yn rhyfeddol Angharad. Ydy, mae'n tarw mowr, mae power, a mae'n dilyn trwyddo. Bobl bach. A mae'n ei siapus hefyd yn dweud. Ydy. A mae lli cerdded fyd. Byddwn ni ddim yn lyco gofyn faint mae hwnna'n pwyso, hyd yn oed dyfalu faint mae'n pwyso. Glamp o darw yn dweud. Ydy. A ti'n mysio hwnna'r damsgyn ar dy dron di? Gobeithio wir eich bod chi adre I ni'n gweld fyna wrth I ni symu. Siŵr eich bod chi hefyd yn gallu gwerthfawrogi beth yw maint a pŵer y tarw yma nawr. Symud y dda am I faint yn dweud Angharad? Ydy, na beth o'n i'n gweld nawr, mae tarw mowr, wythnos maen nhw'n mynd I shows a pethau'n goffo cerdded. Maen nhw'n mynd bach yn, ond mae fe'n cerdded, mae'n mynd yn doga. Ydy, ti'n iawn, mae'n mynd yn dda. A nôl wedyn at y tarw sydd o flaen y beirniad nawr. Cofiwch, mae rhain yn deirw sydd wedi ennill I dosbarthiadau yn barod. Maen nhw gyd yn enillwyr. Mae yna 3 tarw yma nawr I gyd, a wedyn 3-2, 3-dim yw'r tarw yma. Y tarw o Tregynon yn Mhywys, yn dangos yma yn y sioe am y tro cynta. Wy'n hoffi'r tarw bach yma. Cryn dipyn. Mae'n dipyn o gamp I bod yr ifancaf yn dy glas, ond oedd hwn da'r power yn y clas na fyd. Oedd. So, a mis fach arall, bydde hwn di symud o'r clas calynol i'r clas iau. Bydde. Na gyd oedd rhwngddo fe. Ie, ti'n iawn. Am foment fydde hi nawr i'r teulu yn dyfes yn nhw'n gallu mynd â hi yn bencampwriaeth y teirw. Mi fydde'n stori a hanner. Ac rhywbeth difyr iawn I chi adre falle, y beirniad I ni'n gweld Joe Weed fan hyn, yn gweud wrthon ni'n doedd Angharad, flynyddau nôl, o'r 5 mlynedd rhugen yn ôl, mi oedd y teulu yna o Tregynon wedi prynu gwartheg gan y beirniad Joe Weed, ond oedd y beirniad ddim yn cofio bod nhw wedi bod yna, ond oedd y teulu o Tregynon yn cofio bod nhw wedi bod yna, yn yn prynu stoc. Mae Joe wedi prydio gwartheg ffantastig dros y blynydde a bydde llawer o bobl wedi mynd lan ato ge am cymorth am y bryd a I gael peth o'r breeding na. A'r tarw ifanca wedyn yn y dosbarth, yn y bencampwriaeth dylen ni weid, dim y dosbarth, yn y bencampwriaeth yma, y bencampwriaeth y teirw, y tarw o brechfa, yn gweld Gethin Lloyd yn arwen fyna I ferch Carys. Tarw Carys yw hwn, maen nhw hefyd yn cystadlu am y tro cynta, Carys yn yw. Ac hwn yn darw bach smart ofnadw, mor gywir. Mae mor siapus yn diwe. Mae rhywbeth amdano ge, mae'n tynnu dy ligad. Cytuno. Le mae'n mynd Angharad, ar cwestiwn mawr? Un galed to. Mae y seis sy'n edrych ar yr un hynna yn y clas, lawr i'r un fanca, mae hwn yn mynd I bod yn galed, do fe. Fi'n credu bod e'n mynd I fynd am y pŵer, dwi'n meddwl. Mae'n anodd edrych I bo y tarw yma, yndi. Anodd peidio mewn ffordd pan ti'n edrych ar y pŵer a'r ffordd oedd e'n symud a bob dim yn dwi. Ydy, mae'n tarw o seis a mae jyst yn tarw mor correct fyd. A'r ffordd mae'n dangos I hynna'n yn dal I ben fyna nawr yn eich... Mae'n glamp o darw da, war y teg. A pam ti'n gofyn am y nifel, ti'n moyn gweld nhw'n sefyll yn sgwar, a na fel mae'n sefyll yn sgwar fyna. Hwna'n un da o'r 3 hefyd, a tarw bach ifanc sydd ddim yn flwydd eto yn y canol yn dal I dir. A wedyn y tarw Tregynon yn y trydydd safle ac y garden goch felly yn mynd i'r teulu Wood Angharad. Teulu Wood sydd fan hyn. A llonggwrchiadau mowr iawn felly iddyn nhw. Mae'r garden a'r roset wrth gwrs ar y ffordd. Ond y tarw nawr fydd e'n mynd mlaen I gystadlu yn erbyn y fywch a'r heffrod. A pwy awyr, falle welwn ni yn y brif bencampwriaeth nes ymlaen. Da ni'n dal yng nghanol y coed fan hyn, Dewi, Piw a Funed. Da ni wedi gadael y dynion am y tro, a'r merched sy'n wrth I wan, a cystadliaeth wahanol. Cystadliaeth.
yn Saesneg Underhand, ond yn Gymraeg, da ni'n gael hwn y pen gwastad, de. Yn neud torri dan law. Torri dan law os ti'n iwsio AI i gyfeithi. Ond fi'n gael hwn y pen gwastad, iawn. Iawn. So, hwn ydi torri hanner yn gwynebu un ffordd, wedyn troi rownd a gorffen yn hanner all. Yn debyg i beth da ni newydd weld efo'r pren syth, mae hwn wan yn croes dorri fel y cyd i. Dyna ydy'r gair arall yna. Croes dorri y coeden ar lawr yn y goedwig os y cyd i'n de. A mae hon yn rownd derfynol, a mae hon yn handicap eto. Na chdi, mae hon yn rownd derfynol. Pawb ar 3, so mae hon yn mynd i fod yn... Pwy sy'n gennym ni yma? Cer o'r pen bella, hynny gael. So mae gennym ni Meri yna yn pen draw, dwi'n siŵr. A ddyn Kirsty, Isi, Monique, Charlie, Saskia, Sarah, Chris, Zoe, Rachel o fanna. Maen nhw wedi mynd. Reit, yma ni te. Libby a Georgina, hi ar ennill y fama. Hi sy'n gwylod y fama, hi ar ennill yn pencampwriaeth Prydain, dwi'n meddwl. O, mae hi'n edrych fel bod hi'n meddwl busnes hefyd. O, yndi. Mae'n ddarnau mawr yn dod ffwr fyna. Dim yn wasti amser eneth yma. Na, di. Neb di tro, mae un yn troi hwnna, ar ail yma, Rachel. O, Libby di hwnna. Libby di hwnna. Rachel yn y glas yn ôl i. Oce. Dyma Christy fanna. A mae'r ddynes yma o'r iseldiroedd, chwarae teg iddi. A ti'n gweld wan, mae Georgia nesir... O, mae hon... Mae Libby'n edrych... Libby'n agos iawn i orffen. Ni'n meddwl Libby'n mynd i chael i. A i di bidio o... Mae'n dechrau blino, mae'n awres ma, does. Mae'n stryglo i ddeifio fo, wan di. A pwy di'r un gosa ma, to? Georgina. Georgina, yn y glas, mae Rachel di gorffen. Mae Rachel di pasio nhw i gyd. Oedden ni watched y tair yma, y ddwy yma, dwi'n feddwl. Ond mae Rachel di pasio nhw i gyd. Mae Rachel yn... Mae'n pacio punch, dwi'n meddwl. Yndi. Mae'n o bron am mynd rwan, mae'n dipyn o wahaniaeth. Mae hon o'r iseldiroedd, dipyn bech ar ei holi. A, hwn cwdi torri. Mae'n dangos y gwahaniaeth yn y safon. Mae'r merched gorau yma, wanwyl. Dyn nhw'n cymryd yn hir na dyn nhw? Na, wel, maen nhw wedi bod wrthi. Ond mae merched yma, maen nhw'n neud lot yn y cystadlaethau Prydain. Ac maen nhw hefyd yn mynd dros dŵr lot yn nhw. Yna ferch o'r Alban sydd wedi bod yn torri efo ni yn Gwellwyr Clwyd. Mae hi wedi bod yn America ac yn Canada. A di ennill y fanno. A ddigon o goed yn fanno. Oes. Oes. Llwch chi'n mynd yn wrong fanno. Na, dim wedi mwynhau yn o'n atwy. A dim mae hi mynd i gystadlu eto dros dŵr no fian. So mae'na gyfle i weld y byd efo'r gêm yfed, yn does? Oes, fatha lot o gystadlaethau. Ie. Oedd, ond mrawd i'n gwneud lot o'r job, ond mae oedd yn mynd i rasio motorbikes wan. Gath o long bowler edrych ar y coed, a dy Covid, ie. Wel ai. O beth i ganslo'n doedd. Oedd. Mae bron yma, mae bron drwad. Come on. Mae'n dechrau brifo wan, swn i'n dweud. Mae'n adichan. Mae'n adichan. A mae'n gweithio. Mi aroswn ni efo i. Mae'n heiddi. Mae'n heiddi hynny. Na, haid ti roi bob parch i bobl. A mae un ar y pen, mae hi wedi gorffen. Yn fwy o eistedd di roed. Mae gennau Jameson o fan, mi allwn i'n ôl i. Wel, haid ti fan o handi, cos fi ddim yn hir eto. Chwarae teg iddi. Ond mae'n anodd, sti. Pan ti di blino yn dde, a ti'n dal i hitio yn dde, a se ddim byd yn dod allan. Come on. A mae'n newydd dweud, dwi'n hitio fo. Mae bron yna. Mae mewn... Mae'n gweithio'n bob iaith. Ie, wel, yndi. Mae'n gweithio'n bob iaith. Come on. Yndi, di hon i'n mynd i'r gorau iddi. Ti eisiau merch fel ma, neith i ddim gadael ti lawr. Mae'n mynd i ddal i fynd, a mae'n di gorffen. Yndi. Alla fod yn ôl torch, ond mae'n dal wrth. Ie, wel, gobeithio ddim. Yna gainc na dewis o'n i'n dweud oes. Mae'n rhywbeth yn does. O, mae'n just yn mynd. O, geith i ddiawch o tir wan. Alla eisiau neidio ffwrs efo'n torri'n ddau. Mae'n mynd i ddod ffwrdd. Mae'n just yn mynd. Dyna hi! Wel da ni! Chwarae teg iddi. Chwarae teg, ar y gamera. Chwarae teg. Chwarae fan i wedi, oedd hi'n gwybod beth yn neud o'r stretcher eitem. Oedd hi chwarae ti fyny, dwi'n meddwl. Ewe, diolch am dy gwmni. Iawn iddo. Ni gwylio am het fel un ti. Callio. Pleser llwyr yw cael eistedd yma yn y brif eisteddle yn edrych ar yr hyn sy'n digwydd yn y prif gylch. A beth sy'n digwydd yn yr rhan ucha, yn yr rhan ogleddol, yw cobiau yw marchogaeth, y cesig a'r adfeirch yn rhannu'r dosbarth i'r heini dros 4 oed. Yn beirniadu, ac yn amlwg yn beirniadu, yn plesio, y sawl sydd yn cymryd rhan, mae Sarah Chapman yn Bowys,
y marchogaeth a'r cydymffurfiaeth Billy Moran. Rob Jones wrth yn ochr i, heledd cynwal gyda chi hefyd yn edrych ar y cystadlu. A mae hon yn ddosbarth diddorol achos taip yw'r cobyn, nid bryd fel ni'n gyfarwydd ar cobiau Cymreig. Ie, a drych arno nhw. Mae nhw wahaniaeth i rhywbeth ni wedi gweld o fewn y diwrnod hyn. Odi, mae rhywbeth yn plesio fi am y cobyn Saesneg, mae rhywbeth yn bwrpasol, yn syml, ond eto, mae fod tipyn bach o bwysau a tipyn bach o drwch a digon o asgwrn a carn da mawr, ond eto, mewn dosbarth dangos fel hyn, mae'r rhaid bod y ceffil yn gallu cario a trafeilu yn gyfforddus, a manners, popeth wyt ti'n edrych am mewn yn cystadlu o dangyfrwy. Rhesymau ymarferol, pan ti'n meddwl mai, ti'n modd, pwrpas ymarferol o ddiddi nhw pan ti'n mynd nôl blynyddau? Odi, mae e. Wyt ti ddim yn moyn ceffil sy'n mynd i dynnu dy ddwylod i mas o'i sockets. Me tynnu'r het. Felly mae'n benderfyniad terfynol. Mae e'n disgwyl fel bod real steel wedi cael ei. Mae'n sefyll ar y brig. A ti sgwrs bach mawr yn mynd mlaen yma. Wrth gwen perchynog real steel, Bobby Thomas, wy'n siŵr bod e'n credu mae'r riban yn dod yn syth ato fe. Pa mae'r het i ffwrdd, wy'n credu bod hi'n eitha pendant yn dwi. Penderfynol, odi mae'r riban yn dod. Dyma Bobby, mae'r gwen still na. A'r cydweithio wedi bod yn wych rhwng y ddoi feirniad Sarah Chapman a Billy Moran. A'r trafod wedi bod, a fel ni'n gweld fan hyn, dim mwng, felly mae yna resymau ymarferol eto o gael gwared y blew ac a gwared rhannau o'r got. Cadw pethach yn syml, cadw pethach yn lan. I feddwl am y gwaith a'r pwdel. Bydd y ceffil bach hyn yn goffo trafeilu drwyddo mewn diwrnod o waith. Lleia sy'n ei gasglu y gorau. Wi meddwl ni. Wi meddwl ni. Odi, maen nhw'n anifeilied sy'n plesio fi. Mae rhywbeth yn bert amdano nhw, bod dim o'r Cymraeg, dim o'r Arab yn nhw, mae rhywbeth sy'n plesio fi. Ac yn dibynnu ar y gymysgedd sy'n dyn nhw hefyd. Odi, mae real steel fel ni'n gweld yn ennill fan hyn, yr tad oedd Fintan himself a'r fam Clonmel Queen. Bydden ni eitha siŵr taw Gwad Iwerddon yw hwnna ar y ddoi ochr, ond ni wedi gweld sawl un yn y dosbarth hyn, amser ni'n edrych ar y manylion. Does dim neb yn gwybod pwy o'r mam neu'r tad. Mae rhywun yn gwybod. Ond na heb i cofrestru. Ie. A trenu, achos ti'n bod y sôn ddiddordeb gyda ti yn yr adran, a wyt ti'n moyn parnu. Bydd beth da i gwybod pwy oedd mam, pwy oedd dad, pwy sydd wedi magu'r ceffil yn dy fe. Byse. Gwyd am yr adran. Ond am olygfa wych. Ar ôl yr aros, braf yw cael y cyfle i ddangos eich doniau o flaen y gynulleidfa. Mae'n swyddogol. Real steel sydd yn mynd â hi yn yr adran yma i'r cesig neu'r adferch a'r cobiau yw marchogaeth. Llongyfarchiadau mawr iawn i Bobby Thomas. Well, Bobby Thomas, you're just telling me up there, I can't believe that. I can't believe that. Am I right in thinking this is your first ever win at the Royal Welsh Under Saddle? It is, yeah. I was lucky enough to go champion here last year with the sports horse for a friend, but first ever ridden win. It's been on my bucket list for years, so I'm absolutely over the moon. You've had a pretty good day. You were second in the smalls this morning as well. The smalls was my own, yeah. They're all my own horses, and we just do our best and have a bit of fun. But I'd like to say a massive thank you to my really good friend Jamie Sharkey, who actually rang me in March and said, I've got a cob for you, and he just sort of said, I'm going to drop him off and try him, and we can have a look back. This is his third show with me, and he's just an absolute legend. Well, I can see how much it means to you, Bobby. You're not often lost for words, to be honest, but you were a bit speechless there. So, this has been like a dream of mine. I've been coming here since a kid, and it's like massive really for me. I think, just a bit. Well, we're all very proud of you. You've got a massive fan club who are dying to see you and congratulate you. Llongyfarchiadau mawr i ti boi. Ta-ra!
Peidiwch anghofio am app y sioe ar gael o Google Play neu'r App Store. Cyfyrddiadau teithio, map o'r maes, rhestr cystadlaetha, canlyniadau'r dydd a gwybodaeth am bopeth sydd yn digwydd yma. Dyma ni felly canolfan gneifio Meirion. Da ni'n ei chanol i ar hyn o bryd efo'r rhagbrawf y dechreuwyr Prynhawn Llun. Hwn ydy'r seithfed rhagbrawf o 30 diddordeb cynyddol yn y cystadlaethau Prynhawn Llun yn y sioe fawr. Ac yn cystadlu yn erbyn ei gilydd ar hyn o bryd mae Seren Thomas ar un, ac yn y canol wedyn mae Lynette Jones, ac yn y pen draw mae Sarah Jenkins. Lynette Jones wastad yn gwenu be bynnag mae'n wneud y parad teg ydi yn inspectol fanna. Ond da ni'n edrych ar hyn o bryd ar y cwlwm yn cael ei wneud ar gni Seren Thomas a eitha rhywna lawr yn y blwch, a wedi gwneud siŵr bod y cwlwm yn dal fel bod hwnna'n cael ei basio ymlaen i'w feirniadu. Dyma olwg ar Lynette fan hyn wan yn rowlio y cni na'n dyn. Mae rhaid i gael y cnyddiau. Mae gyd mewn rhywbeth o'r enw baclodd sach fawr ydi, a'r gobaith ydi byddwn ni'n gallu cael rhywle o gwmpas rhyw 30-35 ohonyn nhw mewn i'r bob baclodd i greu pwysau o ryw 70-80 kilo. Dyna sy'n ddelfrydol ar gyfer cario'r Llun ymlaen i dre newydd lle fydd o'n cael ei raddio o ran ansawdd. Tafliad gwych fanna gan Lynette Jones er mwyn cael golwg ar hyd a lled y cni i wneud yn siŵr nad oes na ddim name, ddim baw. Hwnnw i gyd yn cael ei dynnu allan ar hoi yn y bwcedi yma sydd ar y ochr ar hyn o bryd. Wedyn, unwaith eto, y glân bol, sylwch chi'n fanna, ar Sarah Jenkins, y pigo fyny'r glân bol sydd yn rhydd. Mae hwnnw yn cael mynd i mewn i'r cni, ond dydy'r darnau man ddim i fod i fynd mewn i'r cni. Mae'r heini yn gymharol ddiwers o gymharu ar cni cyfan ar ei ben ei hun. Dyna fo, tafliad gwych y fanna unwaith eto gan Lynette Jones ar gyfer y cni dwytha. Wedyn yn troi ei chefn wedyn a fynd ati i decluso'r stondin. Hwna'n gyfrifoldeb arnyn nhw. Mae yna 2 gyneifiwr ar gyfer bob un trinio'r Llun, a maen nhw wedi cneifio 3 dafad. Felly'r 3 dafad wedi cael ei cneifio. Y gamp rwan ydi gorffen yn gyntaf, a gwneud hynny mor daclus a sy'n bosib gadael dim Llun ar ôl ar y llawr, sydd ddim mor hawdd, ac mae o'n swnio achos mae o'n wedi gyda'r darnau man a mor ysgafn, maen nhw'n mynd efo'r gwynt braidd. Fawr i ddewis rhwngthyn nhw ar hyn o bryd. Blaw bod Sarah Jenkins yn chydig bach ar ei holi o ran amser yn clymu'r cni dwytha yna. Anferth o gni ganddi hi. Ac wrth gwrs, mae'n elfen o look anferth yn hyn i gyd, achos mae'n dibynnu, mae bob dafad yn wahanol, y cni pawb yn wahanol, a dyna ni Seren Thomas yn fanna oedd y cyntaf i orffen. Llongyfarchiadau mawr iddi hi. Wel, Rich, llongyfarchiadau mawr iawn i chi. Dach chi'n iawn, te? Mae'n dipyn o sioe chi lenni, boys? Digon boeth yma. Mae yn boeth. Ond wedi dod i'r brig y bencampwriaeth a'r gilwobr efo'r solers. Ie. Do, dyn ni'n y dda iawn. Mae'r ddau yma, y chwaer sy'n berthyn y ddau. Wedyn dyn ni'n neud y dda iawn, dweud y gwir. Felly helpu dy chwaer wyt ti? Ynddo, heddiw. Chwarae teg. Hi'r boss, Rich? Ia. A'i draw i gael gair yma'n gwawr, te. Gwawr Griffiths o Sir Fôn, wrth gwrs. Chi sydd ar gwartheg yma'n dyfa gwawr? Ie, a fi yw'r boss, ie. Fi yw'r boss, a ni'n gwybod hynny. Chwarae teg, sio deimlad i ddod i'r brig? Wel, llynad mond y fi oedd yma, ond Lenny o'n y cystadleuaeth, a mae'n iff o'r deimlo curo am y 4 tro. Arbennig, achan. Heb i brolio, lle. A mae'r wefr yn mynd yn fwy bob blwyddyn hefyd, dwi'n siŵr. Yndi. Fe rai mi mynd i rhywle arall blwyddyn nesaf a fyma, so. Siwr oedd y dosbarthiadau ar y cyfan yma, achos mae yna dipyn o selers yma lenni yn does mwy nag erioed? Mwy na, wel, swn i'n licio mwy. Swn i'n licio mwy o bobl Cymraeg yma, deud y gwir. Mae yna llwyth o bridars o Cymru. Sy'n gallu dod, really, ond ia, dwi am trio cael nhw i ddod blwyddyn nesaf. A pel nawr te, dowch a'ch gwartheg seler i'r sioe mawr. Ia, dowch â nhw, ia, da ni angen nhw i cadw'r sioe yma mynd, de. Arbennig, a llongyfarchiadau mawr i ti, a dal ati fe di ymdrechu ddod â nhw. Mae lot o waith dwi'n gwybod, ond ti'n neud yn wych. Da iawn, gwawr. Llongyfarchiadau chi, tîm da, boys. Diolch fawr, thank you. Diolch, gwawr.
Mae pethau'n poethi fan hyn yn llythrenol ynghylch y defed nawr yn nosbarth y ddafad flwydd Suffolk. Hon yw'r un Anwen maen nhw eisiau ennill yn dyfe. Ni wedi bod yn gwylio hon ers ychydig amser nawr, 17 yn y dosbarth. Mae hon yn dosbarth arbennig o dda hefyd. Ni'n hoffi mynd adre a sawl un o'r ein winner. Ni'n gweld ar y safle cyntaf ar hyn o bryd, mae Annie O'r. Ti'n meddwl bod e'n mynd i giro a ennill y dosbarth hyn? So ni'n gallu deud, mae gen y beirniad swydd anodd iawn fan hyn, mae yna lot o ddefed y safon uchel iawn yma. Lot, nice. Mae hi'n glamp o ddafad, mae yna led na, mae hi'n llydan ti hwnt yn dwi'n. Ti'n cytuno? Ynddo, sy'n ni'n cytuno, mae gen i pob peth ti angen, mae'n ddafad dda. Annie O'r wedi ennill y bencampwriaeth Suffolk yn 2025 a 2024, ennill y brif bencampwriaeth yn 2024, Anwen. Mae gyda nhw fform da yma, yn dweud, a mae pen hon yn dal dy sylw di'n syth. Mae mor smart, allu di ddim edrych arni fo'n oes. A hon yn aml iawn yw'r dosbarth sydd yn beryglis iawn yn y bencampwriaeth a weithiau y brif bencampwriaeth, fel ni'n gwybod. Ydy, mae yna nifer o'r dosbarth yma sy'n mynd ymlaen i giro y bencampwriaeth yn ogystal yn dweud, ond ydy, mae Mr Reid yn pissi nawr, byddwn ni'n meddwl. Ydy glei, y llewis i gris fyna. Yn ail ar hyn o bryd Harry Lyons o'r Alban ac yn drydydd diadell Conwyl, Lewis Williams a'r teulu. Ydy, mae wedi bod yn arddangos yma llynedd hefyd. Ydy, dafad gryf iawn gyda fe fyna. Mae rhain i gyd wedi lliwio'n weddol o debyg, ydyn nhw? Ydyn, maen nhw yn. A fi'n gwybod i chi gyd wedi bod yn cystadlu dros y blynyddoedd. Siwr chi'n meddwl mae'r cystadleuwyr yn teimlo nawr? Siwr, chydig o lot o nerves a chydig excitement, ond na, edrych yn wych i gyd yma. I troi allan yn wych ar y teg. Mae'r penderfyniad hyn yn bwysig iawn. Ydy, sa'n gwybod os mae'n mynd i adael o'r rhydd eto. Na, ydy, mae'n stopio rownd. Newid o'r munud ola! Newid mynd yn ola, mae'n neud pawb yn nerfus ma'n dweud. Mae hwnna'n galed i'r cystadleuwyr. Ydy, a mae'n galed i'r beirniad hefyd i gael, dyma ni, penderfyniad wedi wneud. Annie O'r o Flint yn wneud eto. Chwarae teg, mae hon yn special yn dweud. Mae'n arbennig o ddafad. Chwarae teg, llon gyfechiadau. A'r beiriad yn cadw nhw gyd ar flaenau trad wrth estyn am yr Ibanau newid munud ola. Ydy, a mae'n gallu digwydd yn dweud. Sim pwynt meddwl bod ti wedi mynd â hi, achos gallu di newid a gael siom, neu abustrwydd. Mae'n arbennig os o'n mynd lan wyt ti, yn dim cysgod am ti'n mynd lawr. Ydy. Diolch o galon i chi'ch tair am eich cwmni. Gair sydyn gyda Arion! Okay. Llon gwrchiad. Have you learned Welsh by now? No. Oh. Spent too much time with the sheep. Yeah, but it's paying off. Yeah. Well, won this class again, so happy days. Yeah, well, your smile says it all. Oh, yeah, I can't believe it. She's sister to last year's one as well, so... No way! Yeah, full sister, and another sister's just gone out, so... That's amazing, isn't it? It just shows that the pedigree, the bloodlines, they work, don't they? Oh, they're brilliant, yeah. And they all go back to the champion had 3 years ago as well, so that's another sister, so... You've got a real good track record. Yeah, thank you, yeah. It's worth all the sweat. Oh, yeah, and the emotion. Yes, llon gwrchiadau. Oh, thank you know that now, llon gwrchiadau. I don't know. You should know that by now. I'm getting there. Take care. Da ni wedi bod yn edrych ymlaen at I gweld nhw drwy'r dydd. Côr ffermwyr Hawkston, mae yna 3 aelod o'r côr yn fan hyn. Ben, Hugh a Katrina. Croeso I Llanelwedd. Thank you, diolch yn fawr. A chi'n gyfarwydd fel un o'r Sir Benfro efo'r siow, siwr o fod? Wel, o'n i'n cystadlu yma bob blwyddyn ar cyffylau a bethau. Mae ferch I Helen wedi wneud yn dda iawn. Mae wedi cael champion 2 waith. Ardderchog. Sa'i tadl wedyn. Felly, beth am i ni gael cyflwyniad i'r ffermwyr i'r? Felly, Hugh, beth o ble a pha fath o fferm sydd gennych chi? Hugh Thomas, dwi'n byw Rynt Aberteifi a Abergwaun yn gogledd Sir Benfro. A i ni'n agor nawr mis Awst am sunflowers a maize. Mae rhywbeth wahanol a yn October wedyn i ni'n agor am pumpkins. Alright, pumpkins, mae hwnna'n fusnes mawr wedi mynd, ydy. Katrina, I've just been asking Hugh about his farm, where he comes from. Maybe you'd like to answer the same question? So I'm not quite as local. I come from Northumberland and we're livestock farmers. Myself, my husband and my 3 children. We've been very fortunate to be able to. We were tenant farmers, we've just bought our own farm. So, really? Yeah, literally a day before we won BGT. Oh, so what a week! It all happened, all at once. Yeah. And Ben, I'll ask you the same question. So I'm a 4th generation arable farmer in March in Cambridgeshire. Sadly, I don't speak Welsh like Hugh, but yeah, we grow milling wheat, sugar beet, peas, beans, and yeah, have wind turbines. Wow. So, now on to the singing then.
Let me take you back to that final, Britain's Got Talent. Yeah. In a sentence, can you kind of describe that whirlwind experience? I mean, it was just so overwhelming, wasn't it? It was just, once in a lifetime. Like for us to have the chance to, shine a light on British agriculture has just meant everything to us. And it's just been so surreal, the whole thing. It's been amazing, isn't it? It has absolutely been amazing. We never planned it. And being the sort of eldest member in the choir, I never expected to be on, Britain's Got Talent. It was just amazing. Yes. Well, you could feel it watching from home, really. How would you describe the... Incredible. I feel like it's a dream still. I actually think this is just the start for us. We've got quite big things coming. You have, haven't you? We have, yeah. This afternoon, starting with this afternoon. We're at the pinnacle of our career so far. So, it's been incredible. And how do you feel about this afternoon's performance? We can't wait. The crowd, I think, will be fantastic. The sun's shining. And what would be a better place than surrounded by our own people? Yeah. Well, to be singing in the premier show in God's country, what more can you ask? Oh, Hugh, chi'n deud y gwir. Yeah, you're looking forward to it, man? I can't wait. Yeah, I can't wait. Can I ask you, did you do any singing before you joined the choir? No, so I've never sung before. Never sung in front of anybody before. The first thing I ever did was do the Hawkson advert, and I was near on miming. And now, potentially today, I might have to do a solo. So, Can I ask, why did you kind of take part? I just thought push myself out my comfort zone and just give it a go. I saw an advert in the paper, just thought, I'll just go for it. And here we are, it's led us to this, isn't it? Be oeddech chi'n canu, Hugh? Dwi wedi canu yn cwr, a canu pryd o'n i'n ifancach yn YFC a bethau fel hynny, a ddim mlaen i'r competitions a fydde, ond dwi ddim wedi canu yn unigol am blynydde mawr. What about I just think being a mother and a farmer's wife, and I run a glamping business, it's not very often that I do something for myself. And this is for myself, but also for a much wider reason than just me or you. I think that shining light on, and if you're not feeling okay, especially in agriculture, it's not said very often. And that's become really apparent as this journey's continued. And I think we'd just like to be able to say, if you're not feeling okay, speak up if you can. That's the hardest thing. Well, it's wonderful to see you all singing, but more than that, the message you're conveying, it's such an important one, isn't it? And it's keep shining the light. Yeah, exactly. This is home, boys. This is home. This is home. Can't wait. Mae'n wych yn dydi. So, edrych ymlaen at eich gweld chi'n canu nes ymlaen. Well, 5:30 yn main ring yn y Royal Welsh. We'll be there. Mi fyddwn ni yna. Go for it, boys. Croeso ato ni ganolfan gneifio Meirion, Alun Elidir ydw i, ac mae gen i bartner ar gyfer Prynhawn. Croeso I chdi, pwy wyt ti? Will Hynryseifion ydw i, a neud I pyn o fraint cael bod yma efo ti Alun, ma'n sioe frenhinol. A mae tro cyntaf I fi, ond, wyt ti di hen arfer demig. Dwi wedi, ac un o'r pethau cyntaf sy'n rhaid I wneud, gawn ni fwy o sgwrs nes ymlaen, ydy cyflwyno'r gystadleuaeth ar hyn o bryd. Da ni'n edrych ar Prynhawn Llun ar gyfer y fferwyr ifanc. Mae Ceredigion, Caerfyrddin a Brycheiniog fel clybiau'n herio I gilydd. Ac felly, Elan Mai Evans, Elan y merch Meini'r Cwm Bran, ydy hi o Cil y Cwm. Mae hi ar y chwith ar y llwyfan, ac wedyn yn y canol Ffion Jenkins o ochrau Caerfyrddin, a wedyn Elin Proddero draw o yn cynrychioli Brycheiniog yn y pen draw yn fanna. Mae yna faint o ddefed ydyn nhw yn y gorlan, dwi? Na 2 ddafod I cael ei hynifio fan hyn, so fydden nhw'n cael ei sgorio ar y ddau cni yn barod. Mae yna llachar glen allan ar y byrddau yma yn rhedeg rawn. Maen nhw wedi bod yn... Maen nhw'n gwybod I stwff allai ddeud hynny. A Elen Mai Evans, dwi'n siŵr se hi'n licio meddwl bod hi'n gwybod chydig mwy na pawb arall falle. Mae Emmy wedi bod yn wych dros y blynyddoedd. Ydy. Ac wrth gwrs, fel ydy dweud, adeiladu profiad. A pa mor bwysig ydy'r gwasanaeth yma i'r cneifwyr, ti'n gwybod? Da ni jyst yn canolbwyntio gormod ar y cneifwyr weithiau, ond mae'r tri gwlan yn gorffen y job, yn dydi? Yndi, wel, yn Selan Newydd mae hyn yn job mor bwysig, ydy. Maen nhw'n wrthi trwy'r dydd, a mae'r symudiad bech gwahanol o'r cni na yn gallu gwneud y job gymaint yn haws i'r cneifiwr sy'n wrthi trwy'r dydd. Difyr iawn beth I ddweud fanna, achos maen nhw'n gorfod canolbwyntio nid yn unig ar lapio un cni, ond bod y cneifiwr jyst yn darfod y ddafod y weithiau. Mae'r sweep na, ydy, yn cael yr gwlan dwytha na i'r golwg rownd y pen ôl yn holl bwysig i'r cneifiwr. Felly dipyn o her canolbwyntio ar y ddau beth yr un pryd.
bryd. O, yn union, mae gen nhw lot i ganolbwyntio ar. Mae eisiau cael y glen bol na allan ar wehen, a ryw ddarnau eraill, ffribs a bethau, nhw'n galw ryw ddarnau ochr y risged a bethau. Ond na lle mae'r byrdda glen ma'n do fewn, mae'r darnau eraill yn cwmpa ffwr, so mae gen nhw'r cni yn ei gyfanrwydd yna a rhoi o fewn i'r trays na. Ie, mae'r cwlwm na'r holl bwysig gyfyd yn dydi, fel bod ni yn gallu pasio nhw o un i'r llall i fynd i fewn i'r baclod. A ni'n mysio fo chwalu. Neu goes wir. Y manion o dan y bwrdd o'n. Pawb ei steil ydi o ran hynny. New yn ei Ffion Jenkins. Sawl yn ei gan Ffion Jenkins. New yn ei gyda hi. Ie, ti'n iawn. Mae cael so peth gweithio yn y byd yn o peidio ar sgwyd y bwrdd a cael ei marcio'n drwm falle yn glen ar ôl ar y bwrdd. So mae'n bethau beth pwysig fel yna nhw'n gofio. Wel, dyna chi felly. Cymal cyntaf, gystadleuaeth y ffermwyr ifanc. Yn dod nesa, a mae yna 4 cymal dwi'n gweld i fyny ar y bwrdd o'n blaenau neu fan hyn nhw. Thomas Davies, Efa Glaen Hughes a Lowry Leision. Fi'n credu fydd yn cynrychioli i siroedd nesa. Wel, dwi wedi cael yng ngalw'n geiliog sawl gwaith erioed, felly dwi'n rhoi gartrefol yma'n ganol y ieir, a dwi wedi ffindio dwy sydd yn gyfforddus iawn yn ganol. Ti wedi cael hambag newydd, Nel? Pwy di on sy'n gen ti? Silky gwyn. Silky gwyn, sgen i menw, jyst y bryd di silky, ynddo? Sgen i ddim enw. Dim enw. Nel, wyt ti, pwy di on sydd efo ti? Karen. Karen, ti'n iawn, Karen, dwi'n diolch, chi'n iawn? Mam efo di alw ti'n, de? Da chi wedi dod o lot o ieir lawr ynddi? Na, dim ond saith, ia. Pawb yn bwrw plu ar y funud, oedd mae'n anodd. Ac oedden ni'n gweld sôn a sioia mynd ymlaen efo'r ffliwadar hefyd, yn des oedd hynna. So newydd eich adior ysyw 3 mis rwan, so gobeithio bydd yn ffair ia fi gyda ni dipyn, ynddo? Don shed, so mae gennych chi 7 o ieir yma, faint sy'n gen ti, Manel? 2 heddiw. A faint sy'n gen ti 5? 5 sgynna i, ia. 5 a 2 neu 7 yn dydio. Da chi wedi cael llwyddiant? Wel, ail y trydydd heddiw yma, so hynna dda iawn i feddwl bod nhw'n bwrw pwy a felly wan a wedyn, so... Mae wedi bod yn dipyn, mae pawb yn deud un peth, mae wedi bod yn anodd iawn cael bethau'n barod, achos be o'ch chi'n deud efo'r fliw yma bethau. Ond mae'r shed yn llawn top. Yndi, mae yn, mae fwy na ben i ddisgwyl yma, oes chwarae teg, oes. Dwi'n gweld silky di hon, ie? Mae hi di... Be di hanes o hon gadael? Hon sydd wedi cael trydydd allan o 11. Trydydd allan o 11? Waw, mae hynna'n dda iawn, dydy. So mae yna un garden, a mae gennych chi rai fan hyn hefyd dwi'n gweld. Gwahanol fryd, oes? Na fo, so hwnna di dy geiliog di dyna. Be di o, gold... Ceiliog, pa fryd di hwnna? Gold. Weiddia, dwi'n gallu clywed ti. Gol. Gol? Mae gold bydd ysdi, ond dim yn bod o'n edrych yn air, ynddo? A chi sy'n bia hon hefyd? Be di bryd hon? Silky'r un peth, ond partridge di lliw yna. Mae cael y lliw yna yn andros anodd i gael yn iawn. Ond ydych chi'n sioia mawr, yn y sioia mawr, mae yna ddosba special i lliw yna, felly. Oes na wir? So pan ydych chi'n fatha sioia eraill, maen nhw'n erbyn ar ei gwynion bob amser, a wedyn mae'r gwynion fel arfer yn curo fel arfer. A dyna pam bod hon wedi cael carden, a ddim hwnna. Ia. Reit te, gai fod yn ddigwylydd, dwi roed y dal iar fel a blaen. Gai gydiad yn ddi? Gai chydig yn y... Pa ochr mae'r pen, allan mae'r wyn dod allan. Reit. Dim yn mynd i hedfan ffw... Aw, pa da crafe fi. Dwi o'n gwasgu gormod. Mae'n rhaid cute yn dydyn nhw. Ion yn dydw i. Os daliau ymlaen, gai wy cyn bore fori, falle. Wel, diolch yn fawr chi dwy am y sgwrs allan gyfachiadau. Reit, dwi'n mynd wan, hwyl Nel. E ti eisiau nôl? Oce, gei ti nôl. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn chi, no fo. Iawn. Mae yna waith datblygu ac addasu yn digwydd o flwyddyn i flwyddyn ar faes y sioe. A drychwch ar neuadd. Dame Morganog wedi cael gwedd newidiad yn do. Mae'n edrych yn hyfryd a tu mewn, mae'n llawer goleiach na oedd hi. Da ni gyd angen rhyw facelift bach. Bob hyn hyn dyna, mae pawb yn gytun bod Nia Morganog, yr hen lady, yn edrych yn arferch o chwarae teg iddi. Edrych ymlaen i fi mewn o'i sgwrsio efo sefydliad y merched a merched y wawr hefyd yn ystod y pnawn a fori, di merched a dydd iau hefyd. Ond, mae'n sylw ni heddiw ma, pnawn ma, yn troi at gylch y gwartheg, a dwi'n gwybod bod calon Ifan Jones-Evans yn dechrau cyflymu, swn i'n meddwl, wrth edrych ymlaen at y brif bencampwriaeth y bif unigol. Ifan, sut mae'r galon a be di'r teimladau o gwmpas y cylch y gwartheg sgwn i pnawn ma?
Wel, Nia, fel wedys ti, curiad y galon yn cynyddu, y cyffro'n cynyddu fan hyn yn sicr. A'r teimladau yw, yn syml, mae yna safon anhygoel o wartheg yma eleni. Dwi wedi gweud y sawl gwaith heddi, yn bersonol, y safon gorau wartheg dwi wedi gweld yma trwy 10 mlynedd. Ac ni'n gweld y tarw di Cymraeg yn gwneud y wac yma i lawr tuag at y prif gylch. Mi fydd y brif bencampwriaeth yn cychwyn. Ie, fan hyn ydw i yn cychwyn nawr yn y man. Dwi'n dilyn y tarw di, felly nôl i'r cylch cystadlu yna, achos wedawch chi, mae'n mynd i fod off yma, a welwch chi'r cyfan ar y rhaglen yma. Ceri ti ddiflannu, dwi'n gwybod bod chdi'n brysur, ond be di'r Sion? Oes na ffefryn, oes na timod, lle ti'n gweld i mynd? Lle mae pobl yn sôn bod nhw'n meddwl bod i am fynd? Tywo beth ni, mae hwnna'n anodd iawn i'w ddarogan. Mae niferoedd y limosans yn uchel iawn yma, a mae yna safon arbennig gan i nhw wrth gwrs. Mae nhw wastad yn beryg, ynddo fe, ond mae'n ambell i darw mawr pwerus, cryf iawn yma. Felly, tywo be ni, dwi'n iste ar y ffens, achos dwi wir ddim yn gwybod le mae hon yn mynd. Mae'n mynd i fod yn ei dda, llai weid da. Ydy ma hi fel arfer edrych ymlaen i weld i ba fryd pwy fydd yn dathlu erbyn diwedd y Prynhawn. Da ni'n edrych ymlaen hefyd at berfformiad côr ffermwyr Hawkstone hefyd. Dwi'n di Jeremy Clarkson yn mynd i fod yma efo nhw. Pwy awyr, mae bob math o beth yn digwydd. Da ni'n darlledu'n fyw tan 6 o'r gloch. Da ni'n mynd nesaf at y defaid, at Meinir. A dyma ni, y pen llanw yng nghystadleuaeth, y sifiot bryniau Brycheiniog, Sian Pwll, Tracastell. Wel am gystadleuaeth, am bencampwriaeth, mae hon yn gyffroes. Odi mae yn. Yn y ring nawr, mae hen hwrdd y teulu Josephs, ond wedi cael ei magu yn Pwll, so mae hwnna yn agos yn galon i. Yn special iawn i chi. Mae'n 2-year-old hwrdd. Ac ar ben hynny, y ddafad flwydd wedyn yn berchen i Caryl Howell, sef partner Christy Joseph. Odi, mae'n cyffroes iawn yma, dwi. Pwy sy'n mynd i mynd â hi? Pwy sy'n mynd i siarad y pwy yno? Neu doi nhw siwr o fod mynd i dathlu dy gilydd. Nid siwr. Er mwyn Lili fach y ferch sy'n gyda nhw. Lovely, ie. Ond am stori, ynddo fe? Mae an. A mae hen stori i'r bryd yma hefyd? So dath y trifiad lawr o Iwerddon o'r teulu McTurks. Dath nhw lawr yn, mae fi gweud yn iawn nawr, fi gweud ti, yn 1856, dath nhw lawr i'r teulu yn ystat Cnwyr Estates. A nhw'n dod nhw ar y train i dod lawr, a nhw'n dod ar David off yn criw, os fi'n iawn, fi'n credu bod fi yn. A nhw'n dod i sgidiau bach lleder wedi cael ei wneud ar eu tradau nhw a cerdded nhw lawr y stridiau bod nhw'n cyrraedd. Ond nhw'n mynd mellturodd i cyrraedd Banau Brycheiniog. A wedyn ni, y blwyddyn ar ôl ni, wedyn ni, nath nhw sefydlu wedyn ni y Brecon o Cil Trifiat, achos croeso nhw'r Trifiats wedyn ni, y South Trifiats, ar y David Cymraeg, a wedyn ni, oedd e'n 1970, pryd oedd y Society dechrau, a 1971, oedd y plwyddyn cynta, oedd y sêl cynta yn Ponsenni, gyda'r Society Brecon o Cil Trifiat. So mae'n stori eitha pert, yw e? Stori arbennig iawn. Dwi'n gwybod bydd Gethin Hafod llywyd y sioe yn falch iawn bod y stori wedi cael ei herbron. Fi'n siŵr. Ac mae'n brawd iawn o'r ddafod yma. Mae ymgell ni gyd yn yr ardal, dy fe, chybod? So, yeah. A ni'n gweld nawr y beirniad yn gofyn iddyn nhw i ddal nhw falle am y tro olaf. Fel mae'n mynd i fynd. Mr Nick Jones, Blaen Glyn Powys yw'r cwrdd heddig sy'n beirniadu. Mae'n priodi nawr yn ei dawst. O'n i'n mynd i gweud, mae Nick yn prodi yn awst. O'n i dim ond jyst yn siarad y fe a bod oedd e dim ond tair wythnos sydd y fe ar ôl i fynd. So, yeah. Mae eitha cool. Mae cool. Mae Nick yn cool dude. Ond y cwestiwn mawr nawr, lle mae'n fynd nawr? Fi ddim yn gwybod. Efe, Caryl gyda'r ddafad, neu Christy Joseph gyda'r hen hwrdd o Pwll. Cewn ni weld yn fuan iawn nawr, fi'n siŵr. Fe ddeud y ddathlu, pwy bynnag ffordd i da mynd. Wrth gwrs bydden nhw. Na llach fydd ydwch chi a Joseph sy'n dathlu, neu wedi Caryl yn dathlu. Ond erbyn diwedd hyn, o bydd pawb yn dathlu. Pob un yn dathlu, ar ôl paint neu ddwy. Mae'n gymdeithas glos. Ble mae'n mynd? Ble mae'n mynd i fynd i? O, mae'r ffon mas
Ble chi'n meddwl? Fi ddim mynd i ffili fi'n bias, fi ffili gweud lle fi'n meddwl eithaf. O, mae nhw eisiau cynnig nawr y rai. Mae'r stoc yn edrych arbennig, dyn nhw, ti'n bod? Ydyn. Alla fe'n mynd un ffordd neu'r llall. Mae nhw'n bar da. O, cadw dda ni fyna. Just ar y munud dwytha. Dwi'n llawn dda ni fyna. Do, wir. Caryl Llun sydd yn dathlu. Diolch o galon, Sian. Caryl Llun gyfyrchiadau. Dau, wel am stori. A ti'n ymwyddi fe? Dim yn aml iawn mae'n un digwydd. Girl power heddi, no? Na, diolch yn iawn. Mae'n bod yn dosbarth arbennig. Mae'n hesben fi'n meddwl lot o ni ers cynedd yn nhw'n genw am mae'n di dalai pur. Caryl, sy'n deigrin yn dod fyna, te? Mae wrth y deigrin pan chi'n ennill Lladin Coch yn y sioe frenhinol, ond i gael prif pencampwriaeth yn arbennig iawn. Wel, llawn gwrchiadau, fydd Lili fach yn brod iawn, mae'n siŵr. Fydd yn. Os ni'n dilyn gyda ti, fydd hi'n dda. Diolch yn iawn. Diolch yn iawn. Bydd nathlu hyn. Dim gwmpa mas. Dim gwmpa mas, na, ni fydd yn. Llawn gwrchiadau. Wel, dwi'n dal yma'n ganol y ieir ar y ceiliogod, a mae yna sŵn yma, ond does a ddim sŵn man hyn, achos mae gennau gwmni rhywun addfwyn ach arbennig iawn. Dilwyn Green, chi'n o lew. Neis gyfarchu i'r ymwneud. Trwytha, os dwi'n cofio'n iawn, chi oedd yn berniadu yma. Ia, Chad, ia. Ond ddim tro yma. Dim tro yma. Sa chi'n meddwl ydw i efo'r result wedi gael, ond na rhyw foi di ddod o Nottingham di ddod yma heddiw i wneud y job. Na fo, ond gysach chi gystadlu, a da chi wedi cael llwyddiant ysgubol, Dilwyn? Do, dwi wedi cael gyntaf o Silci yma, a gael yn y dosbarth yma. Mae yna rei eraill i. Dwi wedi cael cyntaf efo Iar Gold yma. Ie. Ail efo'r Gilio Gold yma. Yn y dosbarth yma, dwi wedi cael gyntaf a gael, ond dwi wedi cael gyntaf efo cwan arall un eleni, ferch hon. Di hwnna'n ferch i hwnna? Yndi. Ond dwi'n bod yn lwcus ydy, mae hon sef yma, mae wedi cael bob dim yn y light breed. Bech chi feddwl light breed wan, achos bod ni'n wyn? Na ci, Migon, Legons, Minocas, Anconas, Aracanas, so mae yna doman o fryd eraill. So mae oedd yn y knock-out. O, ie. A honna ddoth i'r brig? Honna ddoth i. Be sy'n mor arbennig amdani, Dilwyn? Wel, tynwch chi allan? Tynnu allan. Se fi ddal na chi? Yndi. Swn i ofan dal nhw lawer, achos mae'n edrych yn eitha, meddiwch i fi, flimsy. Wel, dwi wedi arfer handle hon, mae hon wedi cael ei magu, fi sy'n magu, wel, yn magu rei fi'n hun. Ond beth sydd dda efo hi ydy, os da chi edrych yn iawn, adag yma o'r flwyddyn, mae condition o chwarae, os da chi'n gweld hwnna, os am un plian allan o ffordd. Na, gos. Mae ni gyd yn dwad. Ond hefyd, beth i'n edrych o beth arall am y bryd, ti isio 3 yn y ffrynt a 2 yn y cefn. A beth dwi'n lwcus efo yma ydy, mae yna lot o silkis, os da chi'n edrych ar ei eraill, dyn nhw'n efo'r blew yn pys canol. Mae hon efo nhw. So, bosib iawn hefyd, hynna pam bod ti wedi dod ymlaen. A hefyd, dwi'n newi agor i adenydd i chi wan. Os am un adenydd allan o le, fel reol, adeg yma flwyddyn, mae adar yn gwrthwn blyan neu ddau. A anffodus, mae pobl dod nhw i sioe, ond i beidio disgwyl gormod. Right. A efo hon, dwi'n gweld sgada hi ac yn ei lob, os chi edrych yn iawn, lob glas neis efo yma. A well, I know. Mae yma wattles nhw yn twyll. I be nhw? Wattle nhw. Wattles? Ie. Mae nhw'n twyll. Ambas rei, y ffoltia ti'n gael ydy, mewn silkis ydy, fod nhw'n goch i fath o'r llygad twyll gyn hi. A rei efo ffolt, efo llygad coch. Iesgob, Dafydd. Wedi cael addysg hwnna mewn dim o dro. Mae yna lot. A pan dwi'n sbio yn y 2 tos yma, mae nhw, da chi'n gweld 2, amball un, jyst un sy'n dod allan, lwch. Jaw. A fyna mae rwy'n dod allan? Fyma mae rwy'n dod allan, mae'n dydwy am bod, os dwi'n neud 2 mysad i fyna, rhwng y 2 sgwm. Da chi'n mynd i dweud os mae'n dydwy am bod bantam bach di hi. Mi'n sefyll nôl a gofn rhywbeth allan. O na, mae di... Dydwy'n farod eddiw. Mae di dydwy ar y ffordd lawr o Pensoryn. Be yn y car? Ia. Ffordd chi dod o'n o gyd lawr, gynnech chi waith, cario bob peth. Fan neu be? Wel, dwi'n dod efo ffrind fi Arwel, a dwi'n nabod mae Arwel efo chwiad. Ond dwi'n nabod Arwel oes o'n i 11. Right. So, a mae o
Wel, 10 oed oedd o, o gyda fo silcis adeg yna, ond dwi'n gyda fo chwiad. Right. So, da ni'n dod lawr efo'n gilydd, da ni'n fet fawr, da ni'n dallan efo'n gilydd am ddiod. Lle ydych chi'n mynd heno am ddiod? Dwi eisiau gwybod, fy'n addathlu heno am fydd. Sy'n licio mynd, ond anffodus, dwi'n gweithio yn Ysbyty Gwynedd, Bangor. So, dwi'n gorfod gweithio. Wel, 4 ran amser ydw i, ond y beth ydy, rhaid mi ddisgwyl tan dydd Iau i gael celebration. Dwi off dydd Iau, dydd Gwener, am dros wsos. Dwi off dydd Gwener, ffonio chwi Dilwyn. Lle da chi eisiau mynd? Gwch chi ddewis. Chi dy bos, diolch yn fawr iawn. Dwch o honna fo chi. Awn ni. Roedd yn ôl iawn rhag ofan, dwi'n hanner ofn ni. Diolch am y sgwrs Dilwyn, a llon gyfachiadau mawr i chi. I'w ysgwyd eich llew chi to. Dod nesa, a mae yna 4 cymal dwi'n gweld i fyny ar y bwrdd o'n blaenau neu fan hyn rwan. Thomas Davies, Efa Glain Hughes a Lowry Leision. Fi'n credu fydd yn cynrychioli i siroedd nesa. Dyna ti bod treiad, Iwan. Pwy sydd yn y corlanau yma, ti'n gwybod, dyn nhw ddim yn gneifwyr cyffredin sydd yn darparu'r gwasanaeth ar gyfer y gystadleuaeth, ac dyn Prynhawn Evans, Jack Fagan wedyn, ti'n gwybod, Richard Jones, boes bach. Mae'n eithriadol Ian Jones, Aled Jones, mae pwy hwnna, Daic ydi hwnna ar y pen draw, dwi'n meddwl, Ifan Daic. Llawer iawn o bobl lleol mewn ffordd, ond hefyd mae'r cneifwyr yma isio cadw fynd, dydyn ni isio marfer trwy'r amser. Bob dydd maen nhw eisiau bod yn cneifio rwle mwyn bod yn barod ar gyfer yr Open nes ymlaen. Ti'n iawn, mae pob dafod yn help, ond mae'n dde, mae'n helpu'r sioe a trefnwyr allan a bethau hefyd. Pawb yn neud i darn i neud y peth gweithio. Ond mae'n gen ti King Pencampwr y byd. Yn Richard Jones. A gethon ni'r fraint o fynd efo S4C, dweud i gwir, y draw yn 2019 i ardal Limoges. Heb feddwl pwy fysa'n ennill, pen gafwriad y byd ar y pryd, ond oedden ni'n i weld Richard Jones yn ennill. Wel, allu di cofio hynna'n beth, Alun. O, paid son. Ac oedd i boes adag yn hynny. Eisiau fawr i. Debygach chi Ffrainc fan hyn heddiw, am Ffrainc i hunan, falle? Ie, ti'n iawn. Felly, chydig bach o dacluso rwan. Oedden mi gadw ni lygad ar y siroedd. I weld pwy sy'n cyrraedd ble yma'n hyn rwan. Ie, Thomas Davies. Clwyd. Thomas. Clwyd. Eryri. A Glamorgan. Lowry o Glamorgan. Morganwg i Lowry. A ni, gwych. Ie, felly Thomas Davies o Clwyd ar y chwith yn y canol, Efa Glain Hughes o Eryri. A Lowry Leision yn cynrychioli Morganwg. Dyna fydd y tair fydd yn herio i gilydd. Yn y gystadleuaeth nesaf yma o'r adran y ffermwyr ifanc. Pawb yn barod? Nhw jyst cael y defed mewn i'r corlanau yn y cefn yma. A mae'n gymaint o waith, fel o ti sôn, gymaint o waith yn digwydd i cefn i beth da ni'n weld fan hyn, does, mwyn i bethau gallu digwydd o gwbl. Yn hollol. Cneifwyr yn tynnu nhw allan. Ie, mae'r mogiad yma, mae'n yn bell fewn i'r season a mae'n gyda ni mogiad dal ma'n i Gwen. Mae'n waith. Edrych ar ôl nhw, tan heddiw. Ti'n iawn. So, dwy ddafad yn y gorlan. Digon o amser ar hyn o bryd, just casglu'r gwlan bol na'n barod. Mae'r gwlan bol o fe dwi'n ddeall cael mynd mewn i'r cnu, ond dydy'r gweddillion ddim. Dyna sydd dwi wedi gwneud drwy'r haf, os dwi wedi digon hen wan, dwi wedi graddio o gneifio i 3 gwlan wan, a mae'r gwlan bol yn mynd mewn i'r cnu yna. Ie, na fo, dwi'n bell ti ôl ti. A gallai dweud un peth am hynny fyd, ynddo, dydy 3 gwlan ddim yn haws na cneifio, ynddo. O, hi ysgob 3 gwlan i ddain y 3, ynddo, a'r hynny cneifio dafad bob munud, wyt ti ar ddyluniau beth i weld y dydd. Dwi'n cofio pan o'n i'n ifanc cyn dysgu cneifio, methu aros i cael cneifio, i cael ysgoi a lapio glan. Mae'n job anodd dychrynllyd. A gofod dal fan efo'r llais. Mae'r cnu cynta allan wan gen Efa Glain a Lowry Leision a tafliad David. A mae'n gymaint i wneud efo cywasgu'r cnu na, does, fel bod yn popio allan ar y bwrdd na yn daclus ac yn chlydan. Fel bod ti'n gallu gweld bob darn ohono fo. Thomas Davies yn ei job ardderchog allach allan ar y bwrdd yna wan. Mae nhw. Sa di disgwyl hynny efo'r
hogi ar merched mwy profiadol yma, chwarae teg. A mae'r byrddau yma, mae bob peth yn ei le fan hyn, wrth gwrs. Mae safon uchel o ran darpariaeth fan hyn. Yn aml iawn, allan ar y ffarm, wrach mae ffling ar y llawr oedd o'n gael. Dwi'n ddigon hyn i ddweud erbyn hyn. Helpes i Brian Williams o'n Tisfasu, nôl yn 96, bildio y byrddau pren ar gyfer y cystadleuaeth gyntaf o Lapio Glen yn Sioe Frenhinol. Ond mae'n bechod bod nhw wedi cael ei newid efo byrddau Ife Williams y bewan. Ie, metal ni bob beth. Dangos bod mae'r hen dwi, mae'r llais di mynd. Te waith. Wrach enw nôl i adnoddau naturiol yn ar y deg. Os mae'r glam ywan, dydy'n tyfu'n i wers yn wyth eto ar y deg. Mae'n bref iawn cael gweld hynny fyd. Ydy. Dyna ni, felly Thomas Davies fan hyn yn Lapio Llun. Mae'r glân yn dod yn hirach tuag at y gwddw, felly mae'n gyfle i wneud fel rhaff a chwlwm i roed y cnyn un darn taclus. A mae rhan o'r gamp ydi cywasgio ddigon fel bod ni'n gallu rhoi cymaint as i bosib mewn yn y bacloth ynde. Ie, mae llai o gostau nôl ar y ffarmwr wrth gallu wneud hynny wrth gwrs hefyd yn does. A dyma dwi'n gweld mae'r cystadlaethau yma, maen nhw yn tyfu yn gryfach o hyd, a dwi'n credu bod o'n bwysig, achos efo pris Glen wedi fel bod fel mae o, mae ffarmwrs wedi mynd falle chydig bech yn mwy diog efo i handlo Glen, a ti ddim yn beio nhw i raddau, ond os ti'n dod o werth, a mae hyn yn dod nôl, a fydd o'n cael ei ail ddysgu a dod fewn i'r pwysigrwydd yn bod yn gryfach ynddi. Yn sicr. Ie, supply and demand ydy, de. Thomas Davies, allan o fo, amser glew, swn i'n dweud, 1 munud 30 o gwmpas ar amser yna oedd o. Bod yna da iawn. Fawr i ddewis wedyn rhwng Efa Glain ar y Lowry Leision. A Lowry Leision yn codi llawr chydig bach ar y blaen. Tacluso'r manion. A dyna ni gystadleuaeth yna. Drosodd Efa Glain Hughes. Dwethau o'r ffyn o'n bosib iawn bod hi wedi bod... Pencampwriaeth y beef unigol. Pencampwr pob un bryd yn mynd ben a'i gilydd. Mae wedi mynd am ar y limousin, y fywch enfawr. Y lim sydd wedi ennill 10 o'r 20 dwytha. Bobl bach. Gan gynnwys y 2 blynedd dwytha yn olynol. Wedi mynd â hi. A phwy all anghofio dathliadau cowboys Thor Atkinson llynedd. Wel. Y lims wedi dod i'r bryd. Ond di'r lims ddim yn ennill bob tro. Mae wedi mynd am y cemento. Y Lincoln Red. Tarl Henffer. Wel, dyma ni bobl, yr un fawr i fi yn sicr ar Prynhawn Llun y Sioe, pencampwriaeth y beef unigol, a dwi'n mewn cwmni da iawn ar gyfer hon. Nia Roberts o Llanelwedd, Prynhawn da, croeso ato ni fan hyn. Diolch yn fawr, Prynhawn da i fan. I ni edrych mlaen Nia a Ton. Ofnadwy, mae'n bleser bod yma wedi a gweld y gwartheg mae o'r safon ora yn Ewrop, dweud y gwir yndi. 16 o fridiau o'n blaenau ni, mae'n mynd i fod yn wledd Nia. Yndi, arbennig, dweud y gwir yndi. A Gareth Jones o Gorwen yn gynt wrth gwrs yn reolwr ar Stad y Rhig. Siwr i chi Gareth? Dwi'n olef, diolch yn fawr. Mae'n ddigon cynnes, mae rhy boeth falle i'r gwartheg. Dim yn deg ar y gwartheg na'r preis sydd yn trin, wrth gwrs. Dwi wedi bod yn cerdded trwy'r shed gwartheg a mae'r ffaniau mynd 15 dwsin i fewn yma. Ydy, maen nhw'n cael gofal 5 sered mewn dyn nhw gan y pobl sydd yn ei tywys nhw ac yn gofalu amdani nhw. Mae'r tywydd wrth gwrs yn mynd i chwarae ran yn dywe, ond rhyfeddol bod y gwartheg ma'n edrych cystal mor ffres o gofio bod nhw wedi bod allan unwaith heddi yn barod, yn dywe Gareth? Yn hollol yn fendigedig, a mae'r clod yn mynd wrth gwrs i'r pobl sy'n ei tywys nhw ac wedi gwneud yr holl waith yn paratoi nhw at ddyddiau fel heddiw. A hynny ddim yn beth hawdd. Na, dim o gwbl. Mae'n cymryd misoedd ar fisoedd o gael nhw'n barod i gael nhw i'r safon yma ar y diwrnod heddiw. Ac am olygfa fel wedi sy'n dyfod wrth i ni edrych fan hyn nawr ar gylch y gwartheg, yr 16 o'r gwartheg beef gorau sydd yma yn y Sioe eleni. Mae'r nifer o wartheg sydd yma gyda'r mwyaf sydd wedi bod ers cyfnod Covid. A'r safon, Iowan, dwi'n siŵr newch chi gytuno, gyda'r gorau ers hynny hefyd. Mae fel bod y safon yn gwella bob blwyddyn bron, dweud y gwir yndi. Na, mae'n anhygoel. Fath o Gareth yn dweud ar holl waith sy'n yna.
i gael gwertheg i edrach fel hyn, a'r holl gwaith arwain a bwydo, mae flwyddyn gron o waith, dweud y gwir, ynddi? Ydy, mae yn sicr. A'r dyn sydd yn gofal y penderfyniad mawr heddi ydy James Barber, Motaws o Swydd Gair. Ges i sgwrs sydyn gyda fe gynharach. Dyn y gwartheg Henffordd yw e erbyn hyn. Mae'n sganio gwartheg mae'n neud fel gwaith o ddydd i ddydd a athe am yr Henffordd mwyn cael bryd falle. Oedd yn gofalu am ei hun falle, wedwn ni ddim yn lloi iawn weddol hwylus ac yn y blaen, ac yn ŵr hynod o brofiadol yn dywe. Dwi'n meddwl mae'r ffasiwn falle wedi mynd yn ôl at y breidiau cynhenid ac yn trio wneud mwy allan o borfa, a bod y gwartheg yn medru pesgu yn rhatach a bod tu allan am fwy o'r flwyddyn mewn ffordd. Ie, mae'n neud gwahaniaeth efo'r costeg yn meddwl. Yndi, bendant mae'n neud gwahaniaeth, yndi. Dyna dwi'n meddwl sy'n bwysig pan da ni yn pwysio a mesur cylch fel hyn o wartheg. Oedd y ffermwr ifanc ac wsos dwytha yn berniadu, yn ymarfer berniadu ar gyfer cystadleuaeth gwartheg duon, dy merchar, ac oedd na'n gofyn, ydyn nhw fod yn lletach drwy'r chwarter ôl ac yn cilhau chydig bach at yr ysgwydd? A o rei mi feddwl, achos ni weld o'n gwestiwn da, a mae fi'n dweud, wyt ti'n iawn, meddwl fi? Achos bryd maternal, mamol ydy'r gwartheg duon Cymreig. Dwi fath a lot o'r brydiau eraill yma. Pan da chi'n cymharu fo bryd terminal sire, fel y Sioe a'r Limos, wedyn mewn ffordd, mi raid i'r beirniad bwyso a mesur be ydy pwrpas y gwartheg yma, mwyn medru cymharu nhw'n deg un ag oll, ynddo? Mae hwnna'n bwyd da iawn i wan, yn dweud, Gareth? A dwi'n meddwl mae'n bwysig, wrth gwrs, lle mae'r ffarm be di lleoliad y ffarm, dim bob tir sy'n medru cynnal y gwartheg cyfandirol. A felly mae'n bwysig, gwartheg duon yn... A dyma ni'r tarw, fan hyn, Sarah Leighton, yn dyfe, dros y ffin yn Lemster fyna, mae Sarah wrth gwrs, a dyn gwartheg duon wyt ti Owan, yn dyfe? Beth am y tarw yma? Wel, ie, mae yna faint arbennig o dda yn efo does, a top lane arbennig hefyd. Mae'n darw hyfryd iawn, dweud y gwir. Glamp o darw, asgwr mawr iddo fe, does? Siampo fendigedig o'r bryd mewn ffordd ydy. Bron yn 5 bod, oedd Sarah'n gweud wrth ein gynharach. Ond mae yna bwer yna, does? A braf gweld hen darw mae eleni eto yn cynrychioli'r gwartheg duon Cymreig, yn dyfe? Ie, mae'n maint ar pŵar yna, chi fod yn dydi, wedyn, mae'n anodd reid y maint i lawr yn dydi. A sôn am fryd Tessi wedi altro, a sôn am faint, yn dyfe, ni'n gweld y tarw Henffordd yma gan y cyd i fyw livestock, Stephen O'Kane yn arwen, a tarw Stephen a'i wraig yw hwn. Bobl bach, mae hwn yn darw eithriadol o dda, yn dywe, Gareth. Yr hyd sy'n gynnaf yn dyfe, yn un peth? Wel, ie'r hyd ar top line yn sydd gyda fo, mae'n gweld yn cerdded dweud da. Dyna di'r peth, wrth gwrs, fel mae'r maint yn mynd yn fwy. A gofyn bod yn medru cerdded yn iawn hefyd ydy. A bod nhw'n para. Felly mae'n anodd cael bob dim. Fel lun dawn o fe fyna. Dwi, arbennig iawn. Yndi, mae'n daclus iawn o fo'n i gwmffon y fanna i weld. Ydy, Dwi'n bod, mae'r bryd Henffordd wedi dod yn ôl yn y blynyddoedd diwethaf mewn ffordd, maen nhw'n dal i tir yn eitha da. A mae fydda'r sir yma, wrth gwrs, sir Fercheiniog, sir Faersefed yn le poblogaidd iawn, a pawb yn cadw'r bryd Henffordd. Oedd yn had yn cyfraith, a'i frodyr yn cadw rhai ac yn dangos nhw bob blwyddyn, ac yn mynd â nhw i fyny i Perth, i'r arwerthiant bob blwyddyn i fyny. Yna'n dipyn o siwrne hefyd yn doi. Adeg hynny oedd. Ond y croesion ar y byches i godro ni'n sydd yn hynod o boblogaidd hefyd, yn dyfe? Ie, oedd Perth eitha pell efo tractor a trailer. Oedd yn sicr. Y Sioe nawr te, mae hon yn hyffer arbennig iawn. Melanie Olford, yn Foxhill. Mae hon yn mynd i fod yn berig, dwi'n meddwl. Ie, mae gen i ben a clust yn does arbennig iawn. Mae'n heffer daclus iawn. Yndi, ifanc di fyd, dweud y gwir, ynddo, i feddwl bod ti mor fawr. Dyflwydd oed, dwi'n siŵr, ie. Sioe ath ar gil wobr yma llynedd wrth gwrs. Y limbs ath a hi, a mi fyddwn ni yn edrych at y limbs yn y man wrth gwrs. Ond mae rhaid i ni edrych ar y Sioe yma unwaith eto. Dwi'n meddwl i ni gael rhoi chydig bach fwy o sylw i'r heffer yma, achos mae rhywun yn tybio falle bod hon yn mynd i fod yn gystadleuol, yn sicr pan ddaw i lawr
o'r 16 i'r 8 i'r 4 a wedyn wrth gwrs i'r diwedd un yn A mae yna sioe arbennig o Charlie yn ei gweld yn y shed gynharach. Mae fe Gareth. Mae nhw'n edrych i gyd yn eithriadol. A mae rhywun yn cyffroi wedyn wrth feddwl am y tîm o 5 fori wedyn yn dyfe. Gyda nhw yn dyfe. Ond y blond i ni'n gweld fan hyn nawr yn y lluniau hyn yn dyfe. Mae blond yn fryd poblogaidd iawn eto, dwi wedi gweud yn dydi. Croesi'n dda. Lloian eitha hawdd a siapus. Does am gymaint o'r blonds wedi bod o gwmpas diweddar. Falle, dwi'n gwybod beth yw'r niferoedd ohonyn nhw. Ie, sydd yn syni rhywun, achos maen nhw'n lloia mor hwylus, maen nhw'n siapus. A mae hon yn effer dda, dwi. Ydy, taclus iawn, Gareth. Ddim cweit y pwer, wrth gwrs, yn y fe sydd gan y Charles, ond eto'n daclus iawn. A'r Limousin's. Ie, lle mae'r Charles yn ennill, wrth gwrs, ydy bod y pwysau gyda nhw hefyd, ydy. A'r Lim, beth am hon, boes? Ie, mae'n... Woodmash. Ofnadwy o smart yn dydi. Dwi'n meddwl bod ti wedi curo'r heffar oedd wedi ennill yn y Great Yorkshire Show heddiw, dwi'n siŵr. Do, mi oedd na sawl tarw Limousin arbennig yma, un darw Limousin cryf. Lle mae'r ffaith bod hon wedi dod trwodd yn adrodd cyfrolau Chris Penny oedd yn beirniadu'r Lims. Mae hwnna'n heffar siapus iawn. Yn diwy. Falle dyna lle maen nhw'n ennill dros yr Charlie efo'r siap, falle. Mae'n cadw i dyfndar yn dda yn y chwarter ôl o flaen, y chwarter ôl fan yn y Tynewyn yn dydi, dweud y gwir. Mae amball un o'r breidiau cyfandirol, mae dyn nhw'n cweith ddigon o ddyfndar drwy wilod y chwarter ôl, lle mae hon yn arbennig o dda yn y rhan hwnnw, dydi. Symud yn dda hefyd. Di, mae hynny'n holl bwysig, ynddi. Wel ie, achos ar ddiwedd y dydd, chi eisiau rhain i fynd mlaen i fagu stoc yn eich iacu i fod yn weithgar ac yn gweithio, ynddo fe? Dyna'r nod, dyna'r pwrpas, ynddo fe? Ond na, mae yna dipyn o ffordd i fynd yn y bencampwriaeth yma, gymaint o safon. Job y beirniad heddiw, mae yna safon arbennig a mae'n job yn gwneud y cymhariaeth rhwng y breidiau mewn ffordd. Clywch, mae'n cael gwres i drad, mae hynny yn sicr i chi.
Mae Prynhawn Llun yn ddiwrnod mawr, gwobra mawr Cymdeithas Amaethyddol Frenhinol Cymru ac yma yn ardal y cyngor mi welwch chi fod yna brysurdeb mawr hefyd. Edrych ymlaen yda ni at wobr goffa Brynhawn Jones a ddysgwr amaethyddol oedd o Ddolgella ac ers i farwolaeth yn y 50au mae'r wobr wedi cael ei chynnig i unigolyn sy'n gwneud gwaith neilltuol mewn un maes arbennig yn y byd amaethyddol. Ac eleni, y maes sydd wedi ddewis ydy pobl sydd wedi gwneud cyfraniad arbennig mwyn sicrhau llwyddiant y sioia amaethyddol lleol. Ac mae yna 3 ar y rhestr fer. Mae pobl yn meddwl weithiau, ond 4 diwrnod y flwyddyn ni'n gweithio. Wrth gwrs, mae'r gymdeithas yn bodoli ac yn weithgar drwy gydol y flwyddyn. Ac un o pethau dyn ni'n gweithio arno, wrth gwrs, yw'r gwobre anrydeddus y gymdeithas sy'n cael ei cyflwyno ar Prynhawn Llun. Ac un o'r rei mwyaf nodedig, wrth gwrs, yw'r gwobr goffa Brynhawn. Wel, y thema eleni yw gwobrwyo unigolyn sy'n ei cyfraniad eithriadol i sioe bach rhywle yng Nghymru. Mae cael sioe frenhinol o'r maint yma, sioe genedlaethol, yn ddibynnol wrth gwrs, ar rwydwaith iachus ffyniannus o sioe bach ledled Cymru. A mae'n bwysig bod ni'n cydnabod y sioe bach sy'n cyfrannu cymaint at adeiladu hyder ymysg arddangoswyr a'r unigolion hynny sydd wedi gwirfoddoli dros degawdau i sicrhau bod eu sioe bach leol nhw neu sioe sirol nhw yn darn bwysig o frethin cefen gwlad. Mae gyd yn chwarae rhan yn y teulu bwysig yna sydd gyda ni o sioe amaethyddol. A mae'n rhan o dreftadaeth ni'r Cymru, dreftadaeth ni cefen gwlad Cymreig. Felly y 3 sydd wedi cyrraedd y restr fer eleni yw Edward Morris o sioe tref a gwlad Penfro, Enid Bryn, sioe Môn neu y Prymun, a Brian Davies o sioe Aberhonddu. A pnawn fori fydd y cyhoeddiad mawr. Mae pob un yn deilwng iawn, ond pwy o'r 3 fydd yn mynd â hi? Ie, dyna chi hoelion 8 y sioia amaethyddol lleol. 3 ar y rhestr fer, felly Enid, Edward a Brian yn cynrychioli Môn, Penfro ac Aberhonddu. 2 ddeirniad oedd, Susan Jones a Harry Featherstone Ho ac yn cynharach, mi gawson ni wybod pwy sydd wedi ennill gwobr Brynhawn Jones eleni. And it is great pleasure that we award the 2026 Brynhawn Jones Memorial Award to, well, we have a drum roll because we have a golden envelope, ladies and gentlemen. We don't do things by halves, okay? So I'm just going to announce the winner of the Brynhawn Jones Memorial Award goes to the gentleman from the feature county, Mr. Brian Davies. A Sir Frycheiniog yn Sir Nawdd braf di cyhoeddi ynde. Brian Davies yn enillydd gwobr goffa Brynhawn Jones, the Brynhawn Jones Memorial Award. How does that sound, Brian? Oh, very, very humble, very honoured, very honoured to think that I've been top of 15 counties. It's tremendous honour, really. And on home turf. Yes, and our featured county as well. It couldn't be a nicer honour to win. And whereabouts do you farm? You're not far from the Showground. 14 miles down the road towards Brecon. Yeah, we're farming a beef and sheep farm there. We farm 250 acres altogether, beef and sheep, and 150 of the sheep are pedigree sheep. Yeah. And we've got no sheep here today, obviously, because on Wednesday I've got the honour of judging the Supreme Champion of the sheep. Yes, I understood. Yeah, so it's a big week for me. After this interview is over, you must disappear. Oh yes, yeah. You can't be seen here or anywhere near the sheep. No, I don't want to go near them. No, it's a big day for you then. And today, what a week. Well, yes, indeed, yes. Yes. It's a great honour. But tell me about the show then. The Brecon show, it's the oldest it's the oldest show in the United Kingdom, probably in the world. In the world? Yes, started in 1755. I've travelled quite a bit of the world and I haven't found a show as old. And I've been involved with it for now 60 years this year. I was put on the board when I was 21, so that's 59 years last year, and I've been involved, been chairman, vice chairman to start in 6 years, chairman for 6 years, and then president and a board of director for 59 years, and still am. Yes, and how strong is the show? Oh, it's very strong. We're a committee of about 30, 25 turn up, and it goes from strength to strength, really. It's a one-day show. We get somewhere in the region of 20,000 people there on one day.
And a nice day like this, people just flock there. Yeah. But there's something there for everybody. And are you passing the baton on to the next generation and the generation following that generation? Yes, we try to get young people involved. I'm a great advocate, really, in training young people in stockmanship and getting people to show sheep and be interested in showing and, judging and so forth. I help as much as I can. And it brings people out and onto the committee, and we go from strength to strength. Well, it's wonderful to have such leadership. Well, I don't know. Yes. I try my best. Yes. Well, that's been awarded today. Yeah. Brian, treasure it. Llongyfarchiadau mawr and all the best on Wednesday as well. Thank you very much. Diolch yn fawr. Llongyfarchiadau. Thank you. Wel, dyma ni darw eithriadol o dda yn dod at y beirniad James Barber o Swydd Gaer. Y gwyn Prydeinig sydd gyda ni fan hyn, y British White. Ac mae hwn yn darw eithriadol o dda, yn cynrychioli'r bryd yn wych, Iwan. Yndi, siŵr o fod yn dweud, mae fwy o faint na welis i y British White, dweud y gwir, ond na, mae'n darw o cymeriad garwydd fos o'n i ddi. Asgwrn reit ar fo. Oes, ma fy'n does. Ac eto, y bryd iawn yn y lle iawn, mae yna le i hein o flaen plasiau yn y tir parc. A maen nhw'n edrych yn smart mewn lleoliad felly. Wrth i ni weld e'n symud ymlaen wrth y beirniad James Barber. A war y teg yn, fel wedyn ni'n cynrychioli'r bryd yn arbennig. Ac i ni'n gweld nawr rhif 3398 yn dod ato ni, y burgorn sydd gyda ni fan hyn, y beef short horn. A byddai'n rhwydd iawn cam gymryd hon am fywch Charlie o bosib yn dysyn. Anghyffredin iawn cael yn wen, dweud y gwir. Mor wen, ynddo fe? Yndi, na, mae gwertheg burgorn, maen nhw wedi cynyddu'n arwn i poblogrwydd yn dydyn ddiweddar. Chyba i strapline nhw di the sustainable breed, ynddo. Wedyn mae hynny reit bwysig, swn i ddweud, fatha oedd Gareth yn dweud gyna. Mae eisiau bob dim bod yn gynaladwy, yn does? Oes, ma fe. Dwi'n meddwl dylia bod Llywodraeth Cymru newedig yn edrych ar y darlun cyflawn, a pan maen nhw'n sôn am gael gwertheg i fod yn fwy cynaladwy, bod eisiau edrych ar y bridiau cynhenid fel bridiau cynaladwy hefyd, ynddo? Dwi'n meddwl. Yn sicr, na, clywch na, wy'n cytuno, Iwan, yn sicr. Ac, rhwydd iawn fel wnes i byddai cam gymryd hon am Charlie, achos mae'n cystal heffer, yn dwi. Swn i'n gweld hwnna'n cael dros y gwrych, swn i'n meddwl na burgon o... Na, na'r peth. Ond yn effer arbennig iawn, chwarae teg. Gwartheg yr ucheldir nawr, i ni'n gweld nhw'n dod fan hyn at y beirniad. Niferoedd, y trydydd nifer fwyaf o wartheg yma yn y sioe eleni. Y lims yn gyntaf, wedyn y henffordd a wedyn y gwartheg yr ucheldir. Mae fywch smart y fynd, dweud i gwir. Yndi, y cyrn smart, yndi, mae'n smart, yndi, chwarae teg. Dwi'n meddwl, mae hein wedi cynyddu mewn poblogrwydd chi ar y mynyddoedd a i bori o dan bethau fel cynllun glasur i gadw rheolaeth ar y mynyddoedd. Ac yn gwella cynefinoedd hefyd, yn dyn nhw. Mae'r fel dwi'n dweud, bryd i cael ei lle, fel dwi'n dweud, ar y mynyddoedd ac yn y blaen. Mae'n fywch arbennig wrth iddi gerdded wrth y beirniad James Barber, ond tipyn o ffordd i fynd gyda ni yn y bencampwriaeth yma, ond boes i ni'n joio mas ro yma. Mae gwobr Dr Emrys Evans yn un arall y wobra mawr Cymdeithas Amaethyddol Frenhinol Cymru. Mae'n cael ei rhoi yn flynyddol i unigolyn o dan 35 mlwydd oed sydd wedi rhagori mewn maes amaethyddol arbenigol. 2 flynedd yn ôl, 1000 feddygaeth oedd y maes hwnnw. Y llynedd arwerthwr atho hi, eleni cneiddiwr sydd i ennill. Ffodus iawn wedi ennill yn y diwedd. Roedd lot o bois da iawn lan i'r award ac wedi bod i interview ac wedi clywed wythnosau da ar ôl bod wedi ennill. So besial i ennill.
cynefio yn Cymru yn mawr nawr. Ni'n lanau mewn y best yn y byd. So i ennill y Dr MS Evans Award am topic o cynefio yn extra special. Season Sioe wedi bod yn da iawn. Dwi wedi cael tipyn bach o look. Ennill 3 counties ac Stafford. So yeah, wedi cael haf da iawn mewn cystadlu. Llawer o defaid wedi bod yn cneifio. Mae lot i dal i cneifio, so mae'n mynd i bod yn wythnos brysur iawn cyn y sioe. Mae'r wobr yma wedi cael ei rhoi ers 20 mlynedd ac eleni yn 2026. Gethin Lewis fan hyn, y cneiddiwr sy'n derbyn gwobr Dr Emrys Evans. Llongyfarchiadau mawr iawn i ti, Gethin. Diolch yn fawr iawn. Beth mae derbyn y fedal a'r anrhydedd yma yn ei olygu i ti? Ie, mae'n wobr arbennig ac dwi'n mor hapus i wedi ennill ac rhan lot o'r boys cneifio o Cymru yn roedd yn field da iawn. Dwi'n honour i cael y wobr. Oed, dwi'n siŵr. Achos mae cneifio Cymru mewn lle ardderchog ar hyn o bryd. Ie. Mae cneifio Cymru yn top o'r byd. So ni'n wneud yn well dros y byd ac lot o'r gorau cneifio dod o Cymru. So i ennill y wobr around like top class boys, mae'n bendigedig. A sut wythnos y gen ti o dy flaen di wythnos yma? Wedi wneud y speed ddoe ac coffi di Sadwrn ond y dydd mawr i'r dydd mercher lan y shed cneifio Championship Wales ar y agored a gyd o'r testiau i dod, so gobeithio bod yn dydd da iawn. Dwi'n gwybod efo ti'n bencampwr byd, sawl gwaith drosodd, ond sut wyt ti'n paratoi ar gyfer diwrnod fel dydd Mercher? Beth ti'n cael ei frecwast? 4 Weetabix. O, dyna'r gyfrinach. Na, just cael dy gyr yn gywir, paratoi yn well, lot o amser mewn dy gyr a cael practice o lams cyn dod lawr i'r sioe a cael pen clear, dim mas dydd cyn. So a just joio fe, mynd lawr a joio fe, trio wneud well na ti'n gallu gwneud. Ac ar wahân i gneifio, pa mor bwysig i ti ydy dy fod ti yn Llys Genad yn ambassador mewn ffordd yn dros Gymru fel cneifiwr? Mae'n neis iawn ac dwi'n hoffi roi nôl i'r cneifiwr, helpu boys ifanc mas gyda dysgu nhw, gyda'r gear, combs a cutters, neu dysgu nhw sut i cneifio, little tips bach. Dwi'n hoffi roi yn ôl achos dwi wedi cael llawer allan o cneifio a gobeithio bydd i dal yn cael llawer allan o cneifio. Mewn brawddeg ta, be wyt ti wedi gael allan o cneifio? Be sy'n mor arbennig am y grefft? Mae dim i gyd am y wobrau, ond wedi mynd dros y byd ac cwrddo llawer o pobl real da, neis iawn, cael lot o ffrindiau a gweld lot o'r byd a cael hwyl ar y ffordd a just joio beth ni'n neud. Wel, llongyfarchiadau mawr i ti. Mae heddiw yn ddiwrnod o ddathlu, dim gormod, achos mae di Mercher yn dod. Ond mae nifer o bobl wedi troi fyny heddiw, mae dyn nhw'n nabod ti wedi gwisgo fel hyn. Smart. Ond i'n smart dros ben os gael dweud. Tai wool hefyd. Wel, yn addas iawn. Ond dyn nhw'n ddillad cneifio nag dyn? Dim yn gwisgo hwn dydd Mercher. Ond ti'n chwysu peint yn hwn, dwi'n siŵr fel y bydde di dydd Mercher. Ar ôl bydde iawn. Ardderchog, wel gedi hon yn ôl. A Gethin, llongyfarchiadau mawr a pob hwyl i ti. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Wel, dyma chi olygfa 16 o fridiau mewn llinell. Prif bencampwriaeth y bif unigol yn Sioe 2026. Y dyn ar dasg anodd heddi ydy James Barber o Swydd Gaer yn ŵr profiadol. A mae wedi gweld nhw i gyd unwaith a nawr fydd e'n tynnu nhw 16 i lawr i 8. A mae Gareth Jones o Gorwen, cyn rheolwr stad y Rhig gyda fi'n gwmni a hefyd Nia Roberts o Llanelwedd yn cadw gwartheg dion Cymreig fyna ar yr ynys. Ar y fam ynys. Diolch i chi am aros gyda ni. Ac mae'r tensiwn yn cynyddu nawr. Mae rhywun yn teimlo, mae yna fwy o bobl wedi ymgynnull o gwmpas y cylch yma. Mae yna fwy o bobl yn dod mewn i'r cylch hefyd. Mae yna ddiddordeb yma yn does. Mae'n olygfa anhygoel chwarae teg yn dydi. Yndi, weld yr hes yna o bencampwyr. Bob un ohonyn nhw'n bencampwyr ydyn arbennig iawn.
nid ar chwarae bach, mae dod allan o'ch bryd yn gyntaf, ynddo fe? Mae ennill eich bryd yn gamp aruthrol. A yn wedig o'r safon o fewn bob bryd, a maen nhw wedi dod i'r brig yn fanno yn barod mewn ffordd. Na'r peth. A mae'r beirniad yn gorau dewis yr un gorau o hein, wel mae am job. Mae job. A dyna ni, Mr Barber yn cerdded tu ôl iddyn nhw. Felly yn mynd o 16 lawr i 8. Fydd y tarw di Cymraeg yn os bosib i Owan bydd? Gobeithio wir y bydd o. Dwi'n meddwl y bydd e'n sicr. Dwi'n meddwl. Mae'n anifel anagol, dydy. Ond aros i ni nawr i fe i dynnu nhw ymlaen i'r 8, i'r rhestr fer gyntaf fel petai. Le mae e'n mynd nawr, mae'n dod nôl. Nôl at y blond mae e. Yn edrych fyny tuag at yr Angus. Wy'n edrych lawr ni'n edrych yn syth at i penne nhw fan hyn nawr. Mae'r fuwch Angus, mae'n sefyll allan o ran i maint, ydw i? Ni'n licio deud yn byd. Ond mae'n sefyll allan, ydw i? Mae di troi allan yn arbennig, ydy, chwarae teg, ar llod ydy. So mae Melanie Alford sydd â honna hefyd. O ie. Rhwng y tarw di a'r buwch Angus. Na, dwi'n meddwl bod ni chydig bach yn rhagfarnllyd wedyn. Ond mae'r tarw di yn cael mynd i fyny, beth bynnag i'r 8 o. Da iawn, dechrau da. A'r tarw hyn. Ond ni'n amau fydde hwnna hefyd. A'r Charlie. Mae'r Charlies ymlaen. Yw'r lim, mae'r lim ymlaen. A'r Cemental ymlaen ar y glas hefyd. Y glas Prydeinig, y British Blue. Ali Jackson. Sydd wedi gwneud y daith i'r lawr i Gymru chwarae teg yn cynrychioli gwartheg glas gyda ni fan hyn yn y sioe. Fe sydd yn arwen y rheffer fach yna, Kevin Watret. Mae'r fuwch Angus ymlaen. A mae'r fuwch Angus ymlaen. Ac un y bryd arall. Burgorn, ie? Burgorn, yr heffer Burgorn wedi dod ymlaen. Dyna'r 8 felly. Felly mae'r tarw di Cymraeg ymlaen, mae'r tarw Hedffordd ymlaen, mae'r Charolais, y Lims, y Cemental, y Glas Prydeinig, yr Angus a'r Burgorn wedi cael eu tynnu ymlaen i'r 8 ola. Pwy fydd yn camu ymlaen i'r 4 ola? Da ni'n hapus hyn hyn. Dwi'n meddwl.
I ni wedi mynd lawr o 8 i 4, mae'r tarw di Cymraeg ymlaen. Mae'r heffer Charlet ymlaen, mae'r glas Prydeinig ymlaen ac hefyd yr heffer Burgor. Wel. Ie, dwi'n falch. Nia Roberts o lan yr chyfedd chi wrth eich bodd. Ond be dwi'n falch yno fo, mae yna 2 fryd maternol mamol wedi dod i fyny, gwartheg duon a'r Burgorn, a mae yna 2 fryd Terminal Sire, Belgian Blue a'r Charlet. A wedyn, mae chwarae teg, mae wedi gwneud job reit dda. Gareth Jones o Gorwen. Dwi'n mynd adra. Mae'n anodd angytuno. Mae'n anodd angytuno gyda fe, achos... Ond wrth gwrs, ynddi. Maen nhw gyd yn wartheg da. Mae rhaid pwysleisio hynny, ond tast y beirniad yw ia. Ia, nollol. Ia, falle synnu nad yw'r heffer lim yn mynd i dod ymlaen. Mae hi'n arbennig. Ydy, mae'n heffer. Arbennig. Ond mewn ffordd, dyna sy'n unig beth, mae'n yn waith anodd ofnadwy. Ond ffaith amdani, fedar yn bod yn anghywir yn ymwneud. Na. Ta sa'r fywch Highland na yn dod i fyny, fysach chi ddim yn medru dadla. Na, fysach. Wedyn mewn ffordd, fedar yn bod yn anghywir, mae fynydd y fo. Ia, ddiwedd y dydd, i farno. Ia, farno. Ond na, chwarae teg, mae'n gytsbwys iawn o'r 4 dwytha sydd wedi dod ymlaen. A mewn ffordd, maen nhw'n holl o wahanol. Yndi. A lims atha hi llynedd yn y bencampwriaeth yma, a'r Charlet mynd ar gil wobr, ond dim y lims fydd yn mynd â hi eleni, o na, mae'r Charlets. Mae gyda nhw gyfle i fynd â hi. Mae'r gwartheg dion yna hefyd. Y glas Prydeinig a'r Burgor. Mae'n lygad o mynd o'r 2 man y canol, dyri. Ble mae James Barber am fynd? Mae'n mynd o'n. Dwi'n meddwl bod e'n ni afel yn y meicroffon, felly dowch i ni dawelu am eiliad i ni gael clywed rhai o sylwadau y beirniad eleni. Now then, before the judge makes his decision, I'm sure we are all interested in hearing what our judge, Mr. Jim Barber, has to say. So over to you, Mr. Barber. And the short on is a white short. Been here extremely proud to judge this and to breed. It's the greatest of the country without a doubt. I'd like to just thank all these exhibitors. These are just a superb set of cattle. There's some cattle not moved forward in the back row that you really would be proud to own. And the credit to them, the work they put in, absolute credit to everyone. And I'd like to thank the show committee for all the work they put in. I know I have a little bit to do a little show, and there's a lot of work given freely. And thank you all very much. So I'm now going to walk down here and I'm going to tap out my champion and then the reserve. So my champion today is Le mae mynd? Mae di mynd am y Charlet! A le mae'r gil wobr yn mynd? Jim Barber o Swydd Gaer yn dewis y Charlets fel pencampwraig Sioe 2026. A'r glas Prydeinig yn mynd ar gil wobr. Kevin Watrant lawr o'r Alban. Ali Jackson yn ei arwen hi. Wel. Gareth, beth am hyn? Chwarae teg, bach yn anisgwyl ella, ond mae'r effer Charlet yn arbennig. Mae'n arbennig iawn yn dyfu, Iwan. Mae'n bwerus iawn chwarae teg yn dydi. Mae'n teip o heffar sy'n mynd i daflu llwy a teiro i chi un ar ôl y llall yn dydi, dweud y gwir. Ie, Melanie Olford sydd yn berchen ar yr heffer Charlet yma. Ac y Charlets di cipio'r gil wobr yma llynedd, ond mae di wneud i eleni, un yn well. A wedi mynd ar un fawr yn Sioe 2026. British Blue goes to Kevin Watrant. Well, llonggorchiadau, congratulations. What's your names? Thank you very much, I'm Maddie. Maddie. Llonggorchiadau, congratulations. What a feeling. Yeah, it's incredible. What's the story with this heifer? So she's owned by Mike and Melanie Olford. She's come all the way up from Devon. She's a 2-year-old, well, she'll be 2 in August. So yeah, Lara Hill Violet.
She really caught my eye this morning when I saw her in the ring. There's something really stylish, classy about her. Yeah. What do you think makes her stand out? Oh, she's absolutely fantastic. She's so flashy, stylish. She's got everything. Had a really good career, actually. We've been to, she was female champion and breed champion at the Highland Show and the Great Yorkshire Show last week as well. So it's brilliant to get her overall interbreed champion at the I was just going to say, you're coming here bang form, and we've got Melanie here. Melanie, llongyfarchiadau, massive congratulations. What are the feelings, Melanie? Fantastic, fantastic. Yeah. She's quite special. Very special, yeah. Very And what does winning at the Royal Welsh mean for you guys? Well, it's a very good show, and we've won here. I don't know, I just lose count, but she's very special. But the special feelings, it never fades, I'm sure. Oh no, especially at the Royal Welsh, one of the best shows in the country. Absolutely fantastic. We've had 2 reserves here, and the first time we ever had the overall champion, which we're absolutely delighted. Llongyfarchiadau, guys. Enjoy the celebrations. Well done. Diolch yn fawr. Thank you. Da iawn. A dyma ni, penllanwr cystadlu gyda'r ystafog Anwen, Megan a Manon. Wel, fe allwn ni fod yn torri tir newydd fan hyn. Arni o'r Fflint yn mynd am y goron drifflig. A mae hon yn ddafad arbennig. Mae wedi sefyll mas i fi trwy'r dydd mae heddi. A ware teg i nhw. Mynd am y trydydd tro. Mae'n giamster o ddafad, ware teg. Am ddafad flwydd, Megan. Waw, just dal y llygad yn syth. Pob peth, pen di, sgleiniog a'r coesau'n sefyll yn bob cornel. Pob peth yn reit yn berffaith efo yn dydy. A hefyd, gweithio, be maen nhw'n galw'r gwddwg pert na sydd â hi? Swan neck. Swan neck, ie. Beth yw hwnna, Anwen? Esbonio. Wel, os ti'n edrych ar rai o'r ein, mae'r ddafad ma yn enwedig am bell un arall mewn heddi. Maen nhw'n sefyll a'i gyrge, maen nhw'n hirach fel arfer ac yn sefyll yn dalai pen yn uchel gyda'i gwddger. A maen nhw'n dal y llygad. A wedyn, gyda'r hwrdd blwydd, sydd yn anferth am hwrdd blwydd, Harley Turner o'r Drenewydd. Lle mae am fynd y ferched? Diolch man, Manon, beth ti'n meddwl? Y ddafad. Megan? Wel, mae'r ddau'n sefyll allan, ond mae'r hwrdd yn fawr iawn am ei oedran o, falle. A ia, mae'n hwrdd. Reit, Anwen? Y ddafad i fi 100%. O, girl power, gawn ni weld. Nat a Megan, ife ti sy'n mynd i fod yn gywir? Neu'r ddwy arall? Siwr. Maen nhw'n siŵn crynu yn ei sgidiau erbyn nawr, achos mae hwn yn benderfyniad mawr. Odi, chwarae teg. A maen nhw gyd yn bihafio mor dda. Maen nhw'n sefyll yn dda yn dyn nhw. Mae'n boeth ma hefyd. Mae'n tipyn o waith. A mae'r beiriad yn whisi hefyd, byddwn i'n meddwl. Mae Arni O'r yn weddol newydd i gystadlu fan hyn yn y sioe Frenhinol, ac am track records iddo fe, ennill y brif bencampwriaeth ar ei dro cyntaf yma nôl yn 2024, a wedyn mynd am y goron drifflig o ran pencampwriaeth y Suffolks heddi. Mae'n neud y peth i edrych yn hawdd yn dweud. Tipyn o stoc ma, ni fedru ennill unwaith, ond i fynd am y tri, mae'n anhygoel, ware teg. Pwy a oer, pa ffordd bydd y beiriad yn mynd. O licen i gwybod beth yw i cyfrinach nhw, y ddau ohonyn nhw, achos dyna chi ddau esiampl gwych o'r bryd. Odi, geid i ddim, ti'n edrych ar y corff a'r carcass, maen nhw'n gryf, fel wedodd Megan, mae cos yn bob cornel, maen nhw'n sefyll mas, mae ti'r power yn y ddafad a'r hwrdd. Yn anodd credu bod y hwrdd mewn ond yn flwydd wrth i seife, ond mae'n credit i'r ddau yma. Maen nhw'n neud y bryd, lot o credit i'r ddau. Mae'n amlwg bod nhw wedi bod yn treulio oriau gyda David a'r hwrddod yma, achos dyma'r tro cyntaf i'r hwrddlwydd cael ei ddangos, a drych ar mae jyst yn sefyll fel sydd wedi bod yn eriod. Wedyn am y Suffolks, maen nhw'n arbennig o hawdd i gallu trafod i fod yn deg, a maen nhw'n bihafio reit dda, so unwaith maen nhw'n gwybod beth yw'r drill, maen nhw'n sefyll fel maen nhw'n fod, chwarae teg. A dyw David ddim yn hoff iawn o wrando fel arfer, ydyn nhw ferched? Na. Iawn, dwi'n meddwl bod y cwpan a'r gwobrau yn wylo'r beirniad. Chi dal yn cytuno gyda'r ffordd chi wedi gweud? Ydyn, fi'n sticio. Dim ond Megan sydd yn gweud yn wahanol. Megan yn gweud yr hwrdd a'r ddwy arall yn gweud y ddafad. Fe gawn i weld nawr. Beth wyt ti'n meinir yn meddwl te? O, ia, wel na, fi sy'n neud yr holi, dim yr ateb. Dwi'n gyfforddus iawn ar y ffens. Na fe. Gewn ni weld yn fian. Ie, un person sy'n gwybod pa ffordd mae am fynd. A mae'n mynd am... Alion! Llongyfarchiadau, chwarae teg, dwi'n falch iawn drostyn nhw. Edrych ar wed sydd ar ei wyneb e.
Chwarae teg, coron drifflig, tipyn o gamp I unrhyw un yn dweud, ond gyda'r suffox a'r safon a'r classes mawr sydd wedi bod yma heddi, dylen nhw fod yn browd ofnadw. Chwarae teg dyn nhw. Wedi cyflawni'r goron drifflig. Bydd na dipyn o sesiwn heno, fi'n siŵr. Byddwn ni'n joio lladw'r cwpa na, mae glam o cwpa. Fi'n credu bydde eisiau gwely go gloer o'r lladw hwnna. Bydd, mae hwnna'n gwpa reit fawr. Chwarae teg. Dwi'n mor falch os nhw. Anhygoel. Diolch yn fawr iawn I chi ferched, na fynd draw I weld. Ari O'r sydd ar ben I ni gor, mae'n siŵr. Well done. Amazing. Oh, lost for words again. You've done it 3 times in succession. Yeah. How? Good sheep. Good sheep. No. And an even better stockman. Well, good sheep. She's not behaving now, though, is no, she? she was really she good knows until she's now. done it. Yeah. So, no, I can't believe it really. So, still in shock. And it was a massive, strong class as well. Oh yeah, it was really good. The quality was really good. Yeah, some good sheep rounds. Why is the Welsh show so important to you? It's just like when you grow up, it's the one you want to win from being from Wales, isn't it? So I've always wanted to come. So yeah, I think it's my 4th year coming. So 3 champions in 4 years, not bad. What a track record. Well done, you. No, enjoy filling the cup up tonight. Oh, thank you, I will. Sean Gymarchiadau. Yeah. Reserve champion goes to Lewis Williams. Wel, dwi lawr ymharadwys y sioe a dwi wedi ffindio gwyneb cyfarwydd I unrhyw arddwr sy'n allan na. Mae o'n feirniad anrydeddus, mae o wedi bod yn cystadlu ennill yn Chelsea, cyflwynydd ar y Gardeners World ar y BBC. Adam Frost, welcome to Llanelwedd. Thank you, mate. Nice to meet you. Nice to meet you too. And I heard it's your first time at the show. It is. It's amazing. It really is. Where have you been till now? I know. I'm probably in another field. Doing something somewhere else, you know. You're a busy man. You're judging all over the country, all over the world, I expect. Yeah, lots of this time of year, lots of shows, lots of filming. But I'll let you into a little secret. Go on. I don't normally judge. No. So I feel like I've been slightly. Rob from Pheasant Acre, who's down there, who's a friend from, from Chelsea for years. He's been going to Chelsea Flower Show. He messaged me. And said, we're trying to build the horticultural bit. Would you come and play your part? Yeah, no problem, Rob. Yeah, just come and do a few talks. Yeah. And then my itinerary arrives. Be on site at 7:30 in the morning because you're judging the micro gardens and you're doing the kids' wheelbarrows. And at that point, I didn't have the heart to say, I don't really want to do it. But you're here, and how did it go? Were they worth the hassle for you? They were. The scary bit was you don't want to judge the kids' wheelbarrows. No. Because the problem is you want to be honest, but you want to give them all the first prize, but you can't give them all the first prize. Lucky enough, they're not going to find out until Thursday. And you'll be long gone. I'll be gone. Chicken. Exactly. But they're great, mate. They're really, really, they're good. And I think for people, to come here and look at the gardening that's going on, they're full of ideas. Yeah. They're full of ideas. And like you mentioned beforehand when we had a chat about the link between what you eat and how you grow it is so important that the kids get to learn, isn't it? Yeah, I said earlier when I was asked the question about how do you get more, youngsters into horticulture, into gardening, I just said I wish every single kid, had to learn to grow their own food. At school. And all right, even if they become teenagers, drift away from it a little bit, they'll come back to it, or they'll know that actually it takes a lot of work to grow your own food. And they won't waste nothing on the plate either. Exactly. They've slaved to get it on the plate. Exactly, that's right. No. So have you finished judging for the day now? That's it, yeah. I've got a couple more talks, and then I can go home before they give the rest of the awards out. How much Welsh have you picked up? Dinner. Dinner, cinio. Yeah. And cwrw. Cwrw, that's a pint, isn't it? Yeah. Well, you can have a half a cwrw or a pint of cwrw. I'd recommend a pint. Yeah, I'm going to go for a pint. Yeah, I might come with you. Have we got a nice IPA? We'll find one for you. Yeah. Because you're special, and we're very grateful that you came down and helped us out. Thank you very much. Diolch yn fawr. Cheers, boy. Cheers. Tri flan agored ydy be da ni'n edrych arno ar hyn o bryd. Cymal cynta ydy Fleur Jones, Elan Mae Evans ac Elin Thomas. Tabler gwych fan gan Fleur Jones wedyn troi nôl I glirio stondin Jack Fagan cyn dyfodod allan gyda'r ddafad nesaf.
Cyfle rwan i ganolbwyntio ar y gwlan. Bol na roed o mewn yn y canol. Lapio tynnu'r ochrau na at ei gilydd reid sydyn. Tra bod Elan Mae Evans hefyd yn taflu. Ac wedyn mae'r ddafad nesaf yn dod allan gyda hi. Mae eisiau wedi clirio'r stondin i Ian Jones. Cyfle rwan i roi pethau at ei gilydd cyn i Richard Jones orffen y ddafad. Mae o bwrw golwg dros i ysgwydd. Neu siŵr bod o'n amseru efo'r cneifwyr eraill. Fel bod yr her yn gyfartal i bawb. Ie, mae'r pethau di sbidio fan hyn. Mae'r cyflymder yn mynd yn gynt. Mae nhw'n symud o gwmpas yn wyth, ond eto mewn control. Pob peth maen nhw'n neud, pob symudiad, mae'n cyfri at rhywbeth. Concentration levels yn mynd fyny ac fyny. Mae'r llyged na yn bob man. Wel fflir fan hyn, mae'n anadlu. Yn signal o fewn yn trio cael pethau dan control. Cadw i llyged yn bob man. Elin Thomas lawr yna te. Mae hi'n rhoi, mae reit fyna efo Fflir Jones ar stand un. Ddwy o'n nhw drawiad am drawiad dydy, a fawr iawn i ddewis rhwngthyn nhw ag Elan Mae Evans yn chydig bach ar ôl, ond hitha yn bwrw golwg ar y stondin, ar y cneifiwr, tra bod hi'n taflu yr cni yna i'r blwch. Dyma ni felly, gawn ni weld sydd hwyr mae Fflir Jones mynd i gael yn cywasgu'r cni yna, clirio efo'r brwsh a wedyn taflu. Dyna chi gamp yna wan, oedd wedi gallu clirio o dan troed Jack Fagan cyn ddod allan. Elan Mae Evans rhywun peth wedi clirio'r llwyfan, nola hi efo'r glân bol, ochrau mewn, dipyn mwy o gynnwr fel ti'n deud yn fan hyn ar hyn o bryd. Cwlwm, rwan reit ydyn ni Fflir Jones, a mae'r cneifwyr wrth gwrs yn cneifio'n gyflymach. Rwan i gweld Rhydian Evans gyda hi, cael cic yma yna gan y ddafad. Elan Mae Evans di hon, Elin Prothero wedyn. Nôl â ni efo Fflir Jones, mae'r camera mynd mor gyflym a bob peth arall sy'n mynd i gwneud ar y llwyfan yma. Mae pob peth yn tasgu i bob man yma. Y dyn y camera, y glen, y trinio'r glen, a ni mewn Fflir fan hyn yn hitio pethau off y bwrdd na, nice y glen. Elin Thomas fan hyn na stand 3 yn sortio wannol len i wannol lefydd. Elan Mae Evans, mae hi allan a tawliad bendigedig fanna. Fflir Jones just fanna efo i hefyd. A'r chydig bach ar ôl rwan am yr defed dwytha wedi dod allan o'r gorlan rwan dwi'n credu, felly fydd na fawr iawn o amser rwan cyn fod y cloc na'n dechrau ticio. Unwaith mae'r ddafad dwytha wedi cael ei chneifio, mae'r cloc na'n dechrau ticio, a wedyn mi welwn ni straen. Ond mae jyst rhoi rhyw fath o argraff i chi pa mor ffit mae rhywun yn gorfod bod y dyddiau yma i gadw fyny fo'r cneifio yma. Dyna ie, di rhywun ddim yn cymryd hynna i ystyriaeth falle digon. Mae'r merched yma, sy'n nhw'n gallu rhedeg marathon, dwi'n siŵr. Wel, mae o dydy, ti'n bod, mae'n sôn am wneud o fel mafol gampau bron, yn does y cneifio yma. Mae'n sôn wedi bod, ond yn sylwedu, maen nhw'n mynd o ochr bwrdd, maen nhw'n sprintio, falle bod nhw'n fyr, maen nhw'n sprintio nôl i'r llwyfan. Mae yna lot o symud, a symud cyflym hefyd, a ei gynnychel. Gan i gwylio Fflir Jones o fanna, mae o'n sy'n dawnsio, fel dawns bron iawn gen nhw, maen nhw mor gyfarwydd ar broses. Elin Prothero ydi hon, a wedyn dyma ni Elan Mae Evans, Cwlwm, chydig bach yn flerach o fanna, ond dyna bo, mae rhaid symud ymlaen. Ie, mae hi wedi camu fyny yn amlwg, oedd hi'n cystadlu gyda ma'n doedd yn A'r ffermwyr ifanc yn oedd. A'r ffermwyr ifanc oedd, ie. A fe, dau lwch ar ôl i fynd lawr y llwyfan i wyfyrniadu fanna, clirio'r stondin rwan. Yn wir. Bach am y... Mae'n fel storom i'r eira yma. Mae'n lliwchio yn y pendraw yma. Yn dydy, chwarae teg. Yn lliwchio'n wyn. Da ni bron iawn y glân yn tasgu fyny i'r galeri. Da iawn. Elan Mae Evans sydd rhywch chi bach ar y blaen o ran yr odments ar hyn o bryd. Gawn ni weld be fydd yr hanes. Ydy hi wedi gwneud digon. Ydy hi wedi digon taclus. Mae'n cael ei golwg arall. Dwi'n rhoi llaw fyny. Elan Mae Evans yn cwblhau hwnna. Yn doedd dwe? Ti'n mae ochr ei mam yn dod allan fyna, mae'n debyg. A'r ddwy arall allan hefyd, bendigedig am cystadlu. Wel, cystadlu, yes, agored, na bod, a ni disgwyl safon yn fan hyn, dydan, a disgwyl cynnydd yn yr her, a mae o'n sicr i weld yn fan hyn. Nia, De Morganwg, ar ei newydd wedd, yn ola iawn ydi cartio sefydliad y merched, a mae Lisa Howell fan hyn, efo sefydliad y merched. Gai ofyn i ddechrau beth ydych chi'n feddwl o'ch cartre newydd? Fi'n creu bod e'n wych. Mae lot fwy o ole yma. Mae'r lliwiau, fi'n licio cream a fi'n licio sage. A fi'n credu bod y lliwiau na mae'n ddad ei gilydd. Mae wedi creu lot o
pobl yn gweithio ni bod yn edrych lot mwy clasur. A fi'n credu bod hwnna'n... Mae'n sgafnach yn dydi, mae'n ola naturiol dod i mewn. Llawer gwell. Oni bai wrth gwrs am yr hael yn dod trwy'r ffenest. O, fi wedi cael bob dim ydw. Na. Mae'n eitha cool mae'r hyn o fi. Ydy. A da chi fel arfer a sawl ymgyrch, dwi'n siŵr, ar eich dilo? Oes, digonedd yn mynd mlaen dyn ni. Blwyddyn am mwy na dim byd, mae yr ymgyrch CPR, so beth dyn ni'n trio wneud yw annog aelodau i beidio bod ag ofon, defnyddio'r defibs a pethau felly, a i wilwyr sy'n gweld pobl yn sal i allu mynd at y peirianwyr yma a defnyddio nhw a bod yn bod yn fwy hyderus i wneud hynny. Ie, so dyna un ohonyn nhw, ac wrth gwrs mae digon dyn ni ar yr hinsawdd a pethau felly a Not in My Name campaign, a wedyn mae gyda ni'r un ADHD mewn merched, mae hwnnw'n un fawr, a mhobman dyn ni'n mynd, mae merched yn dod ato ni a weid bod nhw'n cael diagnosis yn hwyr yn ei bywydau, ond am ryw reswm mae merched yn gallu cuddio y ffaith bod rhywbeth yn bod, mae dynion yn mae fe lot fwy agored gyda dynion, so mae hwnna'n fawr gyda ni hefyd. Gyda chi lot fawr o waith ar eich plas. Mae da clywed hynny, mae'n braf cael rhyw flas o'r hyn sydd yn digwydd, ond mae'n amser ni'n bryn braidd. Mae Nia Roberts fan hyn, a da chi'n aelod yn Sir Frycheiniog, a da chi wedi bod yn brysur yn adrodd hanes y sir dros y canrifoedd. Wel, di fi yn hanes bach. Mae'r fforest fawr, yr ardal i'r gorllewin o'r A4-7 dim. Ac yn mynd i gyfeiriad Sir Gaerfyrddin. A mi oedd o'n ardal o'r unfed ganrif ar 10 oedd yn ardal hela i'r arglwyddi'r ardal ac i'r teulu brenhinol. Pwy oedd yr arglwyddi? Oedd arglwyddi mwyaf oedd Bernard Newmarch. Ond yn dechrau'r unfed ganrif ar 15, mi wnaeth y goron gymryd y tir drosodd. Ac mi oedd yr coed oedd yma, ddim llawer o goed, ond mi wnaeth yn ddefnyddio fo i adeiladu llongau ychwanegol i'r llynges. Oes yna rhywfaint o'r coedwigoedd ma ar ôl? Wel, ddim coedwigoedd mawr, ond mae'r darnau bach yn ganol rhai o'r coedwigoedd sydd ar ôl. Ond mond ardal bach, mae rhai o'r coed yn hen iawn yno. A felly dyna beth ydi arwydd o cad yr arddangosfa yma felly? Ie, dyna. Mae'r coed yma'n gynhenid felly? Ydy, da ni wedi trio cael hen coed oedd yn yr ardal, yn yr adeg hynny. Wych, a sôn am goed, mae'ch canghennach chi yn y sir hefyd i gyd fan hyn? O, ie. Da ni'n mynd yn llai ac yn llai yn anffodus, ond da ni'n trio cael ei Ewropau newydd i ymuno ni. A gaelod o bai yn da chi? O, Prynhawn yn Aberhonddu. Prynhawn yn Aberhonddu. Ond nid o Aberhonddu yn wreiddiol, dwi'n meddwl? Na. Wel, amser maith yn ôl o Ynys Môn. Ynys Môn. Ond dwi wedi byw yn Aberhonddu dros hanner can mlynedd. Ond dwi ddim wedi colli acen yn y gogledd. Wel, dyn chi. Ardderchog. Diolch am y sgwrs fer, a mwynhewch gweddill y sioe. Diolch yn fawr. A di chi gael di llun gwych, do. Diolch yn fawr i oda.
croeso nôl i chi at Gylch y Defed. Nawr bore yma, nes i ddweud bod ni'n dilyn un o frydiau hynaf y byd. A gallai nawr ddatgelu, mae dyma ni, y Jacob. Ac yma i fwynhau'r cystadlu, mae dyma'r arbenigraig yng Ngharad Evans, y rhos fach trefenter. Croeso ato ni. Nawr te, chi wedi dechrau yn y bryd rhyw 10 mlynedd yn ôl, yn gymarol newydd i fod i ryw ystyr, ond mae'n fryd hen ofnadw. Ydy, mae fe'n mynd nôl, mae reiddiau fe'n mynd nôl y dwyrain canol. Mae'n cael ei... Mae sôn amdano fe'n y Hen Testament. A mae fe'n mynd nôl blynydde o bryd. A mae'n dda bod y bryd dal i fynd o nerth i nerth, achos mae'r niferoedd yn dda fan hyn yn y sioe eto. Mae fe, ydy chwarae teg yn dyn, mae dosbarthiadau cryf yn mynd i fod nes mlaen nawr. Wel, y sôn oedd bod nhw wedi sôn amdano'r Jacob, pam dywysodd Jacob gadw y defed smotio gwy wncwl laban fel taliad o fugeilio i defed. Na ni. Dyna yw'r sôn. Mae mor ddiddorol yn diwedd. Hanes a'r pethau sydd tu ôl y brydiau yma. Ydy, mae'n cadw traddodiad i fynd. A mae jyst yn bleser gweld nhw fan hyn heddi. Y defed smotio. A mae yna hanes ddiddorol hefyd o ran pam methoch chi mewn i'r bryd. Oes, ydy. Hap y damwen o fi. Nath cymryd o gen i gyda rhyw bore di Sadwrn, gyda 2 oen syci. A wedi fe, Sais yw byw dros nesaf, wedi fe, right Gwen, I bought you something now, I'd like you to look after them for me. I'r ferch? Yeah. O, Jiw! Oedd yn gwybod yn iawn bod e'n mynd i gofyn i'r ferch, oedd dim ateb na, mynd i fod o dde. O'n i'n gweld gŵr a graig yn cael ei tynnu mlaen safle cyntaf a'r ail ar un o bryd. Ydy, hwnna'n mynd i fod yn ddiddorol nawr. Ydy, Wyn a Siwan Harris, Gwennan Cymdeilo. A mae gyda'r rhain 2 ddiadell o ddefed Jacob. Gwyd mwy wrth am hynny? Wyn dechreuodd nhw nôl yn 90au cynnar. A wedyn gyrroedd y Siwan a priodi a cael y merched. A wedyn wnaethon nhw ddiadell wedyn ar gyfer y merched. So hwb yw diadell Wyn? Hwb yw Wyn. Wel, Wyn a Siwan gyda'i gilydd fyny. Wedyn diadell y merched wedyn Sara Lois wedyn i'w gobaith. Hyfryd o beth, ydw e? Cadw'r cysylltiad teuluol. Ond drech ar hwrdd cyntaf yma? Mae fe'n arbennig yn dweud. O, mae e'n sefyll yn sgwar fyna, ydw e? Mae pwer yn y part blaen, ydw e? Mae pryfder yn y hwrdd yna. A mae'r cyrnen perffaith hefyd. Mae'n job cael yr 4 cyrn yma i fynd nôl yn feidi. Ond mae'r rheina'n yn go spot on. Bydd hwn siwr o fod gwerth tipyn o arian pam ddaw i'n seri hydre? O, bydd. A mae'r werthiant go bwysig dych chi yn dod lan nawr? Amseru bach yn anffodus? Chydig bach falle, ond mae yna y werthiant nawr yn Worcester di Sadwrn. So, fi sawl un o'r arddangoswyr yn mynd â anifeiliaid lan i fyny di Sadwrn. A tial gwerthu am y pris gorau gallan nhw. Does beth hoi os ym myd amaethyddiaeth? Mae hon yn wythnos galed i unrhyw un, a wedyn mynd i arwerthiant go fawr wedyn di Sadwrn. Hwna'n hynlle, yn dweud? Fi'n credu bod yr adrenalin yn cadw nhw fynd yn credu am swel, ond na, chwarae teg iddyn nhw. Mae'n mynd dipyn o gamp i fod a paratoi y pethau sy'n cael ei gwerthu di Sadwrn, mae gofyn bod hynny wedi cael ei wneud hefyd. Wel, tra bod y beirniad yn gwneud i phenderfyniad, ar hyn o bryd Wyn sydd yn y safle cyntaf, a Siwan yn yr ail safle o Dal y Llechau, Sir Gar. Fyddwn ni nôl ysmlaen i weld pwy fydd yn cyrraedd y brig. Adeilad Hafod a Hendra ydi hwn, a mae hwn fel rhyw fath o backstage yn Britain's Got Talent. Dyma lle mae'r côr wedi bod yn ymarfer, da ni'n cael sgwrs yn gynharach efo Hyw. A gai holi sydd daeth o practis ola cyn y perfformiad yma? Wel, mae'r practis wedi mynd yn dda, a dwi'n gobeithio nawr erbyn ewn i lawr i'r sioe, bydd e'n barod i fynd. Offa ni. A mae yna fwy o gyfeillio fan hyn, pwy sydd gyda ni fan hyn, Hyw? Joe. Eirion. Joe. Helo. Helo, iawn, diolch yn fawr. O lle wyt ti'n dod, Joe? Ni'n dod o Pendain. Ac yn aelod o'r côr enwog yma? Ni mor excited i perfformio yn y Royal Welsh. Really? Yeah. Pam? Beth sy'n mor special am hwn? Mae'n mwy special. Mae'n iconic, dy fe. Yeah, mae'n, a mae'n just platform mowr i ni. A ti'n sôn am platform, mae'r côr yma'n fwy na just côr sy'n canu can, dydy? Mae'n golygu llawer mwy. Ni'n
flyo flag dy fe i'r ffermwr a'r need to supporto mental health yn y ffermwr a'r ni'n just yn mwy blas i wneud hwnna. Pa fath o ffermio wyt ti'n neud? Dairy farming. Dairy farming, mae 360 dairy farm gyda ni. Wel, fi'n gweithio ar y dairy farm, A efo'r teulu? Mae partner fi'n gweithio ar y fferm gyda fi hefyd, Ydy o'n canu? Mae'n treial canu. No, mae'n good canu, actually. Ydy? Mae'n. A ti, sgyn ti lais da? Wel, gobeithio. Sut oedd y practis, iawn? Ni wedi practisio, gobeithio bod yn mynd yn iawn nawr. A pwy sydd gyda ni fan hyn te? Eirion. Eirion. A go Llanelli ti? Llanelli fi, ffarm godro. Reit. A gwyt ti'n ganwr erioed? Ydw, fi'n canu yn cwr Seingar yn Cyfyrddin. O, reit. Bach o pedigree fan hyn de? Professional, So, fi ar diwedd contract nawr. Reit. A chi'n mynd i rwla wrthos nesaf ni'n deall? Odyn. Ni'n mynd i... Fori? Fori, ddechrau off wedyn ar hyn. Dechrau fori wedyn. Ni'n mynd i Weld Studios yn Bath a recordo. Sut deimlad ydy hwn, chymod, pawb yn gwybod am y côr rwan? Mae'n teimlad surreal iawn, i gwir. Mae jyst bethau'n dod i ni nawr, a, wel, goffo cymryd yn nawr mae'n dod. A pa mor bwysig ydy o fod pawb tu allan i'r gymuned amaethyddol yn dod i ddeall a gwybod mwy am y ffordd o fyw? Odi, mae'n. Wel, fel ni dod fel côr at ein gilydd, dim jobyn bob dydd ni yw e. Ffarmo yw jobyn ni bob dydd, a beth ni'n gallu neud, mas ti fas i ffarmo a dod at ein gilydd a gallu creu hwn, mae'n fraint e. A pan oedd Amanda Holden wasgu'r golden buzzer yna, ti'n cofio'r eiliad yna? Ni'n cofio'n iawn, mae'n ffres yn y meddwl ni. Gwych. Bydd e'n mor special, dy fe. A hefyd, o'n i'n gwylio adra, o'n golygu gymaint i Jeremy Clarkson hefyd yn dod. Mae Jeremy wedi bod supporto ni mowr, ti'n modd, mae e'n. Ydy o yma yn rwla'n cuddio heddiw? Na, gobeithio, bydd e'n mynd dod. Be fath oedd y neges di iddo fo, ta sy'n gwylio y sioe fawr ar F4C? Diolch yn fawr yn y supporto ni yn y journey ni, a gobeithio bod ti'n continue to support us in the future, ti'n modd. Gwych. Wel, da ni'n edrych ymlaen gymaint i wrando na chi'n canu. Sawl can da ni'n gael i gyd gyda chi? Surprise bach, a surprise? Right. Neb yn deud dim byd? Wedyn. Na, deud dim. Edrych ymlaen. Wel, dwi'n dal i grwydro yng nghanol y blodau. Dwi'n teimlo fel rhosyn yn eu canol nhw. Mae'n wled i'r llyged, a mae ar y fan hyn. Helo, ti'n rhaid? Ti'n cuddio yn y cysgod fan hyn? Cadw'n cwl, ie? Ie, cadw'n cwl, mae'n eitha boeth iawn. Mae'n boeth iawn, ond dyd planhigion yn tyfu? Ie, mae'n tyfu, mae tywydd yn da. Ydy? Ie. Dyn nhw angen dŵr? Mae nhw angen dŵr, ond mae tywydd yn da, a mae'n arbennig. Reit. Felly, ti sydd wedi bod wrthi fan hyn, a ti wedi cael medal arian. Esbonia, beth sydd gennym ni fan hyn? So, rwy'n hoffi garddio, a rwy'n wedi creu jungle border, sydd cael lot o planhigion fel Fatia japonicas. Be alwys ti o? Fatia japonicas. A Persicaria dry coch, sydd yn plant arbennig iawn. A rwy'n cael slabs fan hyn, sydd yn Celtic knotwork, sydd yn ddangos heritage Cymraeg. Be di hwnna? Gwydyr di hwnna? Gwydyr fel Celtic knotwork. Reit, sydd yn dangos y heritage Cymraeg a... So mae'n fatha jungle Gymraeg? Mae'n jungle, ond mae wedi creu slabs sydd yn cael fel Cymraeg heritage. Ie. Lle nes i ddechrau cael diddordeb mewn garddio a plannu? Rwy'n wedi dechrau pryd rwy'n wedi fod yn 16 oed. Rwy'n wedi gweithio yn Gerfi Klein am 3 blwyddyn. A nawr rwy'n cael fy gardening business fi. A rwy'n mynd i university i dysgu environmental degree. Waw. A rwy'n just hoffi tyfu planhigion a mae hobi fi. Ti'n tyfu llysiau hefyd neu just planhigion fel un? Rwy'n tyfu llysiau yn fy allotment fi, fel cabbages, tomatoes, runner beans, broad beans, lot o pethau. Mae hwn yn fy hobi fi. Pwy sydd wedi ysbrydoli ti? Oedd y fam yn garddio fyd? Mae fy mam wedi helpu fi i fod hapus i creu gardens a pethau fel yna. Mae fy mam fi fel mentor. Chwarae teg, a siw bod hi'n falch iawn bod ti'n dilyn ôl troedi, a mae hwn werth i weld. Ond be dwi eisiau gwybod i, sut ti'n mynd â hwn adre wan? Yn gyfan? Rwy'n cael vans, rwy'n mynd i
We'n mynd i roi y planhigion yn y fan, nôl i Abertawe. A fydd o'n siwtio'n iawn yn Abertawe. Di'r hinsawdd y climate yn iawn yn Abertawe. Mae hinsawdd yn iawn a we'n mynd i plantio y planhigion yn the jungle border fi. Reit. Waw, mae hwn yn werth i weld. Abertawe'n falch iawn o'n dwi'n siŵr. Ie, mae o'n. Omar, diolch yn fawr o ti am y sgwrs. Diolch yn fawr. Os ti eisiau helpu lwytho pethau i'r fan, mae gennau ffrindiau allu di ffonio, fydda i'n brysur. Diolch. Dim problem. Diolch yn fawr. Fe sy'n digwydd ar y llwyfan felly, Sarah Rhys, Nia Davies a Becca Jackson sydd wrthi ar un y byd yn trin y gwlad. Cyneifio drosodd i Richard Jones yn cael ei warchod gan Nia Davies. Ond pen yma wan, da ni'n edrych ar Sarah Rhys sydd yn gwneud siŵr bod popeth yn daclus i Jack Fagan, i chneifiwr hi. Rhydian Evans ydy'r llall dan i gorychwiliaeth i. Becca Jackson yn cael tafliad bach iawn o fanna. Ysgwyd, dyna ti, dwi'n mynd i gweld llawer yn gwneud hynna. Yr ail a trydydd sgytwad na, jyst i gael y manion na i'r llawr. Ie, ti'n iawn. A da hynna, mae'n amlwg mae gen i lygad reit barcud ar y job yna. Oedd wedi, fel sy'n ei spotio rhyw ddarn a rhoi yn ei cheg yn barod i rhoi. A fel ti'n dweud, mae'n ysgwyd o mwy. So mae hi'n amlwg yn rhoi eitha pwyslais ar cael yr ochr na'n iawn. Ydy. A dwi'n siŵr fydd hynna'n cael ei werthfawrogi gan y beirniad. A mae'r hynny wrth gwrs yn edrych ar y gystadleuaeth yn ogystal a beth sy'n digwydd o flaen y llwyfan. Mae yna un beiriad yn cerdded y llwyfan a maen nhw'n cyfnewid cyfrifoldeb yn dydyn bob yn un o hyn. Dyn nhw'n treulio mwy na ryw 20 eiliad yn beirniadu bob un trinwyr. So fydd ymlaen mewn cylchdro. Ne, mae'n bwysig i cael y cysondeb. Falle fel pob beirniad jyst yn gwneud bach bach wahanol. So mae pawb yn cael yr un triniaeth wedyn lawr y lain. Ie, fedrwn nhw neb gwyno am y drefn. Mae'r drefn wedi mireinio i'r eithaf ar y teg. Mae ni felly yn y canol, mae Nia Davies. Chydig bach ar ôl gen i hi ar y cnig dwytha na. Yr un peth i Becca Jackson, a wedyn chydig bach ar ei hôl i mae Sarah Rhys ar tafliad dwytha. Dyna fo, yn taclus oedd o hefyd, chwaraeteg. Glan bol i mewn y manau wedyn, chydig bach mwy o fanion. O, diddorol, oedd wedi hel bach mwy o glan bol oedd ar y llawr o fanau. Ie, mae wedi gweld y gwahaniaeth yna. Chydig bach yn hirach na'r ein wlaniach maen arall sy'n yna. So, mae'n mynd i'r lle cywir. Yn siŵr braidd, a mae hwnna'n dod unwaith eto efo profiad. Sbiwch ar Becca Jackson yw hynny. Ddim eiliad i oedi, wrth gwrs. Sylwi Alun, sy'n lot o wen men o dan bwrdd Sarah Rhys. Nagoes. Sy'n gata diwedd. So, mae'n diddorol, wel, faint fydd hi'n dal fyny efo cymariad llait y bywan. Ti'n iawn. Achos wnaethon ni sylwi gynnau bod i'n chydig bach ar ei holi o ran y tafliad dwythan, ond fel ti'n dweud, llai o waith ar ôl wedyn. Mae'n dal fyny. Os Becca Jackson yn pen draw cwrs? Bell ar ymlaen, Becca. Ne, mae hi'n mynd ar... A hi wedi gwneud y ddwy ochr o'r gwaith yn daclus os bed. Yna hi, Becca Jackson. Se cadw llygad ar Becca. Yn sicr. Dwi dal yng nghanol aelodau o gŵr ffermwyr Hawkston a dyma nhw, y fans mwyaf fan hyn, y plant i gyd, Owain o Gyfyrddin a Rosie fan hyn, yr unawdydd o Ddolannog. A pwy sy'n gennym ni fan yma? Yeah, 5 days old, aren't you? Alice Olwen. Alice Olwen. Oh. Finally arrived. What a superwoman. Well, I'm feeling good, and I couldn't miss this opportunity to be here. It's such a special thing to be at the Royal Welsh with the choir, so been lucky iawn. Gosh, from the West End? Well, yeah, from the West End to here, it's been a real full circle moment. Yeah, really special. And now, to share it with our kids as well. Yes, it's wonderful. Be mae'r foment yma'n olygu ti bod chi'n perfformio yng Nghymru am y tro cyntaf, de? Mae'n bwysig i ni, y boes Cymro sydd yn y cor i gyd, ni adre mewn ffordd o fe, mae hwn yw'r siow mowr. So, bod yn y prif gylch heddi ti flaen pawb sy'n cefnogi ni, a wedi fotio i ni hefyd yn ystod y daith hyn. Mae'n rhywbeth bach ni lli roi nôl i nhw. Be di enw di? Harrison. A nes di wylio Britain's Got Talent? Do. Be ti'n cofio am y noson yna? Mae dad wedi bod yn... Seren fawr. Ie. Golden Buzzer ti'n mynd mlaen amdano, trwy'r fe? O, ddyna'n wych yn oed. Ydy Amanda Holden yma heddiw? Yn affodus, na. Falle blwyddyn nesaf felly. Ie, ond mae gymaint wedi sôn am y goleini mae hwn i gyd yn daflu ar fywyd amaethwyr. Odi, amaethyddol, mae fe'n swydd galed i fod yn dod, enwedig ar ben dinan. So, os i ni lli dod i golau ar y ffaith bod pobl yn gweithio ar ben hunain, mae'n effeithio iechyd meddwl, a os i ni lli safio un person mas o'r daith hyn, ni di ennill.
A beth wyt ti'n bersonol yn gael o fod yn rhan o'r criw yma ac yn canu? Wel, edrych ar stafell hyn, mae pobl nawr wedi dod o Northumberland, Norfolk, Devon, maen nhw gyd wedi dod yma i'r faes y sioe. Ni gyd yn un ystafell fan hyn, wedi bod yn practiso, a nawr barod i cerdded mas ar y llwyfan. A mae'ch fans chi gyd o'ch cwmpas chi fan hyn, a mae'r fechan bach yma yn ddigon o ryfeddod. You're going to sing as well? Top soprano, falle? She's definitely a top soprano at the moment, yeah? Well, we wish you all very well. It's lovely to see you. O ia, pob dymuniad da. Ni'n edrych ymlaen gymaint i wrando ar y cor. Diolch. Gyda ni ganlyniad yng Ngharad yma yn osbarth yr Wyn Hyrddon Jacob. Ganlyniad heiddiannol iawn y fyd wrthi. Mae fe jyst yn sefyll yn berffaith fyna Dywyn, chwarae teg. Ie, mae hwn yn creu hanes, byddwn ni'n dweud. Mae dyn ni Wyn Harris, diadell hop, Talachechau Sir Gar yn gyntaf. Yr un teulu, ond diadell gobaith yn ail. Nôl i diadell hop yn drydydd, a nôl i diadell gobaith yn bedwerydd. Yr un teulu naill cyntaf i'r pedwerydd sofle. Yna dipyn o gamp yn dod. Ydy, ond maen nhw'n yn ffrindwyr o bryd sydd wrth ys blynyddoedd ymaith. Ydy, mae Wyn a Siwan wedi bod yn gefnogol iawn pan dechreuodd Gwynllian. Dechrau gyda'r Jacobs, maen nhw wedi rhoi ambell i gyngor iddyn nhw. Mae'n bwysig bod nhw'n cefnogi'r genedlaeth nesaf. Chwarae teg, llong gyfarchiadau. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr. Arbennig. Cynta, ail, trydydd a phedwerydd. Ie, mae'n amazing i wir. Amazing. Mae'n tîm yn effort o rai gwneud nhw. Ond mae'r plentyn hynna, mae wedi torri fus bwdydd throd, so wedi ffili do mewn i dongos y fe. Mae'r siom wedi siwd sarad, Lian. So mae hwnna'n smiles i gyd yn y so mae'n digon hapus siwt. Ar ôl cael y garden goch, mae'n hapus. Ydy. Ond be fyddwch chi'n neud o hwn nawr, achos fi'n gwybod mae'r seli'n dod lan, chi'n mynd i werthu neu cadw? Sa'n ni'n siŵr to, ni ddoi yn gwmpa mas rhwng doi wrth bwyn ni'n cadw a bwyn ni'n gwerthu. Gwerthu'r un da, ond cadw'r un gorau. Siarad chi arau, da iawn. Y foment fawr yn y prif gylch ar Prynhawn dydd Llun, mae cor fferwyr Hawkston wedi cyrraedd. Ac wedi cael croeso rhyfeddol gan y gynulleidfa yma. Mae yna sawl aelod yn y cor sydd yn Gymru ac yn Gymru Cymraeg hefyd. Mae gen Nicola cadeirydd y cyngor gwestiwn i'r cor. A sgwn i ydi Jeremy Claxton yn gwylio heddiw yma. Dyma'r cor, wrth gwrs, sydd wedi ei ffurfio gan Jeremy Claxton. Ac fe ennill nhw rownd derfynol Britain's Got Talent eleni. Y cor cynta erioed i gipio'r teitl. A bydden nhw'n canu can yn Gymraeg. Dyna'r cwestiwn mawr. Yn sicr, mae yna dyrfa fawr o amgylch y prif gylch yma. Mae yna lwyfan wedi osod ar ganol y prif gylch. Dyna'r lori, hwnna fydd y llwyfan. Maen nhw'n cerdded o amgylch y prif gylch ar hyn o bryd ac yn cael cymeradwyaeth wresog gan y gynulleidfa yma. Pan ddod nhw ar y lori, mi fyddwn ni yn gallu gwrando arnyn nhw yn canu. Ond da ni'n mynd i gael egwyl ferwl o da chi, dwch yn ôl ato ni i wrando ar gor fferwyr Hawkston ym mhen rhyw 2 funud.
croeso mawr yn ôl. Da ni'n edrych fan hyn dros y prif gylch Ifan a finna, a mae yna sawl moment gofiadwy wedi bod yn y prif gylch yma. Ond mae hwn gyfeillio, mae yna deimlad arbennig yma yn does. Gymaint o'r aelodau yma yn aelodau o Gymdeithas Amaethyddol Prynhawn Cymru, a mae nhw rwan yn cael dangos beth sy'n gyda ni i weddill yr aelodau. O'n i'n gwylio'r sgwrs cystig gyda Owain yn gynharach nawr, Owain Fisher yn aelod o'r côr, a'r emosiwn sydd yn y côr yma, wrth gwrs, a'r rheswm pam mae'r côr wedi dod ynghyd yn y lle cyntaf, yn dyfe, tywod. Mae'n fwy na jyst canu fo'i gilydd, maen nhw'n yna i helpu'r diwydiant ac i godi ymwybyddiaeth am iechyd meddwl a'r heriau sy'n glwm ar diwydiant. A mae'r gefnogaeth sydd yma yn anhygoel ni, a beth sy'n mor braf hefyd, yw gweld bod Simon Cowell ac Amanda Holden yma hefyd ar faes y sioe. Na, dyn nhw ddim! Na, ond gobeithio bod nhw'n gwylio yn rola, ynddo? Gobeithio bod nhw'n sicr. Dyna ti beth dwi'n galw yn lwyfan. Ac wrth gwrs, mae'r traddodiad yma o amaethwyr sy'n gantorion yn rhywbeth da ni'n gyfarwydd iawn o go. Yn sicr mae rhywun yn meddwl am dau wrth gwrs fe, Day Jones, Llanelwedd wrth gwrs yn neithydd y riban glas, a Aled Edwards, Cila Comm yn had am rawd, a David Edwards, Mawr Edwards. A mae'n glas ar y lori rwan, Aled Pentre Mawr yn sicr, ac mae rhywbeth sydd yno ni fel cenedl yn dweud. Mae yn y pridd, mae yn y bryniau yn y mynyddoedd, mae yn y tir ma'n dweud. Ond mae rhaid i mi godi'n het i Rosie heddiw yma sydd wedi rhoi genedigaeth i Alice Olwen ddim diwrnod yn ôl, a mae rwan ar ben y lori. A dyma nhw. Ond wrth i'n gosod y meicroffona, fel bod ni'n gallu clywed pob nodyn yn glir. Mae yna rhyw gyfrinach, mae yna rhyw ddirgelwch wedi bod ynglyn â beth yn union maen nhw'n mynd i ganu heddiw yma, ac maen nhw wedi llwyddo i gadw'r gyfrinach yna, ond dwi'n mynd am yna fydd yna rhyw air neu ddau neu gan yn y Gymraeg, wyt ti? Dwi wedi clywed bod yna surprise ar y ffordd. Beth yw'r surprise hwnnw? Sneb yn siŵr. Falle fod Simon Cowell yma wedi'r cwbl, pwy sy'n gwybod? Un peth sy'n sicr, yn ôl y gefnogaeth maen nhw'n gael, mae hwn yn gyfle iddyn nhw barhau i ledaenu'r neges bositif yma sydd ganddyn nhw fel côr yn dydi, ac maen nhw'n uno yr ynysoedd yma, yn dod ar holl ffermwyr yma at ei gilydd. Dyma ni ta. Da ni'n barod am i perfformio swyddogol cynta nhw yng Nghymru, Côr Ffermwyr Hawkson. This is home, falle. Ia, Ifan, gawn ni ddechrau. Can you all hear me? No. That's a no. Mae'n rhaid cael y pethau technegol yn iawn. Dyna sy'n bwysig, ynddo fe. Give me a wave if you can hear me. Just y meddwl ni, mae hwn yn mynd i fod yn brofiad gofiadwy i'r aelodau yma i gyd. Okay, I think we're up and running. Good afternoon, ladies and gentlemen, Mr. President. What an absolute honour and privilege it is for us, the Hawksnow Farmers Choir, to be stood here in this iconic ring at the Royal Welsh Show here in Llanelwedd. We come here as the first choir to win Britain's Got Talent. And not only the first choir, we are a British choir made up of British farmers. And the songs we're going to be singing for you this afternoon are the songs that took us on that Britain's Got Talent journey. We're going to start our songs with One Day Like This by Elbow. So, felly, diolch o galon am eich cyfnogaeth hyd yma. Ac rydyn ond gobeithio yn byddwch yn parhau i cefnogi ni ar gwyneged ffermio yn y dyfodol. Diolch am mwynheoch, and I'm going to hand you over now to our amazing choir leader, Lizzie Dean, to lead us into our first song. Shaking off the heavy one, yeah, heavy life.
Now this is the song that took us through from the semi-finals. And although we achieved the golden buzzer in our audition, what we actually achieved in our semi-final was so much greater. Because what we achieved was the winning of the public vote. And that meant that we had your support. And trust me, we felt that support from each and every one of you, and we thank you from the bottom of our hearts for that support. As we all know, farming is a very, very tough industry and in exceedingly tough times. And the need to support our farmers and their mental health is at the utmost of our cause. And we will continue to carry that with us as we move forward on our journey. Thank you. Diolch yn fawr iawn i chi. Pawb yn mwynhau? Ydych chi'n clywed ni? Can you hear us? Yes, da iawn, falch yn glywed. Well, when we were walking around, Nicola asked us, are we going to sing something in Welsh? Well, last week we had a rehearsal, and yes, the first time ever you're going to hear the Hoxton Farmers Choir yn canu yn Gymraeg. Ac os ydych chi am ganu efo ni yn y cytgan I helpu'r cod, dyn nhw ddim angen help, maen nhw'n canu'n arbennig o dda chwarae teg. They're singing wonderful in Welsh. Well, you can say now. If not, you can sing with us. Felly, am y tro cynta, dyma Prynhawn Llun. Diolch yn fawr.
Diolch yn fawr iawn, diolch yn galon. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn. They didn't do too bad, did they? Thank you so much. But we're not finished. We have got one more song to sing for you. We're going to be singing our final winning song. An original song written by us, by the amazing Mr. Simon Gwilyn, who is led flat out there in the main ring. An original song, and a song that when we heard it as a choir, we were determined to sing, that if by some miracle we got through to the final of Britain's Got Talent, that we wanted to sing that song. We stuck our toes in and we achieved it, and it took us to glory. And as already Nicola let slip, tomorrow we as a choir are going to be heading into the recording studio to record our very first album and then release our very first single. So we hope that we do you all proud and we continue to have your support. And as I say, our journey going forward is all about keeping that British flag flying for British farming, and we're determined to do that. So diolch yn fawr iawn. Thank you so much, everybody. There's a whisper on the hillside, drifting through the morning rain. Footsteps of our fathers on the older trails remain. Our stories ride the wind here, ancient voices calling free. And with every step I take, I feel the past walk next to me. When the clouds begin to gather, hear our voices sing. Voices sing the songs of sons and daughters. On land we sowed our dreams. This is home, where the roots run deep, where my heart still beats. This is home, this is home. Hey! Where the wild wind blows through my blood and bones. This is home, this is home. Sit by the river with soft and twilight rain, a heartbeat in the darkness where working hands once prayed. I hear laughter in the distance like the ghosts of chapel choirs, still hiding from the dawn light like the ashes from a fire. When the clouds begin to gather, like a sign that carries fire. Every voice starts gently rising, turning moments into life. This is home, where the roots run deep, where my heart still beats. This is
Cor ffermwyr Hawkston yn canu yn y fyw yma. Mae pobl Well, ladies and yn gentlemen, wasn't that something y else? prif gylch ar faes y sioe amaethyddol yma yn Llanelwedd. Wel, am ymateb, am gyroeso i'r cor yma oedd yn fuddigol yng Nghystadleuaeth Britain's Got Talent eleni. Y cor cyntaf erioed ifan i lwyddo i wneud hynny. A na braf cael cor yma i ganu. O na wedi'n ysbrydoli, wedi'n dyrchafu ni gyd fan hyn. Allwn ni gael cor bob blwyddyn yn perfformio yn y prif gylch yma. Mae wedi mynd lawr mor dda, yn dweud. A dwi ddim yn cofio cymaint o dyrfa'r adeg yma'r nos. Cytuno. A'r nos Llun sydd wedi aros yma mwyn, wel, cael bod yn rhan o'r profiad yma. A mwy wedi ymuno, dwi'n meddwl, wrth glywed y canu'n cychwyn, mwy wedi dod lawr yma. Ac wir wedi just... fias lawr yng nghefni, tywod, yn gwylio nhw'n canu fyna. Arbennig. A dwi'n siŵr bod tywydd y sir nawdd, Gethin Hafard yma na efo'r arweinydd. Mae o wedi cael diwrnod cynta. Bisgofiadwy, dwi'n siŵr. Mae'n galw hir yn grwt o Sir Frycheiniog. A ges i gwmnio, da ni wedi gweld yr rhaglen Cefn Gwlad yn ddiweddar. Ges i modd i fyw efo Gethin, ac oedd hi'n braf iawn sgwrsio dygau ddoi a gweld Ceri a'r merched yma ar y maes, ac yn edrych ymlaen gymaint at wythnos yma. A gweld y gefnogaeth a pawb tu ôl i Gethin, mae wedi tynnu'r sir at ei gilydd, a dyna dwi'n meddwl mae llywyddion dan wneud. Maen nhw'n tynnu sir at ei gilydd, a mae Gethin yn gwbl heddiannol o wythnos i'w chofio, a mae e'n mynd i gael wythnos da. Ydy, a'r dyfodol sy'n bwysig iddo fo. Dwi'n gwybod bod yna hen hanes i sioeau amaethyddol yn does yn y sir yma, 1755 oedd y gyntaf, ia. Cob dad ydy. Oes, dwi'n gweith mor her a hynny. Ond ydy, mae'r traddodiad yna yn y tir yma, ond mae o yn sicr yn edrych tua'r dyfodol ac yn hyrwyddo ac yn cefnogi ieuenctid y pobl ifanc yr ardal yma. Mae fe'n seren o ddyn, oedd treulio amser yn ei gwmni fe'n teithio o gwmpas Cwmseni a Ponseni yn ysbrydoli rhywun, ac yn ddyn i filltir sgwar, ond oedd fod yma ar y maes heddi, gymaint o bobl sydd wedi dod ata yn gweud bod nhw wedi gweld y rhaglen, nhw wedi mwynhau, a pawb yn gweud, dwi'n cofio gweithio fo Gethin, bod ar ryw bwyllgor gyda fe, neu bod yn rhan o ryw symudiad neu beth fe nôl, a pawb yn gweud pa mor ysbrydoledig yw e, pa mor arbennig yw e fel person. A dyna sy'n mawredd Gethin, dwi'n meddwl, yw hynny. A beth oedd yn hyfryd, yn ei araith o bore yma, yn yr agoriad swyddogol, yn ardal y cyngor, oedd o'n gwneud hynny yn siarad o'r ddrest, yr hen deip, ac oedd o'n yn llwyddo rhywsyd i gyfuno hanes digon tymhestlog y sir yma, digon anodd, y fyddin a hanes yr epynt, a'r uwch swyddog yn agor y sioe yn swyddogol, llwyddo i ddod ar cyfan at ei gilydd. A maen nhw yn cael wythnos wythnos sydd yn mynd i aros yn y cofi i Gethin a'r teulu wrth gwrs, ond hefyd i drigolion Brycheiniog sydd wedi bod yn gefen i Gethin hefyd, lot ohonyn nhw wedi bod yn rhan o'r digwyddiadau tir glas, y daith quad gyson ni dros yr epynt, y cneifio fi oedd wythnos diwetha ar fferm Blaen Bwch fan hyn. Mae yna dîm da wedi bod o gwmpas hefyd sydd bod mor weithgar, ac mae hynny wedi bod yn arbennig iawn i'w weld. Ac bod y sioe yma yn yr un man, bob blwyddyn, mae'r ffaith bod yna sir nawdd gwahanol bob blwyddyn, yn sicr yn rhoi blas gwahanol, a dwi'n sylwo, yn bob ni wrth fynd o steddfod i steddfod, da ni'n dysgu am yr ardaloedd yma. Ond yn yr un modd, da ni'n dysgu fan hyn am siroedd gwahanol Cymru. Dwi'n credu bod hanes yr epynt yn mynd nôl i'r 30au, a mae'r ffaith bod enwa'r ffermydd yma, enwa ffermydd a gollwyd teuluoedd Cymru Cymraeg. Iaith a gollwyd cymuned, ynddo fe? A bod y ffermydd yna wedi mynd yn Farm 1, Farm 2, Farm 3, ond bod nhw wedi dod ar enwa na nôl, a mae'r enwa, maen nhw'n canu, maen nhw mor lws, mae hwnna di nghyffwrdd i fawr, a dwi'n gobeithio os yma i drafod mwy ar hynny. Sicr. A'r frwydr wedyn am y boddi, ond nhw eisiau gwneud yn Cwmseni yn y 60au hefyd, a'r frwydr fuodd, a'r frwydr enillon nhw yn dweud. Ond nhw wedi bod trwy lot y sir yma, y trigolion, ond maen nhw'n dal yma o hyd. Fel oedd cor y sir. A Calon Llun, yn llawn da ioni. Calon Llun, ie, go dda, mae'r cor wedi diflannu rwan, ond oedd yn braf iawn cael Calon Llun heddiw yn doedd. Oedd yn sicr. Rwan ta, yng nghanol y gwartheg ti wedi triulio rhan fwyaf, dwi'n cyn i ddechrau canu yn fan hyn. Di joio neddi, bob bach. Fen campwr y bif unigol. Y Charolais a dda hi, yr heffer Charolais, ac yn gwbl heiddiannol ar glas Prydeinig ymwneud gilo, ac edrych mlaen nawr wrth gwrs at fori, y tîm o 5 fori fy hoff gystadleuaeth i yn ystod y sioe. Ac mi fydd yn tîm ni na yn ôl efo chi, da ni'n dechrau bore fori am 9 o'r gloch, yn barod unwaith eto i dilyn holl weithgaredda y sioe anhygoel yma. Rai, mam 9 yno, fi a Mari. Ie, faint y gloch da chi'n ôl 9? 9 o'r gloch yno. Yn mynd o'ch ag Ifa.
A mae rhywbeth fe am 9 o'r gloch. Ond diolch am gael y cwmni ni heddiw. Tan fawr i gyd i. Hwyl fawr.